Talanoa manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foi po ao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Lisoti taufao le suamalie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso o i pula. Le laga aliua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le Matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. O le aso fou, o le taeao fou, o le ola fou, o le tagata fou. Tatou amata faapena, tatou amata ia i ni mea fou, amata ai le tautua ma le auaunaga lausiufofoga o le taeao fou. Ia, i lenei aso. E ui lava la ina pei o lea ua agai ae le mata o le la, o lea ua vaavaai atu i fafo o lea ua soliata le la, ua lafoia ia ata o laau, ia ma atufalega. O lona uiga, o le uiga lena o lau tala ua soliata le la, ua agai ifo le la i lona nofoaga, ia, a o lona atalafo ia e faamatala atu ai ia te oe ma au ma tatou uma, ua lata mai au o le pogisa. E pei e faapena uiga o le natura, ia, o mea o le foafoaga. Ae ou te faatalofa atu ai ia te oe i le pese lea, ae ua se taitaliga i la outou faafofoga le pese lea o le taeao, o le taeao o Samoa, o taeao o Samoa, o taeao o le talalelei. Taeao lelei ia, taeao manuia, o taeao e na maua ai e Samoa, ioe, le meaalofa a le Atua i ona tagata, i ona laufanua, o ona laueleele. O le a le meaalofa? O lana tala e lelei. Ioe, e le o se tala faaletonu po o se tala faalelelei, a o le tala ia a le Atua e lelei. O tala a tatou e faalelelei. Ioe, o tala a tatou e le gata i le faalelelei, o le matua leaga o tala a tatou, a o le tala a le Atua, leai se taimi e lua fesasi ai le tala. O le tala a le Atua, o le tala e sili lona lelei, e silisili atu lona lelei. A o tala a oe ma tala a au, ia, na o tala, ioe, e leai ma se taimi e lelei ai a tatou tala. E toeitiiti lava latalata i le lelei, ia, ae toe nonofo lava tatou ma faaleaga a tatou tala, ia, i uiga, ioe, mea na tatou te iloa ai, o le natura faale-Atua e ese mai i le natura o ana mea na fai. E le oo le natura o le tagata i le natura o le Atua. Mea tatou te amata ai, e avatu ai ma au sau faatalofa ia te oe Samoa, ina ua tatou aulia le aso fia lenei, aso 17. Aso 17 o lona uiga o le aso Lua. O le aso Lua ia po o le Tuesday. Monday, yesterday was Monday, Tuesday, today. Ia, o lona uiga o le aso 17 ua tea ma le afa o le masina. I se faautala i le televave o le taimi. Ua tea 15 le afa o le masina, 16. Ia ua tatou i le ogatotonu lemu o lenei masina, Me, Iuni, ogatotonu le tausaga. Uma, ioe, taai fala o le 2022. Ia tatou agai mai foi le isi tausaga o le 2023. Ia se i faautala i ai. Leaga le mea televave o le taimi. Ioe, televave naua le taimi, telegese tatou, ia, a o le taimi lava ia, ia e pei o le alu o le vaafi, e muli foi le alu o le vaafi i le alu o le taimi. Lea e le i iloga ona tea atu le amataga o le tausaga, ma mea foi na tutupu ai, ma le maugasu o lo o faapea lava ona tau faavasega. Ioe, a o lea o le a uma foi lenei tausaga, ia, tatou faasolosolo atu ai i le 2 tausaga o le nofoaiga a le Malo fou o lo o tulai mai. Lona uiga, ua tatou faasolo ina le tatou o ese, la amata ona alu ese tatou ma le upu lea o le Malo fou. O lona uiga, o le a le toe Malo fou, ae o le a Malo tuai. Aisea? Ia a le tuai ia na o mea tuai lava ia e feagai ma latou i le taimi nei. E ui o lea, ia, tatou, ou te faatalofa atu ia te oe le suafa manumalo, lo tatou Matai Sili, ia, o le suafa foi lea e amata ai le tautua a lau siufofoga o le taeao fou i aso uma, ia ma taimi uma e tautuaina ai oe e lenei auaunaga siufofoga o le taeao fou. Manaia, manaia lona igoa, siufofoga o le leo, voice, a voice of a new dawn. Ioe, siufofoga o le taeao fou, o mea fou, ioe, o taimi fou, o le ola fou, ma le tagata fou. Ioe, ae fai mai tatou te fiu e sue se mea fou i lalo o le la. Fai mai tala o le tusi, se i vagana le tagata ua ia Keriso le ola, mea la na e tau o le tagata fou. Am I? Ioe, o le fesili tele lena. O le fesili tele lena mo au lava ia. Ioe, o oe ea Alii Tuilaepa, faafetai lio sua o se tagata fou. Afai e te le o tagata fou, ia saili sou taimi ia avea ai oe ma tagata fou. A o oe lea e te faafogafoga mai, manaia lava lou faafogafoga mai, ioe, faafouina le mafaufau, faafouina le tagata, ia ona tatou soalaupule lava lea ma tatou talanoa ma tatou faasoa, Ioe, tatou te faasoa i uiga o le tagata fou. Ioe, ae a i ai foi ni nai vaega tuai o le ola, ia o mea na e tatau ona toe polesi faalelei, ia a o alu le tatou savaliga, tatou savaliga umi, lea o le a afa le tausaga, o se mea ina matua vave, vave, vave lava. Ia, ou te manatu Samoa o lau faatalofa atu lena ia te oe i le suafa manumalo o le tatou Matai Sili, tatou afe ia te ia i se pese, ioe, tatou te pepese ai, ia ma tatou ou tapena atu foi lea o se tatalo. Lelei lava le tatou amata, tatou amata sao lava i le tamaloa e amata ai mea uma, ia ona fai foi lea ma taiala lelei. Ioe, tatou te o lava la ma tatou, ioe, e palauvale mai, ou ata atu, ia ae mea sili lava ua tatou amata ia te ia na te faatonufolau ia lau savaliga, ia ma sa'u foi savalivali atu tatou te feiloai, ioe, i se taimi o muamua. Mo le taimi nei, tatou o, tatou afe ia te ia e fesili i ai i lona agaga, ia e na te taitai o lo tatou fesoasoani sili, na te taitai i le soifua ma le ola, ia ma le tatou auaunaga o lenei se tatou pese lotu, ia ma fai foi le tatou tatalo ma amata ai le tatou tautua o lenei afiafi. Se mai lau faafofoga, ia. Iesu faafetai, malo pule, faafetai alofa, faafetai lou agalelei faasoa i lo matou ola, aulia ai ma le manuia o lenei aso. A o lou agalelei faasoa e ala i lou Agaga Paia e fai mo matou fesoasoani sili, matou te augani atu ai ia te oe i lenei aso. O a mea matou te faia, ia le aunoa ona matou fesili atu ia te oe. Taitai mai le tautua ma le auaunaga o lenei aso, ia iu atu ia te oe mea uma, ae aua ne i o matou saili i o matou lava viiga. O a mea matou te galulue ai, viia ai lau afio, ae le o matou tagata. Faamagalo i matou uma i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii Faaola, faamanuia le polokalame ma le auaunaga o lenei aso i lau talanoa, o la latou faafofoga, ia matou te fetufaai ina ia o matou maua se mea sili mai ia te oe. Viia lau afio i mea uma, ona o Iesu le Alii ma le Faaola. Amene. Siufogoga matagofie o le aufaipese mai a le CCJS, le a le faaumiga o le Congregational Christian JS, le a le uma o le ekalesia foi lea le i nai Fagatogo. Ioe. Latou siufofoga matagofie na ma le pese, ia sa lagiina e amata ai le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso. E i ai a tatou malo faaaloalogia, ia o tatou malo masani, ia o le fetalaiga ia Saleaula, ioe, o le susuga i le afioga i le Aao Tusitusi po o le Failautusi o le tatou paaga masani o Aso Lua ma lau tautua mo oe i Aso Lua taitasi i le itula e 4. O le itula e 5, ia o le a ma faasoa atu ai ia ma le uso foi po o le susuga ia Papalii John Taimalelagi, ia e pei ona outou lausilafia ai i le tau faamatalaina ma le tau faamalamalamaina o le tele o Tulafono, ia a o i ai le la polokalame foi lea ia ma ET. Lea la o le a ma feiloai i lenei aso ia i le itula e 5, ia se i aumai foi sana faasoa i lenei vaega o le lalolagi ia ma le tatou leitio i totonu o Amerika, ia sa outou foi faafogafoga ma sa tatou faalogologo, ioe, taumafai lava e ese se mea e talanoa agai i ai, ia ese mai e pei o mea masani. Ioe, ia o tatou malo lena o le aso, ioe, o le Failautusi o le FAST ia ma le o le Alii Pule o le vaega lena o le kamupani ua taua o le AA Consultant i totonu o Aukilani, ia o le foi sa fai ma, ioe, ma Pule Sili o le vaega o Faamasinoga a lo tatou atunuu i ni tausaga se tele, ia seia oo ai ina ia tuua le atunuu ma toe foi atu i Niu Sila, ia pei o i ina o lo o aumau ai i le taimi nei. Ia o le susuga o le fetalaiga ia Vaaoao o lo o faapea lava ona aumau i totonu o lo tatou atunuu, galue ai, tautua ai, ia a o lo o mafai lava ona faaavanoa mai lona taimi, ia aua lava lau faafofogaaga Samoa, ia ma mea o lo o tulai mai. E pei e matele i totonu o le lio o le Vaega Faaupufai ia ma lana auaunaga i le Aiga Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia pei o i ina o lo o i ai lona taimi atoa e galueaiina ai lea vaega o le tautua. Ia pei la o le tatou auaunaga lena o lenei aso. Malolo tasi le tatou asia, ia se i tatou toe, pei o lea lava e taumafai e faamatala tai, ioe, vaiaso, 2 vaiaso ina ia tofutofusia ia malie lau faalogo. Ioe, nisi foi taimi tau tiga foi taliga i nei mea o polokiki, ioe, ia aemaise tala o le soifua maloloina, aua o nei mea uma, po o fea tatou te o i ai, e le maua loa e tatou le mea o le ola lelei ma le soifua maloloina. Ae, ia e auma foi la nei mea o polokiki, e auma nei mea o faamasinoga, e auma nei mea, ioe, pe a le lelei le soifua maloloina. Pei o le mea lena o lea e taumafai e fai ma faatova atu ma tova atu nai vaega ia o le tautua. Ia o se taimi foi ua talanoa atu i le mea tau life insurance, talanoa atu i airlines, ia pei ona ma talanoa ai ia ma le afioga ia Peseta John Nicol i se vaitaimi, masalo foi la o le vaiaso fou, ia ona toe maua foi lea o se avanoa e mafai ona faasoasoa ai manatu ma lagona ina ia mafai ona tofutofusia. Ioe, si mea mai i, si mea mai o, si mea mai i, ioe, a tuufaatasi la, ia pei ona maua ai lea o sina mea feoloolo, ioe, mo i tatou i aso taitasi o le vaiaso. Ua ne i galo, ia o taeao aena foi, ia tatou polokalame foi lea e masani o le mapu maia i fale nei, ia ma le tautai ae i le galuega i tiute ma faiva, ia feagai foi ma nisi o le aufaigaluega o lo o galulue i totonu o lenei tautua ma lenei auaunaga. Taeao foi la, ia e i ai le fesootaiga foi lea leitio, o le fesootaiga a le leitio i inei i Amerika, ia ma le leitio e lauiloa i totonu o Niu Sila i Aukilani, Niu Sila, o lea foi 1534, le a foi le igoa o le, ia, le Radio Samoa i Niu Sila. Taeao la, ia o le a faapena foi ona fesootai ai vaega e lua, ia mo le faasoa mai Niu Sila, faasoa atu i inei i mea o lo o tutupu, ioe, i ona vaifanua, ia ma nisi o mafaufauga ina ia mafai ona fesootai o tatou tagata o lo o aumau, ioe, ma nonofo solo, ioe, i vaega uma o lenei lalolagi. Ia pei o nai vaega na o le tatou tautua ma se taimi foi, ia ona avatu foi lea o tatou tala fou mai Samoa. Manatua, o ananafi sa faia ai le galuega i totonu o le ofisa nei, faaleleia nisi vaega o le tautua ia ma vaega i totonu o le ofisa nei, na leai ai se tatou polokalame ananafi. Ioe, faamalulu atu ua leai se taimi ou te faailoa atu ai, ia ona sa motusia faafuasei le tatou auaunaga i le Aso Toonai. Ioe, ia e toatele lava, ta te musu e faamatala o tagata faaleagamea, ioe, ae e le o le lagona lena, pe faaleagamea lava le tagata pe le faaleagamea, ia e tutupu lava mea o le soifuaga ma le ola. Ia e pei la na motu faafuasei le tautua a tatou i le Aso Toonai, ia o le afuaga lena na leai, le mafai foi ona faasalalau atu ia le faigalotu a le siufofoga o le taeao fou UCC EFKS i le Aso Sa. Ona o tulaga na, ia ma le aso ananafi, ia ae peitai faafetai i le Atua, lea foi la ua toe faaleleia le tele o mea sa faaletonu, ia lea foi la o le a toe faaauau atu lana tautua masani e amata atu i lau polokalame. E manatua foi o nei, le taimi lenei o le auaunaga a le foi le tatou polokalame ma le auaunaga e masani ona tautua atu ai le susuga i le alii faifeau o le taulogologo Amerika, ioe, susuga i le alii faifeau ia Moegagogo Tamasese. Peitai, ia o lea faatoa avanoa mai, faatoa maea lona pisi ia i le aso 20 o le masina nei, masina nei o Me. Ia ona toe faaauau ai foi lea o le tautua. Ae mo le taimi nei, ia, lea lava ou te faatiga fofoga atu ia te oe i lenei taimi, ia ma ou faatiga taliga atu, a o tua o ia faatiga taliga ia, ia maua se tatou mea aoga. O le mea sili lava lena ona taua, o le maua o faleaoga. Talu ona amata mai le tatou auaunaga ma le tautua lea ua savalia i le aso 5 nei tausaga, 5 tausaga o le tatou auaunaga talu ona faavae mai le siufofoga o le taeao fou. A o le pei o i lava e tulei i ai le polokalame lea ou te tautua atu ai Samoa ia te oe, o le fasa le vale ae taunuu. Pei o lana lea faamamafa ia i ai se mea aoga, ia maua, e le gata na o lo tatou faitatala i mea e tutupu i le lalolagi nei, a ia aoaoina faatasi tatou faleaoga. Ioe. 5 nei tausaga o ou tuleia le mea lea. Tuleia, tuleina le mea o le fai o mataupu tatou te talanoaina, po o fea le mea tatou te talanoa, pe tatou te talanoa i le vateatea, pe tatou te talanoa i le vasa, i le sami, pe tatou te talanoa i le vao, pe tatou te talanoa i le solofanua, pe tatou te talanoa i le povi, o le mea e manaomia, o le a se mea aoga tatou e maua mai i le solofanua ma le povi? Ioe, o lena lona taua. E le na ona tatou alu ai ma faamaumau ai lo tatou taimi, ioe, ae leai se mea aoga tatou e maua ai, leai se faleaoga a tatou e maua. Pei o le auga lena, o le tautua lena a le fasa le vale, ae tautua. Ae tasi foi la le mea e ala ai ona ou fiafia tele, e faaaoga le sina le title lea, o le a? O le fasa le vale ae taunuu. Aisea? Leaga tatou te talanoa loa i le mea e tau o le fasa, tatou te talanoa i le mea pito maulalo, maulalo lava. Ioe. Tatou te talanoa loa i le mea e tau o le vale, tatou te talanoa i le mea pito maulalo e soli i ou aao, e tu ai i luga ou vae. Ioe. Ae fai mai la le upu, e fasa le vale, a o le faaiuga o le faaiupu, fai mai e a? E oo mai. O le mea malie lena. Ioe. Pe a e tago e faavasega le fuaiupu, fasa, vale, ae malie lona taunuuga. Ioe. Pei e faanenefu, e faanenefu upu e lua ia i le amataga, ae logomalie lona faaiuga. Fasa, vale, taunuu. Ia o fea ni vale e taunuu se mea ioe, e fasa i ai? O fea se vale o le ola nei, a o le taua lea Samoa. Aoaoina i tatou. Tatou te talanoa i le fale, e masani lava ona fai mai, ia, ai foi a sau lau tama lea e fasa mai i i, ai foi a sau lau tama faavalevalea lea, ioe. Ae ou te fiafia i ai, ou te fiafia i ai, leaga e maualalo, maualalo lava, ioe, le tatou tuufaavasegaina o upu. A o le mea sili lana maualuga, e amata mai lalo ae faaeaina. Ioe, o lalo, a o lona faaiuga e taunuu. E le taunuu la ni mea e amata mai luga. Ioe, o le faleaoga la lea mo tatou i le igoa lea. O mea e amata mai lalo, e maualuga lona taunuuga. Ioe, a o mea tatou te omai luga, e maualalo lava lona taunuuga. Mea na e taua ai upu, ioe, ma gagana, ma mea nei o gagana. Ioe, so o se mea tatou te amata mai loa i luga, o le mea masani lava e oo i ai tatou, na ona pau ifo lava i lalo ma sae loa. Na ona pau lava ma sae, salalau. Ioe. Mea lena lea e masani lava ona ou talanoa atu ai Samoa ia te oe i le upu maualuga ma le maulalo. E leai se upu e masani tatou i le gagana maualalo. Ioe. O le upu tonu ma le upu sao faa-Samoa o le maulalo, e le o le maualalo. Ioe. A o e faafogafoga mai la, a pei o le uiga lena o lau tala, taua ia o le gagana. Ioe. Taua ia o upu o le gagana, o lou tiute ma ou faiva ma mea ou te fiafia i ai, o le kalama, o le gagana. Not so much o le aganuu ma upu tetele, uumi, tasi se upu Samoa foi, e le o lou lena, ou te fiafia i le kalama o le gagana. A e silasila oe la lea e te faafogafoga mai e te faaaogaina soo le upu maualalo, ia lea ua avatu ia le fautuaga a le tatou auaunaga, e le o le upu tonu talafeagai. O le ala ona fai mai le upu maulalo, o le mau e tutusa ma le upu nofo. E te mau i lalo, e te nofo i lalo, e te masani i lalo. So o se mea e te fai e te fiafia ai, e te mau i lalo. E lou olaga e mau i lalo. Na tatou o lea i le fasa le vale, ae taunuu, e amata atu i lalo. E fasa, vale, ae taunuu i luga. Fai mai la le upu mau lalo. O le uiga o le upu a o tatou masani ma faamasani i le upu mau lalo, e maua tatou i luga. E te mau lalo ina ia maua i luga tatou. Oi, e ese le matagofie o le... Ae tatou te amata mai loa i luga, e amata maua loa tatou i luga, palasi ifo lava tatou pasalalau le mea a tatou. Ioe. Tatou te amata, o le tele ia o tagata faapena. A e tilotilo nei Samoa i le mea lea e tulai mai i le taimi nei. Ioe, o le faamai, ioe, taumafai atu lava le taumafai e o e fai tui. Ia ae faaomai foi tagata e omai e amata mai luga, se i tau amata faaaoga totonu foi. E mai lava sasasasa mai luga mafaufauga, se ou te le fia tui. Ou te le talitonu i na mea o tui. O ai na faia na mea o tui? Luga. Sasa mai luga le mea. Ioe. Na ona maua le faamai, le toe oo i le fale, pasasa i lalo, maliu. Ioe, aisea? Leaga ua amata mai luga, amata mai luga. Ae fai mai lava le fasa a le vale, o lalo. Fasa, o le upu pito sili ona maulalo. Vale, o le upu e leai ma se isi o tatou e fiafia i lea upu. Ioe. Leai ma se isi o tatou e fiafia i lea upu. E taki, ia a le sao, leaga e fai mai la le Tusi Paia, fai mai le Tulafono a Mose, fai mai le Tulafono, ae ou te fai atu au, faapea ma faapea. Ioe. E fai mai lea o le tala, e tutusa lelei lava le mea o le tagata, fasi o le tagata, ma lou fai atu i le isi tagata, oe lena le vale, oe lena le vale. maulalo. E maulalo lona faasinomaga ae i ai lona taunuuga lelei. A o i ai la le vaega lea o le maulalo ma le maualuga, faamoemoe le tatou atunuu, tatou amata atu i lalo. Masani lava le faaaoga soo e Laauli le upu foi lele, se o tatou o lalo lava e maua ai malo. Ioe, tatou amatamata lemu atu i lalo, o tatou o vale, tatou fasafasa atu i i, ioe, ma le faamoemoe o le fasafasaga lea, ioe, e maua i luga. O luga i e fai ma fetu pupula i se taimi. A masani tatou i le mau i lalo, e maua tatou i luga. Ae le mafai ona maua tatou i luga, leaga e pasalalau ai isi mea a tatou pe a amata mai ni mea a tatou i luga. E ese le manaia. O upu la a le gagana, e le o le maualalo. Tatou mau i lalo, na maua lea o tatou i luga. Ae le faamoemoe tatou e mai e maua i luga, faatoa mau lea o tatou i lalo. Leai, e amata atu i lalo ona tatou maua lea o luga. Amata faapena le tautua. O oe la e te faafogafoga mai e le i faia lou tui, ua e amata sao mai lava i luga. Ua maua oe i luga, e te le i amata i le mau i lalo. E te le i amata i le mea e tau o le mau pe nofo i ala sili ona maulalo. A lea ua e sau e maua i luga e faamatala mai, o lou iloa, o lou silafia ma lou mautinoa e sese tagata na faia le tui. E se faautala ia. Pe a toe tago le tagata e toe rephrase ona mafaufauga ma ona manatu. Ioe. A o e faafogafoga mai la oe lea e te le talitonuina le tui, ia lena, lea ua faamatala atu e le tatou polokalame ia te oe, amata maua i luga tatou. Ua e amata mai luga, e te le i amata fasafasa atu i lalo. E te le i fai oe ma vale e look down uma i ai tagata o le lalolagi. Ioe. Sau faavasivasi atu ai i lalo i i, ae fai mai le faaiuga e taunuu le taunuuga lelei. O le a le taunuuga lelei? Maua, manuia. Ioe. A e faitau nei i le fuaitua o le atunuu nei o Amerika, o le 95 i le 99% o tagata lavevea ma tagata ua maliliu i le faamai, o le au amata mai luga. Ioe. O le au amata mai luga. O le a le uiga o lau tala o le au amata mai luga? Tama sese ia na omai lava fai mai loa. Ou te le talitonu i ia mea o tui. Ioe. E sese i latou na faufauina le mea o le tui. 3 tausaga, 4 tausaga, tatou feoti uma. Ioe, ae le mafai ona malolo ai le tautua a le siufofoga o le taeao fou i le a? Le se i tau logologo pui, leaga ua fai, ua fau ma soloi tagata faapea o latou mafaufauga. Aumai lipoti i Samoa, tagata maliliu ma tagata feoti i totonu o lo tatou atunuu, la ua fia tagata maliliu, 22, 23, 24, pe fia, fia Tutuila ma Manua, fia Amerika Samoa, nai tamai numera. Pe a fua i lenei atunuu tele, ae o lea e aumai le lipoti, o le majority o latou nei ua maliliu, ioe, o le au amata mai luga. E le i mau, e le i faamasani i le mea e tau o le a? O le mau lalo, mau i lalo. Ioe, e le mafai ona maua tatou i luga, toe maua i lalo. Vaai foi lea i le taua o upu a le gagana. E le mafai ona maua tatou i luga ae toe faamoemoe e maua i lalo. E sau ai le upu maualalo. Samoa tilotilo i le gagana, tilotilo, a e toe tusi, ioe, po o le a sau tusi e fai, aua e te toe faaaogaina le upu maualalo. Leai se upu faapena, o le upu maulalo. A o tatou faamasani i le nonofo i lalo, e maua tatou i luga. Tatou ia ua le talitonuina le tui, toe sui nei lou mafaufau, amata mai lalo si mea tatou. E leaga le amata mai luga, aua fai mai a e amata mai luga, e te pau ifo lava, e salalau le mea e oo i ai tatou. O le a le mea e tau o le salalau? Ia lena, e te silafia, ou te iloa, pa i le pa salalau. Ioe. Leaga e leaga le mea o le tagata e amata mai luga. E leaga le mea o le soifua ola faufaualuga. E pau lava i le mataga e gata ai mataga. Ae tatou amata i lalo. Lena. Fai si ou tui. Fai le tui lona lua. Fai le booster muamua. Fai le booster lona lua. O Amerika lea ua alu le booster lona lua, ma agai mai le booster lona tolu. Ioe. E alu alu foi faapea se ua ka le iloa nei mau vailaau sole. E pau lava le mea tatou, tuu i ai le tauau. Tuu i ai le tauau ma le faatuatuaga. E a le Atua e ou le faatonuga through these people. Ioe. Tuu i ai le tauau pe agavale, pe taumatau, tuu i ai le tauau, ia se i kui ane, se i kui ane i ina. A ua oti atu nei, a ua kui nei, a ua oti ai, ia, o le blame atoa la, ioe, ae le tupu se mea faapena. Pe na tupu foi, e i ai ona mafuaaga na tupu ai. A o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, Samoa le atunuu pele, tuu i ai lou tauau. Tui e le tiga. Ioe, e le te le ila ai. Ae te iloa, e puipuia ai tatou, ia, pe puipui mai le a, e puipui ai tatou i le faapipisi atu o le faamai i isi tagata. Faagata i ina, amata atu faapena le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou i le taua o le mea e amata atu i lalo. Ioe, na e fiafia ai ou te amataina ma faaigoa lau auaunaga mo oe, o le fasa le vale ae taunuu. Lona mafuaaga la lena, fasa maulalo, vale maulalo, a o le faaiuga o le fuaiupu e maualuga. Ia, o le a la le taunuuga o mea ia? E taunuu i lona lelei ma lona manuia. Vaai ese le matagofie. Ae a tatou omai nei, tatou omai i luga, ia o le mea lena e maua e tatou. Ioe, e le iu lelei le mea o le tagata e amata mai luga. E le, ioe, e faamasani i le mau mo a u, e leai se mo a u a, e le maua tatou i lalo. O le upu mau lalo, o le saoga lena o le upu, ioe. Ae ua faasolo atoa le gagana ia tatou, ia ta te tele, ia tusitusi, o le tautala, o le upu lava lena o lea e faaaoga, o le maualalo. Ia ou te talanoa atu ma le loto maualalo. Ioe. Ae te fiu la e faamatala, mea lena e ala ai ona ou fiafia e faamatala le upu, ina ia faamaonia ai le mea lea ou te talanoa atu ia te oe. Ioe. E le maua tatou i lalo, e maua i luga. Ina ua iloa e tatou mau lalo, mau i lalo, nofo i lalo. Faamaise atu le tautua ma le auaunaga, ioe, a le siufofoga o le taeao fou. O ai latou ua maliliu ma i tatou foi o lo o mafuta mai ua i ai faanoanoaga i totonu o aiga, nuu ma ekalesia. Pese lea, ia, e faailoa atu ai la matou, ioe, faamaise atu pe na maliu le faamai, po o le a le ituaiga faanoanoaga. E le o le ituaiga faanoanoa foi lele ua tiai e le tamaloa le fafine, pe tiai e le fafine le tamaloa. E le o le, o le siau lava lena mea patino, feagai ma oe. A o le matou avatu o le matou faamaisega, matou te avatu ai lagona o le loto maulalo, seia o tatou faanoanoa faatasi. Tatou te faanoanoa faatasi, po o le maliu po o le pepe, tama talavou, tina talavou, o le tama matua ma le tina matua, o le lauao sinasina, e tasi le auala o tatou, tatou te o ese ai ma le lalolagi nei. O le a? O le valaau paia a le Atua. E leai se mea e tau o se pule i le ola, ae tau o se valaau paia. Ioe, o le valaau paia a le Atua e oo mai ia te oe ma au ma tatou uma, ina ua uma taimi ma aso sa aumaia ai tatou e faatinoina feau ma galuega. Pese lea, e matou te faamaise atu ai ia oe lena o lo o e faafogafoga mai o lo o i ai faanoanoaga i totonu o le lio faaleaiga, tatou lagona faatasi. Usi mai lau faafofoga. O ana fea ea na le oso ai le la. ao ai, ae o afea foi a pogisa ai pea, ua le malamalama mai. Ko ona fea ea na e le maua ai se ea lelei e manava ai. Ae o afea foi a matutuu mai, le eleele ua leai se vai. Ua ou mautinoa o lenei lea, le Atua e alofa pea lava pea. O taitui na talentawi masui, e alofa mai pea lava ia. Tupulaga talavou, o le asa mea alofa, Mo Iesu lo tatou Faaola, Tafia mai i se ala, maulalo ma le faatauvaa, mo oe ma au ia matala. Ua ou mautinoa o lenei lea, le Atua e alofa pea lava pea. Ko taitui na talentawi masui, e alofa mai pea lava ia. Na maliutiga lo ta Faaola, mo oe ma au ia maua le saolotoga, Faauta i le tamai mamoe a le Atua. Na te ave e se tatou agasala. Ua ou mautinoa o lenei lea, le Atua e alofa pea lava pea. Ko taitui na talentawi masui, e alofa mai pea lava ia. E alofa mai pea lava, e alofa mai pea lava, e alofa mai pea lava ia. Manaia upu o le pese. E alofa mai pea lava o ia. Ioe. At Spectrum, we live and work in the Manaia o upu faaola totoga, e alofa mai pea lava o ia. Ae a faaiu la, pe a fai pea tatou amio valea, e alofa mai pea o ia. That's a big question. Ia na ona tuu atu lava faafesili ioe i na nei ou te faatalofa atu toatele o i tatou ioe faamalulu atu ua maualalo lava le mea lea ua oo i ai, ia ae ua toatele i tatou o lo o mafai. Tau lava ina ou faapea atu, uo ma au mea mamae, ioe, o aiga foi ua mafai ona mafuta mai i lenei afiafi. Afai ua ou le taua ia lou suafa, ia ma lau comment o lo o aumai, o lau galuega, ou te toe foi i le fale, a maua se avanoa, ou te faitau i a outou comments. E le mafai, faigata ia te au ona faitau i le taimi nei ona ua saputu mai. Ioe, ae ou te alu la pe a maua ona ou faitau lea, o lou faleaoga lena. Ou te aoga mai i a outou comments. Tusa la pe sau lau comment e faale-manaia, na e iloa laia lea, o le a la sota faleaoga o maua mai ia te oe. Pe afai na o lou palauvale mai, palauvale mai, o lona uiga ua e nofo ma aoao au i ou palauvale. Ioe. Ia o lena, e pei o le uiga lena o le tatou. Ae i ai si au uo lea e toatasi mai ia i tatou uma, o le, ioe, le alii o Lumanai, Lumanai tala i le motu. Pei ou te fiafia i si uso lea, o Lumanai pei tau ese mai ia tatou uma ia e mafuta mai ona o le alii e po le vaai. O le mea lea ou te ata ai, e po le vaai, ae ma talanoa i le text. Ioe, text mai ou talanoa, ou faapea lea, o le a le ituaiga po e po ai le vaai a Lumanai. A o le uiga ou te fiafia i ai, Lumanai a o e faafogafoga mai, o le tagata e po le vaai, ae finau e faaaoga le taleni a le Atua. I lo le toatele o tupulaga o le tatou atunuu lea e i ai nei, ia pau lava lea o le mea, o le faakeke maso mai, ioe. Tiga le malulu ae sau ma le tank top, ioe. Ia tiga po o le a le ituaiga, mo tifiga, faiga tifiga, ioe, leai se aoga. Ae pei la ua ou taua le taulealea o le Lumanai tala i le motu. Ou te le selu atu alii Lumanai, a ia e iloa lou faaaogaina o le taleni ua avatu, o le mea sili lena ona taua. Po le vaai, ia, faafefea ona e text mai ia te au alii Lumanai pe a faapea o lea e po i lau vaai. Ioe, pei e tau fesili ai la lou mafaufau i le tulaga lena, ae o le uiga lena o le talanoa i le tatou, ioe, i le taimi lenei. O le a? Faaaoga tatau le taimi, faaaoga tatau le ola, faaaoga tatau meaalofa. Ia lena, o Lumanai o le taulealea e po lana vaai, lea e masani ona fai mai la Faleaitu ia Petelo, a o i Samoa ia le alii foi, se tasi foi o matou o lo o matou galulue faatasi i lenei auaunaga, ioe, ia le Taavaomalii Petelo, ia pei o lea sa masani ona la talanoa ma fai Faleaitu faatasi ia ma le alii o Lumanai. A Lumanai, ia foi se taimi tatou talanoa, ia ae faafetai tele, ioe, faafetai tele mo le finau, finau e faaaogaina, ioe. Ou te le iloa la ia Lumanai po ua fai se toalua o taua, po ua maua se toalua o taua Lumanai pe leai. A leai, ia e sue lava i lau taleni pe a leai se toalua o taua. Ae afai ua i ai, ia lelei tele oe, lelei tele oe, faaaoga lelei le taleni a taua. Ia, pei e faapena, e amata atu faapena se taimi, a uma au tala e fai atu, e i ai le kilipi na send mai e le tagata ia te au. Ou te manao la ou te, e le umi lava le kilipi e le atoa se 5 minute. E le atoa. Ae taua ia te au le mea lea le kilipi lea. E taua leaga o lea ua le nofonofo lelei le tatou atunuu. Ioe. E i ai i latou e le fiafia i ia mea o polokiki. E i ai latou o le latou mausa le mea o le polokiki. O au e le se tagata polokiki. Ou te le fiafia, ae e ala ona ou oso vaelua i le mea lea, leaga o lo o aafia ai le atunuu. O lo o aafia ai tagatanuu, ioe, o le tatou atunuu. I le a? I le mea, a foi lea e te fai atu soo lava, o le upu lava e sau ai le upu polokiki, lea ua faapalagi o le politics, e le se upu Peretania, na afua mai le upu. A o le upu i le mea e mafua mai ai, e lelei le vaai ma le lautelega o tagata o lea Malo ina ua amata ona le iloa atu lana gagana. Pei o i ina na mafua mai le upu, ioe, police, police, P-O-L-I-S. Faapalagi atu loa ma palagi, politics. Na oo mai loa ia tatou polokiki ma leaga ai loa le upu, ioe. Ma leaga ai loa le upu, e le leaga la le upu, ae leaga le tagata. E faaleaga mea le tagata. Ioe. Mea la lea e taua ai lou agai atu i le mea lea. Ou te nofo lava ma ou vaavaai, pei ona ou fai atu, e le o au o se tagata polokiki. E le o au o se tagata foi ou te fiafia i ia mea o polokiki. Ae ala ona ou fiafia, ou te fiafia e fai au research ma ou alu e saili mea e sau ai, ioe, mafuaaga ma mafaufauga. Tulafono, ia, o le siampini la o le Tulafono, lea ma te talanoa atu i se taimi o muamua, ia, le susuga, ioe, ia Papalii John Taimalelagi, ia, na te toe faamalamalama atili nisi vaega o mea tau Tulafono, ioe, ia, ma totonu o le Vaega Faaupufai, lea la foi ma te talanoa atu ai, ia, ma le fetalaiga ia Saleaula, le fetalaiga ia Vaaoao i se taimi o muamua. A lea la ua taumafai e a foi, e ta atu ia le kilipi lea, tatou faafofoga lea i ai, faalua e le umi, puupuu lava, ioe, po o fea tonu o agai i ai upu, upu a i latou, si o nei foi mea o tagata ia i le Palemene, ia, e le fuatasi tagata uma, leaga e te tofu loa i le vaega faapolokiki, e tusa lava pe te tofu atu o lena e te lelei, ia e te alu atu lava i totonu, numia faatasi ai tatou, ioe, mafaufauga faapolokiki. Ma o tatou, ioe, faapalapala ai le upu, e le se upu leaga le upu, ma le mea na mafua mai ai leaga ia i tatou lava. Ia, lea faatoa uma atu le tatou pese, sole. Ia, se i ou faatalofa atu i nai tagata ia ua tau atu i ai lau vaai. Ioe, talofa atu, Tiuli Lupe, Scanner Wikilifi, faafetai lava. Leilua Onosai, Toga, talofa uso, o fea le Vailalolagi lena ua i ai le lua taavale, le lua truck. Ia, alofa atu. Filiga, T. Nico Bird, ioe, malo, faafetai, o lo o mafuta mai fea tatou. Tunu Mafono, Tuilaepa, ia, faafetai uso, faafetai foi, ia, le mafuta mai. Penina Tautua, ioe, feiloai mai fea. Salatielu Pati, malo, ioe, sole ia e soisoi mai alii ae le fesoasoani mai sole. Ia, Penina Tautua, lena. Katelina Talimalie po o Talimalie o Malili Kolose, ia, lena o lo o mafuta mai Aukilani, Niu Sila, ioe. Faapaia Fepuleai, malo, malo. Lumanai, ia talofa uso, ia malie foi oe Lumanai, leai ua ta fiafia, ioe, maua sa tau o e po le vaai, ioe, ae ma te talanoa i le text, ma te talanoa i le text ma lau o e po le vaai. Ou te iloa e i ai ni polokalame faapitoa mo outou Lumanai, ioe, fai mai se faleaoga ma si ou uso, ou te moomia lava ia mai se faleaoga lelei mo au ina ia mafai ona aoga mo au lou soifua, ioe, e po lau vaai, ae o le matua masau lava o lau text lea e te text text mai ai ma ta talanoa ai. Ioe, o le mea lena, aoao mai ma faatonutonu malie mai lou le iloa, ioe, aua a ou tago nei mo i faapea ou mata ou taumafai, ia e solo atoa le lalolagi i lau vaai. Ioe, a o lea la ou te talanoa i lau o e po le vaai, ioe, ae saosaoa atu lana text ia te au. Ioe, pei o nai vaega ia, lelei le tatou malamalama. Faafetai tele Lumanai, Katelina Talimalie, ioe, mafuta mai, o lo o Gaiuli Leausa Tanielu, mafuta mai Ausetalia, Brisbane, Ausetalia, Fuarosa, Muliau Maseli'i, ia o paaga masani, le, ia, lena, Mafoe Eric, Leilua Samasoni and Fausala, Aukilani, Niu Sila, o lo o mafuta mai ai Elena Patu, ioe, Mafoe Eric, Rita Ameperosa, Peter Palepoi, ia ma le toatele o tatou. Ia lena, ioe, ou te faatoe faatalofa atu le atunuu e, malo le folau manuia, ia malo foi, ioe, o le mea ea ua fai ni feau a tatou ua omai ai, aua o lea ua ou tilotilo atu o lea o le a ta toe 8 minute ta le itula e 7 ia i matou, lona uiga pe toe 8 minute ta le itula e 12 ina i Sydney, Ausetalia ma isi vaega uma o Ausetalia, pe sao au pe leai. Ia o lona uiga ua ta se fia i Ausetalia. Muamua mamao lava matou lea o le a pogisa, o le a faasolo foi matou ina oo mai le pogisa. Ia ou te talitonu o lena e taeao nisi vaega o le lalolagi o lo o mafai ona e mafuta ia ma tatou i lenei aso. fea so'u tago e su'e atu le kilipi lea. E vave a. It's time to take action. Start by talking to your Ia, Sue atu le kilipi lea po o fea o i ai. Ia, le kilipi lea, lea tou te talanoa i le 10% foi lea. Ah, lea e toatele lava tagata lea ua fai ma mea ua le mautonu ai tagata i le 10% lea. Ioe, ua tele ina nunumi faasoloatoa ai le lalolagi o Samoa e oo lava i le faamasinoga, ioe, ua tau numinumi atu ai ma lana ma ana faaiuga talu talu ai le 10% lea. A lea la lea tatou faalogologo, o mea ia na tupu mai i le 2016. E pei o le isi faiga palota lena 2016 na i ai le, na pue mai ai le saunoaga lea a le afioga i le foi sa fai ma Palemia, ae lelei lo tatou faalogologo i ai ma le manino, ia, ma aoaoina ai tatou. Isi mea na faafofoga. All that I have is all that you've given me. Did you never worry that I come to depend on you? E toafa tinā ia ua mafai ona sao mai o tinā uma ia le o lo o i le matou Vaega Faaupufai. Lona uiga, toe toatasi le sui o tinā e tatau ona galue i ai ia le Ofisa o Fai Palota ina ia saili mai le sui o tinā e pito i maualuga le pasene o palota na manumalo ai. Ia ona maua ai loa lea o le aofaiga. Lona uiga lea o le a faaaoga le tatou Tulafono e saili mai ai le toatasi e atoa ai le toalima o tinā. That you're not the only one. Faafofoga lelei, toe faafofoga Lea o le lelei. a faaaoga le tatou Tulafono e saili mai ai le toatasi e atoa ai le toalima o tinā, ona maua ai lea o le aofai e toa-50 sui. Ua foi la, tusa e 51 lava ia sui ae mafai. O le vaega muamua o le 2016, lea na tou faafofoga mai, o le talanoaga la i le taimi nei, 2019, 3 tausaga, 3 tausaga talu le saunoaga muamua, 2010. Toe lelei lou faalogologo lelei, faafogafoga lelei. Fai ona sili. A pe a faapea e le atoa le lima foi lea mo tinā. E mafai lava la ona oo i le 55 ia le aofai o sui ia faipule, pe afai e le maua, seiloga e maua le aofai o tinā e toalima. Ae a sau lava ua i ai tinā i totonu o le uluai 51, e leai ni nofoa fou e toe faaopoopo. Le aofai o tinā e toalima. Ae a sau lava ua i ai tinā i totonu o le uluai 51, e leai ni nofoa fou e toe faaopoopo. Faafogafoga mai. Pau ana, pau ana o le mea lea, toe faafogafoga mai i le amataga, a lelei le faalogologo manino i fuainumera ma le faailoa mai, faailoa mai e le fofoga o le sa fai ma Palemia, ma e pei o latou lea lava latou te, ioe, fai mai o mea ia a latou e tatau ona fesili atu ia latou, o mea tonu patino ia latou. Ia, lea la se i tatou faalogologo lelei, po o le 5, po o le 6, feagai ma le 10% o le 51. E toafa tinā ia ua mafai ona sao mai, o tinā uma ia le o lo o i le matou Vaega Faaupufai. Lona uiga, toe toatasi le sui o tinā e tatau ona galue i ai ia le Ofisa o Fai Palota ina ia saili mai le sui o tinā e pito i maualuga le pasene o palota na manumalo ai. Ia ona maua ai loa lea o le aofaiga o lona uiga, lea o le a faaaoga le tatou Tulafono e saili mai ai le toatasi e atoa ai le toalima o tina. Lea o le a faaaoga le tatou Tulafono e saili mai ai le toatasi e atoa ai le toalima o tina, ona maua ai lea o le aofai e toa-50 sui. Si upu lea na faaaoga i i, faaaoga le Tulafono. O le a le Tulafono? Ia lea tatou te iloa le Tulafono e uiga i le faapaseneina o tina. O le upu faaaoga, ioe, e te faafogafoga lelei e taua ia ma fuainumera. E te le o vaaia i se fuainumera 6 po o le a se isi mea, pau lava ia o fuainumera ia e te faalogologo mai i ai. Usi mai lau faafofoga. Ua foi la, tusa e 51 lava ia sui ae mafai ona sili. Ae pe a faapea e le atoa le lima foi lea mo tina. E mafai lava la ona oo i 55 ia le aofai o sui i faipule, pe afai e le maua, seiloga e maua le aofai o tina e toalima. Ae a sau lava ua i ai tina i totonu o le uluai 51, e leai ni nofoa fou e toe faaopoopo. Le aofai o tina e toalima. Ae a sau lava ua i ai tina i totonu o le uluai 51, e leai ni nofoa fou e toe faaopoopo. Ia, pau lava lena o le tele o le kilipi na lafo mai e le tagata ia te au. Ae taua mea ia. O mea nei Samoa, e le tatau ona tatou salua i lalo o le fala. Pe tiga ai lava taliga i aso uma, aso uma, aso uma, talanoa pea. Aua o le tele o tagata ia fai mai, e toe talanoa atu loa i le 10%, fai mai, talanoa soo i na 10%. Talanoa soo i na 10%. A o i lea e tele ina mama ai mea a le tatou atunuu. O le a? Salu under the mat. Ioe. Salu sao ai i lalo o le fala, malolo ai i ina, feoti atu lea o latou, ia o ai la o le a lagalaga ia mea. E le tatau ona tatou tuua faapoevaga mea ia. Ioe. Faafetai i le tagata lea na ia toe maua le mea lea, ia lea la tatou tilotilo i ai. Tatou tilotilo lelei i ai ma faaupuga e sau sao lava i le fofoga o i latou, ioe, na taitaia le Malo i lea vaitaimi. 5%, a 4%, ioe, a 4 ni tamaitai, faaaoga loa le upu lea na faaaoga, faaaoga loa le Tulafono lea o le 10%. Faaaoga le Tulafono lea e sue ai le tamaitai e toatasi, ina ia atoa lava le toalima. Ina ia leai ma se onoono i luga o se ono tamaitai. A o le a le mea ua tupu nei? Ua mafai e le Faamasinoga ona activate uma mai le 44 fia, 44 o, 44 P, 44 S, le a le ituaiga activate uma mai mea na, ina ua tulaga la lea. Ae pei ona ou fai atu, se taimi ma talanoa atu ma Papalii, ioe, ona faamanino foi lea o lea vaega i le faafofoga a lo tatou atunuu, leaga e pei ona fai atu le tatou tautua ma le tatou auaunaga. Tusa pe 400,000 na tatou talanoa i mataupu faapea, ioe, o lona taua o mea nei mo tatou, ia aua, aua, leaga o le mea lea e tupu, lea faatoa toe taumafai le faigamalo i le taimi nei e taulalaga mea, aisea? Leva na tasalu i lalo o kapeta mea ia. Ioe. Ua leva na natia le tele o mea ia, ae tou te iloa la le mea e taua ai le taua o atunuu tetele nei feagai ma tatou tamai atunuu fai mea piopio. Leaga o atunuu nei e alu atu ai mea nei, platforms, platform eseese, pei la o le Facebook, pei la o le, ioe, ua le lilo ai se mea sole. Ioe. Ua popoto foi tagata o le tatou atunuu, ioe, tipi mai lea mea, tipi mai lea mea, tipi mai lea mea, tuufaatasi. Tatou le vaitau o le fuata, o le lou, o le fuata ma lona lou, o le lou ma lona fuata. Lea ua tatou le fuata e le toe lilo ai se mea. Ioe. Ae a faapea la lea tatou te toliulu le fuata lenei, ae faamasani pea tatou le nana o mea i lalo o le fala, e ese la le mea lea e toliulu ai tatou. Ioe. Ioe. Lisa, ia vaai ia Lisa, Solema, Tofi Lapen, lea fai mai o au o le gaau koe moe kio. Tulou upu o le gagana, lea ou te fai atu ana upu ia aumai luga i i. Lisa Solema Lapen, pe pepelo le igoa, pe le sao le igoa, a lea lava e fai atu le tatou tala. Na o tagata valea tagata ia e omai luga i i. Leva na ola, ae le malamalama i le mea lea e alu atu ai le tatou tautua. Ioe, ou te le aveesea oe Lisa ma le tatou sau pea i luga e faalogologo. Ioe, palauvale pea ma faalogologo. Palauvale pea, pule oe po o le a lau taufaaleaga, po o le a lau palauvale, ae ou te le aveesea oe ma le tatou polokalame. Ioe, ou te le aveesea oe, se i e sau i i te aoga atu ai. Aoga lelei, maua sau mea aoga, aoao faatasi atu ai ma lau fanau ma lou toalua ma le tou aiga i sau mea aoga lea la e faleaoga atu ai i i. Ioe. Feita tagata ia, e feita tagata nei, ina ua faamalamalama mea. Lea ua ou ta atua le kilipi lea, e le i sau se fofoga o se Minisita, pe sau se fofoga o se faipule. Pe faipule tamaitai, pe faipule toeaina, pe faipule tamaloa, e le i sau i se faipule. Na sau sao lava i le sa fai ma Palemia o Samoa i le fia sefulu tausaga. Ioe, e vai lea e faamaonia mea. Ioe, le mea lea le atunuu e, pe tatou te talanoa faafia, faaselau, faafia, faamiliona na tatou talanoa i mataupu ia, o le mea manino, ia tupu pea le malamalama o Samoa ma ona tagata, ina ia aua ne i toe taaloina e se isi outou fofoga, ioe, mani o tatou mata i se laukaamu. Ia se i faautala i ai. 216 ma le 219 lea na toe fai ai lana saunoaga mulimuli lea. Ioe. E le faapea la e maumau ai le tatou taimi, ae lelei outou ia e a foi, e malamalama, ae tou te fiafia e lagolago ia Tuilaepa ma le HRPP, ou te le iloa po o le a le faavalevalea, le level lena e i ai le faavalevalea o oe. Ioe, ua tatau ona siitia ae, tau siitia le faavalevalea o oe le, ioe, i mea ia, tau tuu i ai sina malamalama teisi. Ma lea lava e fai atu le tatou auaunaga, e faaitiitia loa le mea o le faasusususu faavalevalea o tatou, poto loa ma tatou. Atamai sao loa i ina ma tatou pe a tuuitiitia le mea e tau, ioe, o le susu pogisa. Susu i le malamalama, e te iloa tonu atu lava le mea lea e te susu ai, e te taupe ai. E te susu loa i le pogisa, ia o le mea la lena e maua. E te le iloa po o le a tonu le mea lena e te taupe ai. Na e sau loa lea i i sau na o mea faavalevalea lava mea e te sau ma oe. Ioe. Ia vaai la le foi ua alu Tuilaepa. Ua fia ni tausaga o fai lakapi e le alu lava faapea i ni mea e fai, a. Ae fai atu le mea sau e fai sana tala i i i le Komiti Suesue, ae alu. Ae oso le vaalele alu. Ae tou saga omai lava outou, o le mea lea e taumafai atu ai, e le, e le, e le a foi, o le tatou polokalame, e alu atu sasao lava upu ma tala. Ioe. E alu atu sao lava upu ma tala. Afai e te le fiafia ai oe lea e te palauvale mai, ae ou te le aveesea oe. Faamolemole i tatou ia, aua ne i a foi, aveesea ia Solema ma le tatou auaunaga. Sau i e saofai mai lalo, ioe, saofai mai sona nofoa, ia se i ou aoaoa, se i ou faia lelei sana aoga, atonu e atamai. Afai e le i atamai oe lea e te faafogafoga mai i se aoaoga a lou tama ma lou tina, ia sau ia e fai au mau faiaoga i lenei aso. Ioe, Saofai lelei mai se i ou matua aoaoa lelei oe. Lelei lou faiaoga e le fuea oe, e fue oe i upu ma tala, ina ia e atamai. Ioe. Afai o le mea lea, le mea lea e te ofo i tagata ia e lagolagoa le LPP ma latou. A foi lea ou te fai atu, leiloa e manaia atu le taimi sa... O au o le tagata o le LPP, vaai lea, vaai lou ofu, lea e ofu le lanumoana ma le ula lanumu, meaning, lea la ua ou tu mo Samoa i le taimi lenei. Ou te le o toe tu po o le HRPP po o le FAST. Lea ua ou talanoa atu o au o le tagata, I am a citizen of Samoa. Se vaai le taua o nei mea. Ae o le a saga sau lava e te faasusususu faavalevalea faapena, ia pau lava lea o le avatu. Ia manatua, Samoa e le palauvale le tatou gagana. Vaai, a e faavasegaina le upu pa lau vale, pa lou vale, ua pa. Lea e sau ai le upu foi lele faapuupuu e tatou, o le mea e tau o le pa vale, o le pa kae, pa vale, palauvale. O le palauvale la, e mafai ona e... Ua i le upu lea o le a ou talanoa atu ia te oe, le a foi, o ai oe? O ai oe? Te iloa le fesili lena? O le matua palauvale, e se leaga e te pa vale, e te pa tae, e te le malamalama i lau fesili na e fai. O ai oe? Who are you? A o lea e te talanoa mai ia te au. Ta te masani lelei lava. O le uiga o ai oe, e faamatala i ina le ituaiga le vaavaa o le tagata. O le a le ituaiga tagata? O le tagata e faasausili, e faamaualuga, e faamatala. Aisea? Leaga foi lea ta te fesagai, ta te lolotu, ta te faigaluega faatasi, ta te masani, ae o le a e toe fesili, ae na e te iloa lelei lava lou igoa. Pe ou te toe fesili atu foi ia oe, o ai oe? A lea ou te iloa lelei lava o oe o Sione, o oe o Sieni. Ae ou te toe fesili atu loa faapena, e faavalevalea la le tagata lea e faia le fesili. Aisea? Fesili, amata mai luga, e faamaualuga. Ioe. E ituaiga tagata la ia e omai i i ma palauvale mai. Ioe. Le mafaufau solo tagata. Ia, o lena. E pau lava lena o lau fai, o lau fautuaga mo oe lea e, e te palauvale mai faapea. Ou te le aveesea oe ma luga o le... Ae ou te naunau, sau i te aoga. Sau i tatou aoga faatasi i i, se i aoao lelei lou faavalevalea ma lou vaivai lena e te i ai. Ioe. Faatoa e HRPP nei ia. A le ofu, vaai lou ofu lanumoana lea e fai. E, ola mai na, tautua mai le HRPP. Ioe. O le toeaina foi o lenei aiga, sa i totonu o le HRPP. Faipule mai totonu o tagata na amata le HRPP. Ia la e oso mai nei la e te osooso faavalevalea mai, le iloa po o le a sau mea o sau paupau na faia mo le HRPP. E a la, e sao pe sese? A ou tautala i le HRPP, sala i lena, aisea, sole sa ou i ai. Sa i ai le tama o lenei aiga. Ioe. Sa lafo le maa i totonu o le HRPP. Ae aua la tatou te omai pogisa faapea. Pau lava lea o le fautuaga. Susu i le malamalama. E te iloa tonu ai le matasusu na e la e susu ai. E te susu loa i le mea pogisa, ia lena. Lea e fai atu sao le tala e le o faauigaina le tala. E pogisa e te susu moe iini loa. E pau lava le mea i tuu atu lou fofoga e ese le matasusu na e te susu ai. Ioe. Lena, aua tatou te o pogisa i mea, aisea? Se leaga e sulu ai tatou. E pauu ai tatou. Ae a, savavali i le malamalama. Ioe. E te savali loa i le malamalama, e te le faitio mai ia te au. Pe afai e a. Ia lea la na e faalogologo mai nei i le kilipi lea na tuu atu nei. E sese le kilipi le lau tala lea e fai atu nei. E sese. Na taua e Tuilaepa se taimi e 6% ai, a o i lea e numi atoa ai le lipine a tatou Samoa. O le a? Ina ua activate, ioe, faaaoga le Tulafono lea e sue ai le pasene, ae a saili la i le sailiga, aisea? Faamata e faaaoga le 10% le Tulafono lea pe ana faapea e alu i o ia Tuala. Aua o lea na 25, 25 and one in between. Sa saili e Tuala le vaega e moni le alofa ia Samoa. Na ona iloa lava, alu le vaiaso atoa, 2 vaiaso o talanoa ma Tuilaepa, leai se tali a Tuala. Na ona iloa e Tuilaepa ua alu Tuala i le Faatuatua i le Atua Samoa. Pau lava lea o le mea sii ae o le telefoni, lau tama o Faimalo. O le taimi lava lenei o le oso o le Tulafono lea a taua, leaga o lea ua ou vaai atu ua alu Tuala i i. O se tala e faamanino ai le mea lea. Oso loa ma lau tama lea o Lemisio, o le a le isi mea e fai? Timing, taua le timing. O le a le taimi na fai ai le mea lea? O le a le taimi na ave ai ia mea ma ave i le Ao o le Malo? Ou te le salua se mea i lalo o se fala, ioe. Ou te naunau ina ia faaalia uma, ioe, mea nei, manino, manino, 7 tausaga, 8 tausaga, 12 tausaga, seia oo lava ina fai ma tagata matua, a o malamalama i mea ia. Ioe. Ioe. Ia ua ou le toe vaai atu i se teine po o se tama a sau ai ae aumai ai ma le faaiu Laban. Ai ailoga se Laban sole. A o le toatele ia o tagata e au i le suafa Lapana. Ua nofo nei tagata ma faaleaga sole. Ioe. Ia lena. Ou te fai atu ia te oe le atunuu e. Tatou te fiu e tau faamatala ma tau saili se taimi e toe maua. E uma le 5 tausaga o lo o tulai mai, e le... Ioe. Aisea? E leaga le mea e tau o le loto tiga. E faigata le mea e tau o le loto leaga. Ae te vaai la oe i le mea lea e ala ai ona ou fai atu, e te faamatala, a tatou o, o le a le mea e tau o le loto? E le faasinoa i i, e le nofo i i sou loto. E le o i e nofo ai le loto o tatou. Ioe. Aisea? E faasino i le mafaufau. E leaga loa o tatou mafaufau, e goto ifo i le a? I le fatu o tatou. E ala ona faasino i le fatu, o le position. Not so much o le heart lea, ioe, a o le position e ogatotonu i ai le Atua o le tagata soifua. Ioe. E ogatotonu loa ia te oe ma au se ogalaau, ia na o mea tau ogalaau lava la mea e feosofi mai fafo. Ae sao loa le mafaufau o tatou, o i e faasino i ai le mea e tau o le loto o tatou atunuu. O le loto e faasino i le mafaufau. Ioe. Ne i te i ua e faapea mai ou te faafiapoto i le mea lea, ae alu e saili, alu e sue le mea lea ou te talanoa atu ai ia te oe. O uiga ia o le tatou tautua ma le auaunaga. Ioe. Tatou te talanoa, aisea? Se leaga e te fiu Samoa, afai o le te e te fiu e sue le mea e tu ai le mea e tau o le loto. Afai e te fai mai o le loto le i i, e fai atu le tatou polokalame, toe alu e saili. Ioe. O le a le mea e goto, e nofo i i? O le a le mea e nofo i i? Nofoaga lea, mea foi lea na ou talanoa i le mea e tau o le mau. Sau ai le upu a le tatou atunuu o le mauli, mauli, ua segia le mauli. O fea e faasino ai? O i. O le nofoaga maulilo, o i e maulilo ai le mea e tau o le agaga o le Atua na faia oe ma au. O lona nofoaga mau lea, e ogatotonu ia tatou, e mau lilo. Le uiga e sau ai i ina le upu a le tatou atunuu, mauli. O le mea e mau e nofo lilo ai le agaga o le Atua. E alu loa tatou faapea, se ua tiga lou loto Samoa e le o i e nofo ai le loto o tatou. Here, up here. O le mafaufau o tatou, lea e tau o le loto. So o tagata uma la ia e palalauvale mai ma feita, leaga mafaufau, le lelei mafaufau. E sao pe sese? Aua e te fiu e te fai mai loto leaga, loto leaga, loto leaga. Ae tilotilo la le upu palagi e taumafai tatou o le a? O le jealousy. Na tilotilo la i ai pe talafeagai le Atua. Se God is jealous God. E talafeagai ma le tatou, ioe. Leaga o le Atua, o le Atua e fuā. O tatou, e leaga o tatou mafaufau, e leaga o tatou loto. E ala la ona fai mai i, o le loto, o le heart, ae faalogo i le gagana a le palagi, o le heart e faasino i i. Ioe, aisea? Leaga e sau i i le ogatotonu o tatou e provide mai ai le a? Le toto e pamu mai le ogatotonu. Alagatoto uma, e le function loa le fatu, mate le tino o tatou. E le saofai loa le Atua e ogatotonu ai le soifua ma le ola o le tagata Samoa, na o mea malepelepe lava. Aisea? Leaga le mafaufau. Ioe. E sao pe sese? Lea la ua outou faalogologo nei, o le tagata e leaga lana mafaufau, e faufau leaga, e le faufau mai se isi i totonu i i, e faufau mai luga i i. Mafaufau. E te mafaufau, e te le moe i le po ma le ao. E a? E mafaufau ni mea leaga. E le lelei sau moe, e te fuli i le taumatau, fuli i le agavale. Aisea? E ala le mafaufau, e fiu, e moiini mata, ae ala le mafaufau. E sao pe sese? E sao pe sese? O le tagata e sao le mafaufau, na ona palasi atu loa, na ona palasi atu lava. Ioe. O le tagata e sao le mafaufau, na ona palasi atu lava moe loa. Moe filemu. A o le tagata e le o sagatonu le mafaufau, e vivini ae lava moa i le taeao, fuli le taumatau, fuli le agavale, e moiini mata, ae ala le mafaufau. E sese pe sao? E sao pe sese? Ioe. E maua uma ia tatou, aisea? Sole le natura lena o le olaga o tatou. Mea le fiafia ai lava lau tautua ma lau auaunaga, ou te ola e aoaoina au i le natura o mea o le foafoaga. E sau loa se tagata e faamio, e fia amiotonu, faafia amiotonu, ia lea e fai atu. E taia oe, e taia au, ioe, e mea o le natura. A le natura lea ou te fai atu ai. Tatou te fiu e taulagi, o afea ea e laugatasia ai Samoa? O afea e tasi ai Samoa i sona lelei ina ia, e le mafai, e le tupu, e le mafai ona tupu. Aisea? Fai mai le natura, e eseese uma lava. Fai mai le natura o mea, taeao o le afiafi ma le taeao, o le aso muamua, o le aso lua, o le aso... Lona uiga, e eseese uma lava taimi, e eseese foi le fausaga o tatou. E le oo le tagata i le natura faale-Atua. Tatou te fiu lava la tatou te fia pei ni Atua, tatou te le oo i ai. Ioe, e le oo tatou i le natura, o si o tatou lava natura, tau faaleaga, tau faaleaga, ioe, loto leaga, mafaufau i mea e faaleaga ai le isi tagata, e le moe lelei i le po. Ioe, na ona moiini o mata, a o le mafaufau e kaa ane i Isaraelu, e kaa ane i Falealupo, e kaa ane i fea se i fai atu lava le mea lea pe a, se i fai. A la e moiini mata. Moiini sao lava fela, a o le mafaufau e le malolo. Ioe. E le malolo le mafaufau. Aisea? Le uiga lena o mea o le olaga ma le natura o mea o le soifuaga lea e te soifua ai ma ou ola ai. Ioe. Ia. Lea ua avatu le tatou taimi. Ia, lena. Lua a tatou Malo, se i tau saati atu nai mea ia, ae le i oo mai tatou Malo. Ioe, mo le taimi nei, ta le itula e 8, o le 4 lena i Samoa, ia ona fesootai mai lea o le Failautusi o le vaega a le FAST, o le 5, ia e ma te talanoa atu ai ma le susuga ia Papalii John Taimalelagi. Ia, pei ua iloa ai i le la polokalame ia ma le susuga ia Tui ia Eti Taualepeni, le la polokalame i Aso Toonai uma, ia lea la ua ou faanoi, ioe, aloaia i ai, sau se i ma talatalanoa, e i ai foi mea o lea e fia talanoa i ai i lenei vaega o le tatou tautua. Ioe, faapena, pei ua ta talatalanoa atu faapea, e taua ia o le tatou talanoa, faaaoga lelei le mafaufau. Faaaoga lelei le mafaufau o tatou, ona iloa ai lea lea, e taua la le polokalame lea tatou te talanoa ai. Sorry. Ioe, leai ou te le i Koviti, pau lava o le kale oso vale, ioe, se i tau inu atu se ipu vai lea Samoa le atunuu e. Malilie le tatou au faafofoga, ne i faapea foi ua ou lote soo atua le 10%. Ioe. E ne i faapea foi ua ou talanoa soo i lenei mea o le 10%. Ae tatou te fiu e faavasega. Ioe. Tatou te fiu e faamatala. Pe oo i Sasae, pe oo i Sisifo lau faamatalaga, pe oo i Matu, pe oo i Saute. Ioe. Tatou te fiu e faamatala mea e le toe sao se mea a le tatou atunuu seiloga e matua soli i vae le 10% lea. A tumau pea le 10% lea, e oo atu i le isi nofoaiga, ua lata i le 100 sui faipule o le tatou atunuu. O lona uiga, e toe tilotilo foi le tatou atunuu, e toe fau le isi falefono i se fia miliona, toe faaopoopo ni nofoa o le falefono o le tatou atunuu. E afua mai fea? Tatou te talanoa pea ma talanoa pea ma talanoa, matua sasa ia pala le 10% lea. Aua ne i salua i lalo o le fala. Tuai sasa seiloga ea, ia faapea mai Fiame ma le vaega, malilie le tatou atunuu o le a togi i fafo le 10% lea. Ioe. Ae le aoga ona tatou omai na ona faamataosi lava, taufetuli, omai faamataosi, taufetuli. Leai, tatou te omai faamataosi, tuu i le tanoavai, toe sii mai, valu ia mama. Afai e te le i fai faapusa, ia lea ua ou faamatala atu ia te oe. Masani le valu ulu, masani le valu talo, masani le valu popo. Mea na lea na ou alofa i lou atunuu. Ioe. Le mea na ola, na fanau ma ola mai ai. Ou te le i fanau ma ou ola i se atunuu i fafo nei. Ioe. E le o tatou ni tagata, e le o se polokalame na ona aumai e faamataosi ma tuu ai le sau le isi tagata e faamama. A ua e valu e faamataosi, o si au matafaioi toe faamama le mea lea. Ea, e sao pe sese? Sao pe sese? Mo tatou uma ai e lagolago le ofu lanumoana lea. E ala ona ofua le ofu lanumoana lea Samoa faafogafoga. 10 lelei tausaga o ou ofuina le lanumoana, ioe, i le au a le atunuu. 10 tausaga o tui ai le tino, leaga ai tino, leaga vae, ioe. Faafetai i le Asia ua toe faaleleia mea na leaga. Ioe. Le uiga la o lau tala, e le se lanu o se hero pipi, o le lanu a le atunuu, o le lanu a Samoa. Ioe. E pule lava oe pe te ofu ai, pule au pe te ofu ai. A lea ua ou ofu ai, ma siata lanu mumu o le toto o Iesu lea e lanu atu ai le ula. O le lanu o le fua o le atunuu o Samoa. Ea. Ae le o le omai o le aualii e lagolagoina le HRPP ma outou ia, ua ou fiafia ua vaai atu i le saofaiga i le fono lea na usu pe 5 pe 5 ea 6, 10 minute o le fono lea na usu ananafi. Faateia uma le Samoa i le lalolagi atoa sole. Faateia Samoa i le lalolagi, na tatali atu nei le fono o le a se tali ae sau le fono. Na ona omai lava usu le pese fai le tatalo, sole. Toe taape le tifaga a tatou. Ae sau le mea ua mafua ai ona vave taape le tifaga. Leaga tagata, leaga i latou e aafia i le Tulafono. Ioe. Ia lea la, faafetai Lisa, Tofi Lapen. Lea tonu lava la ua talanoa mai Vaai, faafetai tele lava. Lisa, my hat off to you. Ua vaai la i ai. Lea la ua aoga le aoga. Na ou fai atu Lisa ia te oe, sau i tatou te aooga faatasi ai. O le polokalame o le faleaoga le mea moomia. E le se polokalame tau faaleaga. Ioe, pei o isi leitio na e te fiafia e te faalogologo i ai Lisa Solema Tofi Leipe. Lea la ua ou fiafia, ioe, ioe, lea ua ou fiafia, o lea ua e talanoa mai, talanoa mai i le mafaufau lelei, ka debate loa laia lea i le mafuaa vai ua e vaai mai lea ou te ofu atu i le ofu lea. Lisa, lanu, lanu moana. O le lanu o le a? O le lanu o le Malo o Samoa. 10 tausaga o ou ofu ai, tuu i ai lou ola, tuu i ai lou tino i le lanu lea. A ou tautala la Lisa i le mea lea, tele lou sao i le mea lea. Saofai le tama o lenei aiga, ioe, o le uluai sui fofoga fetalai a le HRPP. Manino la? A tele la sa ta tautala i mea ia, ia o lena. Tele lou sao i le atunuu e ala i le a? Remittance. Lisa a e faafogafoga mai, aso, vaiaso uma e lafo atu e le tagata lenei le tupe i le tatou atunuu. Every week, not every month. A tasi lena mea ou te leotele ai Lisa, Solema, Tafi, Tofi, Laban, faafetai tele lava. Ou te le ita ia te oe. Ou te le ita ia te oe. A ia e sau i te aoga, tatou aooga faatasi. Le uiga lea o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Ioe. Maua se faleaoga mo tatou. Ou te aoga mai ia te oe. A le faleaoga tele lea Laban ua e faia mo au. O le a le faleaoga tele lea ua ou aoga? A lea ua ou faitau atu i lau comment lea ua aumai. Malie atoa i ai lou loto. Ioe. Se leaga e ese fausaga o mafaufau. Ioe, Lisa, toe tilotilo totoa lou ofu ma lau ula. And there's a reason why. Ea, o le taimi lenei, o le taimi o le omai o Samoa e tuufaatasi, even though I know e le tupu se mea faapena. Tatou te feoti ifo lava ma le lalolagi nei, e le tupu se mea e i ai se taimi e omai uma ai Samoa e tutū. A tutū, o le majority. E oo lava ia Amerika le atunuu tele, e leai se taimi e laugatasia ai Amerika i ni ana, ioe, ae fua i luga o le mea o le a? O tagata e toatele ua tuuauau faatasi, majority. Ae leai se atunuu o le lalolagi lenei, po o so o se vaega o le lalolagi lenei, e omai fai mai ua auau faatasi Amerika e fai le mea lea. Leai. Tatou te talanoa i le mea e tau o le majority. E faapena foi la, ou te le tio la Lisa i lou ita i lau polokalame, leaga e te lagolagoina le ofu lanumoana. A o lea e te silasila mai i le aso nei, lea ua ou ofu atu i le uiga o le, ioe, na tuu i ai lou ola, na tuu i ai lou tino mo tausaga e 10. Tele na tausaga. Leai, ioe, ioe. Ia lena. Ioe. Ua ou fiafia lava Lisa, ua ou fiafia ia Leipen, lea ua ou vaai atu, ia ua pe moi lava la e negative lana fai mai. So se taimi lava e te sau ai Leipen i lau tautua mo oe, o le naunautaiga ia fai ma faleaoga. E ala ona fai atu soo lau tala ia Tuilaepa, tatou te fiu e fealofai, a e malamalama i aga ma uiga a Tuilaepa Lisa, ona e malamalama lea i le mea lea ou te fai atu ai. Ioe. Vaai lea foi ua tapena atu le mea e fai ae oso alu i lakapi. O le mafaufauga, e le se tagata e lelei sona mafaufau. E poto faafaleaoga, a o le soifua ma le ola fetuunai, gaogaoii. E le fesiligia le poto faafaleaoga, a o le mea o le ola fetuunai i le va ma tagata, ma se mea lelei ma faia mo lona atunuu, na tapena lava mo lona lava lelei ma tagata na lagolagoina. Ioe. A ta o faaletino, e tele mea e maua ai. A ta o i le faale-Atua, tele molimau tatou te iloa ai, na tapena e le Atua le faiaina o Tuilaepa. E le i tapenaina e se Fiame. E le mafaia e Fiame, e le mafaia e Laauli, e le mafaia e latou toafa na tapena maia se mea e tupu faapea. O se faigamalo ua silia ma le 20, 40 tausaga. Mausali, ua tele mea ua latou faia ma le le iloa o mea na faatutu i totonu ina ia faamausali. Tulafono, o le tele o Tulafono na suia ina ia, e mulimuli ane lava, ina ia mausali le faigamalo. E te talitonu la Lisa i le mea lea ua ou talanoa atu ia oe? Tofi Leipen, alofa maia, sui lau vaai. A lea ou te fai atu, o au o le tagata e sau mai le Hero BP. Na ou nofo ma ou toe aoga, ma ou faleaoga, ma ou tilotilo totoa, na sui ai le mea ou te agai ai. Ae sau si ou te foi. Ioe, sau ou te toe palauvale mai ia te au. Ae sau e te tu i le mea ou te tu ai. Sau ta tutū faatasi ea, lagolago le Malo mo se leleiga o le atunuu atoa. 20 tausaga na uma atu nei, na o se vaega o tagata na manuia o le na le i uua se miliona i lona ola ma lona tuputupu ae, ua uu le miliona. O fea e sau ai tupe ia? Ia, poto nei, poto nei, ola nei le mafaufau, ala mai, ioe, ae aua tatou te mulimuli pogisa faapena. Ia o lena, ioe, lena, Samoa e le atunuu, a tatou o faaletagata o tatou, ioe, tatou mafaufauga e maua points e tatou te talanoa ai i le faaletino faaletagata. A tatou o foi e faale-Atua le tatou talanoa, tele le molimau a le faale-Atua i le suia o le faigamalo. Lea lava e fai atu le tala, Fiame and them, they cannot, they will never do anything like that without God himself to help them out. O le mea na faatupu e le Atua, ne i faatupu e se tagata. E le se, e le se, e le se HRPP solid as rock le HRPP. E le mafai ona toe suia e se faigamalo e vai le faatauvaa. Ai, tangi o lou loto i lou faalogologo i le faamavaega a le alii o Laauli. Na fai ai lana tala ma faamavae mai ai ma le nofoa o le itumalo ma alu ese. O i ina na tapena ai e le Atua le mea lea. Ioe. Aisea? E leai se mea e mafai e Laauli, e leai se mea e mafai e Fiame, leai se, none of them. Leai se isi e latou te mafaia se mea. Afai la e omai Laauli ma Fiame faapea, ou, a na leai nei matou sole, tou te iloa, tou te toe pauu foi taeao. Tou te toe palasi foi taeao pe afai e a, e faapena lo outou manatu ma lo outou. Ae omai, omai outou e masani e mau i lalo, nonofo i lalo, e ui i lalo, na maua lea o outou i luga. E maua e ai outou? E maua e Samoa mea lelei i luga i i, e viia ai outou e le atunuu i le Atua e na faia le galuega mo outou. Aua ne i i ai se manatu o se isi o outou Fiame ma le mamalu o le tatou aiga, a mea o outou na tapenaina le mea lea mo le atunuu. Leai. Ioe. Pau le mea na tou faataunuuina faatino, planning ma le faatinoina atoa ma le, o le Atua atoa na ia faia. E vai ese le matagofie. A la lea fai atu ai le tatou a tatou talanoa i le faaletino, e tele mea. Tasi la lea mea faaletino lea, le kilipi lea na ou avatua nei. Fai mai lava le kilipi, e se tala na fai i le 2016, e se tala na fai i le 2019. E a? Tasi le tina, short le tina e toatasi, fai mai faaaoga le Tulafono. Ioe. O le a le Tulafono? Saili ai se tina e toatasi ina ia, ua a nei? Le 5, le 6, le ua 7. Faaaoga uma, activate uma vaega o le Tulafono ina ia o le a le Tulafono ina ia faamalieina? Mai lea ua tatou le faamalieina le tagata na faia le Tulafono, a ua o tatou e taumafai e faamalie le Tulafono na fai e le tagata. E sao pe sese? Lea ua taumafai le tagata e faamalie le Tulafono, a o ai na faia le Tulafono? Na fai e le tagata. Faafefea la ona faamalie tatou le tagata? E faamalie e le Malo fou le tagata, faasao mea ia na sese. Pau lena o le auala e faamalie ai le tagata na faia le Tulafono. E le i faia e le Tulafono le tagata, na tapena e le tagata lana Tulafono. A o lea ua toe sau le tagata ma fai mai, ia faamalie, fai le mea lea, fai le mea lea, fai le mea lea, ia faamalie le Tulafono. O le a le Tulafono? O oe ma au ma tatou uma o tagata soifua na faia mea nei o Tulafono. O tatou, oe ma au na fanau mai i le natura o mea o le fofoga o le a? Fanau mai i le manava o le tina. A foi le mea lena e le alo ai le tatou talanoa i le mea o le tau o le sex. Momoe tama, momoe mom and dad, maua oe, maua au, maua tatou. E a le Tulafono? Na sau loa oe ua e soifua mai, ola mai ma au, ola mai ma tatou uma, o tatou na faia le Tulafono. E le i fanau mai se Tulafono i se manava o se tina. O le tagata na fanau mai i le manava o le tina na faua le Tulafono. A o lea ua tatou omai ma le faaupuga, fai i, fai o, fai i ina, fai i la, fai mea uma ia, ia faamalie le Tulafono. Which is very, very stupid. A toe faasaosao mea ia o le gagana, tatou iloa ai loa laia lea, na ala ona faaletonu le Tulafono, o le tagata na tusia le Tulafono. Le iloa loa e le isi tagata faauiga le Tulafono, ona o le tagata na ia faia le Tulafono. E le i fanau mai le Tulafono i le manava o se tina. O oe ma au ma tatou uma ma sui o le Palemene na fananau mai i le manava o tina. O lo latou tiute, tusi le Tulafono, latou te le faamalieina se Tulafono. Ioe. E sao pe sese? O le tagata, toeitiiti lava pei o le mea lea o le computer. Lea ua omai le toatele o tatou fai mai o le computer e a ma a ma a. O le tagata na te feed ina le computer. O le mafaufau o oe ma au ma tatou uma e avea information. A e sese lava la le information e te tuua i le computer, e tali mai foi le computer e sese. Ae sao loa mea e te tuua i totonu o le computer, e sau foi lana tali. O lona uiga, e fua mea e aumai e le computer i le lalolagi i le mafaufau o le tagata na ia feed ina le computer. O ai le tagata? Le tagata lava lea na fanau mai le manava o le tina. E sao pe sese? Te iloa ou te faalogologo lava i le upu lea fai mai le a, se i faamalie le Tulafono. Na tatou fananau mai, a foi le mea lena lea ou te fai atu ai. A tatou o foi la i le Tulafono a le Atua, o oe ma au, e le o taua o ni tagata tausi Tulafono. Tasi ia mea, ioe, leaga o le tatou gagana, a o le a le mea? E eseese le mea e tau o le tausi i le Tulafono, e ese le mea e tau o le tagata e alofa i le Tulafono. E te fiu e tausi le 10, 10 Commandments. Nobody, no one can keep that 10 Commandments. Leai se isi. Tatou te alolofa loa i le Tulafono a le Atua, e ui ina o tatou le atoatoa, a ua tatou taliaina lana meaalofa. O le a le meaalofa? E mafai ai e oe ma au ona tatou feagai ma le mamafatu o le Tulafono. E sao pe sese? Tatou te o atu loa ma tatou faapea, oh, lava le ma mafutaga ma le Atua, ou te mafai ona ou tausia Tulafono e 10. E te le mafaia, ou te le mafaia. Aisea? Leaga e le o tatou o ni tagata tausi Tulafono. O tatou o tagata e alolofa i le Tulafono. Aisea le mea? Leaga o Tulafono, o Tulafono a le Atua. Tulafono tatou lea e vevesi ai nei le Malo o Samoa, Tulafono la na fai e oe ma au ma tatou uma. Na fai e matua ma matua ma matua o Samoa. E taua. E taua le mea lea, le atunuu e. A o lea la tatou omai e taumafai e fai se mea ia faamalie le Tulafono. O le augani i le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei, toe faasaosao le tusia ma le tapenaina o Tulafono, ona malie lea o oe le tagata na toe faasaoa le Tulafono. Ona o tatou malilie laia lea e savalia le Tulafono ina ua sao lona toe tapenaina. E leai se taimi o tatou ioe, tatou te le faamalieina se Tulafono, o le Tulafono e faamalieina tatou. Aisea? Se leaga o tatou na faia le Tulafono. Ioe. Ia. Toeitiiti lava oo mai tatou Malo. Toeitiiti lava oo mai tatou Malo, se i ta se pese. Ta se tatou pese se i fai sina au koma. Ioe, ia o le a tatou pese lea. Atonu e uma atu le tatou pese lea, ia ma le oo mai o tatou Malo, a leai foi, ia toe faaauau atu seia oo mai ia tatou Malo i le taimi taupuleina. Se mea lau faafofoga. Samoa. Ia, lena, le pese lena sa toe Look at them mavae atu ai foe o le blissfully. tatou tautua ma le auaunaga. Ia, se i faatalitali ai le taimi ia o tatou malo mo lenei aso. Se i ou faitau atua le e i ai le comment lea ou te vaai atu, ua le iloa atu le comment. Tim Brian Tufunga. Leaga o lea e faa-Peretania mai lana comment. Fai mai le comment a Tim. The Samoan constitution was actually drafted by the New Zealand government and was simply adopted by the Samoan Faipule during 1954 Constitutional Convention. Ia, manaia, manaia sailiga a Tim. O le mea lea e taumafai atu ai le tatou auaunaga Tim, e le o le mea taua po o ai na draft ina le Constitution a Samoa. Aua e tasi la lea mea e tatau ona tatou tilotilo i ai, o le aumai le faapalagi i le faa-Samoa. E mafai ona tatou faa-Samoa ona faapalagi ai laia lea. Ae pei ona ou fai atu Tim, e le o le mea taua le mea e saili e tatou po o ai na draft ina ia le ia foi ia le Tulafono po o le taiala a Samoa. Tusa pe fai pe lau mai nisi tagata lou, ae ou te le taua lava e au ia le Constitution a Samoa o se faavae o Samoa. Never. Ioe. Ou te le faaaogaina i ai le upu faavae i le upu papalagi o le Constitution. E sese i lou mafaufau pe a ou faaaogaina i ai le upu faavae e faa-Samoa ai le upu Constitution. Ia o lena, a Tim, mo tatou uma lea e faafogafoga mai, e le taua po o ai na tusia, po o ai, po o fea le atunuu na tusi ai, ae taua ia i tatou lo tatou alolofa i tagatanuu na aumai ai ia le taiala lea. Tatou te le alolofa loa ia Samoa ma ona tagata, ia pau lava la lea o le mea e fai. Afai la o lea na tusi mai e le palagi, liliu le faa-Samoa, manao le Samoa e amend, amend accordingly. E amend agai i le mea e manao i ai lona mafaufau. Mea na lea na ou musu e faaaoga le upu lea constitution. A ou faaaogaina le upu ou te faaigoaina o le taiala po o le taitaitama. Le constitution. Aisea? Leaga o mea e mafai ona amend. O mea uma ia po o Tulafono Faavae, po o a ituaiga mea e sulu i totonu o le tusi lea, e i ai le avanoa e amend ai, e sui ai. Ioe. A tulai mai lava la lea Palemia e manatu faapito i lana vaega, lana Vaega Faaupufai, sui, change it accordingly. E sao pe sese? O le mea malie lea na tulimatai i lau vaai. Faifai mai lava le suisuiga Tulafono, ta te faitau atu i le Tulafono. O le Tulafono e taumafai ia puipuia le Vaega Faaupufai lea. Ia faigata ne i toe alu ese le suiga o Tulafono. Ioe. E sui e faamanino ai le aua ne i lavelavea le Vaega Faaupufai. Le tele lena o Tulafono, ae o le mea malie, e sui atu lea mea, sui atu lea mea, ae leai ma se talanoaina e fia ni tausaga e nofo ai se Palemia o Samoa. Ia se i vaai la ua 40, 20 tausaga o Tuilaepa. Mai le Pasefika atoa, pau lea o le atunuu uu le record. O le a le record? O se Palemia muamua o le South Pacific e oo lava i atunuu tetele. E tasui uma isi mea o le Tulafono. Ioe. Tasui uma mea o le Tulafono, ae nofonofo ai lava i i e le suia. O lona uiga na tuu oti, ae oo i le Ao o le Malo na ave i ai le taimi e sui ai le Ao o le Malo. Uma le 5 tausaga, uma si au mea alii, sui le isi tama. Vaai. Leai ma se taimi pe se iota ma se mafaufau na tatou faalogologo ai ua talanoa mai le Palemene, Palemia, e uma loa lou 3 tausaga pe uma lou 5 pe uma lou 10, ia tainane foi e, ioe, 30 tausaga, a la ua aumai se Tulafono e mulimulitai ai le atunuu. O le umi lea e te Palemia seivagana ua vave oti. A o le umi lea ua aumai e te Palemia ai, o le Tulafono lena. Ae tasui uma isi mea o le Constitution, ae nofonofo lava le alii Palemia 23 ona tausaga. O le a la lou finagalo Samoa? E sao pe sese le mea lea e fai atu ai le tatou auaunaga? Tasui uma, amend, amend atu o, amend atu i, amend, sulu atu ai ma le faavae i le Atua Samoa i totonu. So that means, the faavae o Samoa, o le Atua e faavae i Samoa can be amended too. Aisea? O mea uma i totonu o le Constitution, there's a chance e amend ai. Se faautala i ai. Ia, taua. Taua lo tatou talanoa pea ma talanoa pea ma talanoa pea. E le mafai ona tatou salua mea i lalo o le fala. Le mafai. E le mafai ona faatinoina e Samoa le ituaiga. Aisea? Se leaga e fananau mai, e fananau mai, e leai se taimi o le a faapea ai, ioe, taofi le fananau o tatou tamaitai, aua le toe... Leai, e fananau pea tamaitai Samoa, e fananau pea tina Samoa, tatou te feoti, fananau mai. Ae fananau mai la, ua sete tatou le good examples for the unborn generation. Ioe. O le mea lea e tulai mai. Ia. Ioe. Ia, aga le suia nei. Ae vai na ona sui lava le isi la le mea Samoa, Fiame ma le mamalu o le Malo fou o lo o tulai mai. Tautuana le vaega lena o le anavatau, o le a? Tailima, lua nofoaiga, sui le Palemia. Vaai la ua sau lava le Malo fou, aumai ma le... Manaia, o le system a Amerika, o le system a le atunuu tele lenei. O le a? Lua au nofoaiga, bye bye. Lua au nofoaiga, fa soifua. Matagofie. A o le mea lea na faataupepe mai le tatou atunuu. Ia ua sau sau, tea atu le 5, tea atu le 10, tea atu le 15, tea atu le 20, 23 tausaga. O le mea na sosoo ma le 20 umi lea, ua pule saua. Ua sosoo mai ma le sau o si ana meatotino Samoa ma lona atunuu. O le mea e uu faapea i lona lima. Ioe. Fea sau ai le mea lena? Ina ua umi ona nofo i le tofi. O le mea lena e taua ai le atunuu lenei o Amerika ma lana faapupula i le lalolagi. Mea lena e i ai le upu lea i totonu o le atunuu lenei i totonu e tau o le light on the hill. O le moli e emoemo i luga o le hill, luga o le mauga. O le a? Tagata na sulu, ioe, tagata o le atu Europa na sosola ese. Sosola ese ma le, ioe, malosi o pulega faatupu. Na omai e loa lea o tagata na omai i le atunuu nei. Ioe, o le history atoa ma le history taua lena o Amerika. E na omai i vaa Mayflower, le igoa o le vaa. Ioe, Mayflower muamua ma le Mayflower. Lea la e omai ai tagata nei, omai ia ma le mafaufau o i nei lo latou tofi. And there's a light up in a hill. Le uiga lena o le moli e tilotilo uma mai i ai le lalolagi e emoemo i luga o le mauga. O le a le faamoemoe o le moli lea? E taulai uma i ai le vaai a le lalolagi atoa. Faamanuiaga lena o le atunuu lenei. A o lea la ua tulai mai faigamalo fou o Samoa, aumai ai ma le vaega lea o lana anavatau, e uma loa le 5 tausaga, a toe tu mai i le isi 5 tausaga, faafetai i le Atua. Ae a pau le Palemia i lana 5 tausaga, ia, malie, ua sui i ina. Vai e ese le manaia, e ese le matagofie. A o si mea lea na faataupepe mai ma tatou. Sole. A na le suia nei le Malo sole. O lona uiga, 23, 24, 25, o le umi lava la o le ola o le atunuu. Lona uiga la aumai e oti le tofi. A o le fuaikua lea na tatou vaai ai i le mea o le umi, o le oti le tofi, o le a? Pule saua, pule o lana Samoa, e pule ia ia Samoa. O le mea e fai mai ai, fai atu le mea lea fai, fai le mea lea, fai le mea lea. Ioe. Ua a nei? E mea lena e fai atu pe a faale-Atua le tatou talanoa, e le se mea na faatinoina e Fiame ma latou. Tapena ma faatino e le Atua e ala i le faaaogaina o i latou nei. Ia. Ia lena, e manaia Tulafono. E lelei le Tulafono. Ae le o tatou o ni tagata tausi Tulafono. Pe faaletino, pe faasalimausau le tatou vaai i le upu lea, pe faaleagaga foi le tatou vaai i ai, fetaui sutu uma lava le upu lena, o le a? E le o tatou o ni tagata tausi Tulafono, ae a? O tatou o tagata e alolofa i le Tulafono. Ioe. E ala ona i se a? A tatou o i le Tulafono a le tagata, tatou te vaai alofa i le Tulafono, e a? Toe vaavaai lelei i ai, toe silasila totoa i ai. Ae le o le tatou omai e faapena foi le tatou o i le Tulafono a le Atua. Ia, faafetai foi, faafetai tele, faafetai tele, faafetai tonu, lea ua oo mai le tatou Malo nei, se i ou faatalofa atu, ia ma aumai i luga nei le tatou Malo i lenei aso. Ia, e i ai le taofiga o lea foi ua tatou oo mai i lenei, faafetai tele Samoa i lau faafofogaaga, lea foi ua maua le avanoa masani o le tatou uo, o le tatou paaga, o le tatou Malo masani. E le o toe taua o se Malo, ioe, o le uo mamae a tatou, ia, e fai ma sui o tatou mai Samoa i totonu o le lio o le tatou Vaega Faaupufai, na te logo puialii lau faafofogaaga Samoa. Ia, faatalofa atu ia te oe le uo ma le paaga, ia o le uso foi, e lelei lava lena e manaia ai tatou upu ma tatala. Malo le folau manuia, malo le soifua manuia, vaavaai atu sulu o le tino, maua lou malosi. Faafetai i le Atua, lea foi ua toe maua lenei feiloaiga i lenei aso. Ia, avatu lenei avanoa, ia, e te faatalofa mai i le tatou atunuu, ia, a o maua se nei avanoa lelei mo i tatou uma. Ma le faaaloalo, Vaa. Faafetai atu i lau susuga Tuilaepa, e le faaitiitia le viiga o le Atua, ia aua foi lana tausiga laulelei i lau susuga, tainane foi le pulega o le tatou leitio Siufofoga o le taeao fou, e aemaise le tatou polokalame. Faatalofa atu foi i le au faafogafoga i so o se tafa o le lalolagi, tupu ma ee, ia tainane foi i faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, sao, ia faapea foi ia talavou, ia le malosi foi o le tatou atunuu, faapea foi ia afioga ma susuga i faafeagaiga taulagi, fea lava le fatafaitaulaga o lo o nopiai ai, o aua foi le faafaileleina o le soifua faaleagaga. Faafetai tele mo la outou tatalo, o lo o manuia mea uma. Ia, talofa ia si au si ou uso pele ia Tuilaepa, talofa, talofa lava. Malo, faafetai ua ou vaai atu lea ua e laei mai pei o lea ua tutusa ta ofu, mumu ma le lanumoana. Ah, ua le o toe Vaega Faaupufai la taua, a o lea ua ta mai e le Malo o lo o tulai mai. Faafetai tele, Vaa, o le a le tulaga o i ai le soifua maloloina o tatou ia ma le faamai o lo o tulai mai pea i totonu o le tatou atunuu? Ia, o le faamai ia ua vaai atu lava ua masani foi tagata i auala e togafiti ai ia auga, pei o le fiafiaga lena, atonu e outou faafofoga mai foi i le alu o pesi o le faamai, la e faaopoopo tagata ua maua i le Omicron. Peitai ane, o le finagalo po o mafaufau o nai o tatou tagata, ia lea ua aveese le fefefe i le tulaga matau, ae ua latou mautinoa e mafai lava ona togafiti ia tatou lava vaifofo, tai pei o le fiu, ia tuu atu ai le ano, alo atu ai le tipolo, faasolosolo atu ai foi ma isi lava metotia malolo lelei, faaaoga penetolo. Ia o auala lena, o lo o vaaia lava ia le fiafia i totonu lava o Samoa ma tafatafa i o matou pitonuu o lo o manuia. Ae o le vaa lea na sau mai Niu Sila, lea na taunuu mai le aso Sa, e toalima i latou o lea ua maua ai i le faamai, ina ua ai lava sa o ese mai ma Niu Sila, e le o maua latou i se faamai, ae oo mai nei, ua maua. Masalo la po o le vaalele ia po o le ea, aua o lea lava tatou te talitonu o le siama lea e lele i luga o le ea. Ia e sao lelei lava, atonu o lea e le i maua nai tagata ae oo mai nei, ua maua. O la la e togafiti ia, e toatolu i latou ou te masani ai, la e togafiti i le falemai, ae le faapea o tigaina, pau lava le mea ona ua maua. Ae na o ese mai lava i Niu Sila o lo o maloloina. Faatasi foi ma le tau, o le timu ia, tele timuga ia i tatou i le taimi nei. Ia manatua foi Tuilaepa o le masina nei o Me lalata atu ia Iuni, tele mugala, ae ua ese lava le suiga o le tau. Manaia foi la mo matou nei le aufaifaatoaga, ae le manaia mo i latou foi lea e le fiafia tele i le timu. A o le timu e aoga tele le faasusu ai o, ia, aemaise nai tiapula fou tulou faatoa toto, ia nai koko fou, ia fiafia ai foi ia nai manupapalagi. Ioe, pei o le faigofie lena o le timu mo tatou, ae i ai foi nisi e talitonu ua lava ia timuga. O le tulaga lena o le tala i le tau ia i tatou, lea faatoa toe maua mai le laofie ae na sau lava timuga ananafi, anapo, amata mai le taeao, ia lea faatoa toa lelei mai lenei afiafi. O se tala atu lena i le tau i lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga Samoa i lenei foi itula afiafi. Tai vaa, na e taua le vaa lea na mulimuli atu nei e taunuu atu i Samoa. Na uia uma i Niu Sila le vaa i auala o le, o le o siaki a tagata, ia o latou pepa tui foi ia, na uia uma tulaga ia, ma mautinoa ai e leai se isi na mai. Ia manatua foi la matua le mafai ona oo mai. E tou te silafia e toa 20 le ia nai fanau ia po o tamalii foi, nai talavou, lea na tatau ona omai i le vaa lea o le aupiki. Ae le mafai ona omai ona o le tulaga tonu lea e tatau ona omai ai. Oh, ua maua. Taofia uma ona e le i aumaia ia le pepa foi lea e kilia mai ai e i le tulaga o le soifua maloloina o Niu Sila. La la po ua fiu foi le palagi ia e ona le ia le kamupani lea na malaga atu ai ia nai ia foi tamalii, peitai ane matua le mafai le mafai ona malaga mai latou. Tulaga la na na taofia nisi. Malo, manaia. Ia, a le, o le masani lava la, o Samoa lava ia pei ua amata ona masani tagata i le faamai. Ua uma le faafefefe. O le a le tulaga o le o e fai tui? Ua tele tagata ua fai tui? O lau vaai foi i ai o lo o fai lava le galuega. O le mea lelei ai ona la ua agai i afioaga. I afioaga la e malupuipuia tele alii ma faipule. Ia, a le mafai la ona e alu e fai le tui, ua faasala oe e le nuu. E pei la o la e faafaigofie lava pulega na. I le talafatai o Apia, ta te vaaia foi le tumutumu lava o nofoaga o lea e valaauina atu e le Malo e fai fua ai a latou tui, la e agai foi i ai tagata i le taimi nei. La ua talitonu lava tagata e alagatatau ona faataunuuina ia lea auaunaga, le gata e puipui ai lava ia ma lona aiga, puipui ai foi ona tuaoi, puipui le faifeau ma le ekalesia, ae puipui ai foi Samoa atoa. Ioe, o le tulaga la lea e matauina, o le mafuaaga foi lena lea ua outou faafofoga o nei lea faatoa toe amata ia ia aoga foi ia vasega lea e amata mai le vasega 9 agai i luga. Lea la e le i tatalaina le vasega mai le vasega faataitai, 1 seia oo i le 8. A o lea la ua tatala ona nei lea faatoa amata ai, e mafua ona ua maua le numera pasene e talafeagai ai ona tatala ia aoga a le fanau, lea e tau e matou i inei o le kolisi, ia po o le high school foi i ina i le tou pitonuu. Malo, faafetai Vaa, o lea ua ta i le vaitau o tapenaga i totonu o le tatou atunuu. O le tapenaga o le by-election, o le tapenaga o le fua, o le tapenaga o le 51 miliona. O le mea la lea ua tau ua tatou i le vaitau o tapenaga. O le a ta amata mai la i le tapenaga o le fua a le tatou atunuu. O le a se tulaga o i ai, o lea ua iloa, o lea ua taua tausaga atoa. Ioe, o le a le faamoemoe atoa o lea tausaga atoa mo le silafia e le atunuu faamolemole Vaa? Ia, o le taimi nei o lo o o faiva Fiti lilo ona o le afioga i le Tamaitai Palemia, o ia lena le Taitaifono o le Komiti Faafoe o le tatou Sisigafua, ia po o le samiina foi o le 60 tausaga talu ona tatou tutoatasi mai pulega faakolone. Ia mafuaaga lena o la e tapena ma ua i ai se taeao afua, o le taeao la lea o le a ia logo puialiiina ai le mamalu o le atunuu i so o se tafa o le lalolagi nei e mafai ai ona faatino. Pau lava le tulaga lea ou te mautinoa lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga, pe a outou silasila i ai o le aso muamua o Iuni, o le aso Lulu lea. Ae o le aso foi lea e amata ai le tatou pre-polling po o le palota mo i latou o lo o i ai aafiaga tumau, ave i ai le faamuamua i o tatou tinā ma tamā tausi, faatasi ma i latou o lo o faigaluega i nofoaga e le mafai ai ona ausia e latou ia le palota i le Aso Faraile, ia faatasi foi ma i latou 65 tausaga agai i luga. Lea o le a amata i le aso muamua, a o le aso foi lena o lea e fai ai le tatou lotu e tatala aloaia ai le tatou ma tuuina atu ai i le Atua se faafetai e tusa ai ma lana puipuiga o Samoa i lenei 60 tausaga talu ona alo mai lo tatou sa folau. O le tulaga la lena e foliga mai la, o lo o ave lava le faamamafa a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta ma le Faigamalo ina ia laugatasia e le gata i Apia nei talafatai, ae faapena foi ona i ai ni fuafuaga tauave mo le atunuu atoa, itumalo, itumalo taitasi e 51, ia ae tainane foi ia le faafofogaaga mai a Samoa i atunuu mamao. O le tulaga lena o lea ua matou matauina atu i le taimi nei, ia o lea lava na i ai nai faalialia, ia o lo o i ai lava le paganoa, se laolao manino o le a fofola uma ai ia taualumaga o le tatou sisigafua. Faafetai Vaa. I le tulaga la lea o le lona uiga o le a tupu mea tetele ia e lua i le aso muamua o Iuni, o le pre-polling ma le, ma le lotu faigalotu o le sisiga o le fua. Ia, o lau vaai na i ai le pre-polling lea na uma atu nei a le afioaga po o le tatou itumalo lea o Gagaifomauga numera 2, e 5, e 100 pe 121 i latou. Ia o lona uiga mai lea pre-polling, ia e le toatele nisi Upolu, o le a faapea e 50 Upolu, e 50 foi la Savaii. E tasi foi la le fale palota e faatinoina ai le latou faamoemoe i nei Upolu nei, tasi foi la Salafai. O lona uiga e le toatele lava nisi, na o se 50 pe a, a o le a toatele lava i latou o le a alo atu i le fua. Ia manatua foi na ona uma na fai lau ekisi e me'i atu loa, ia e fiafia loa i le aso muamua lea. Ia ona va lea i le aso lua, o le aso Lulu le aso lea e pau ai le aso muamua o Iuni, o le aso 2 o Iuni o le aso tofi e malolo ai ma fegasoloai loa le aufaipalota, aso Faraile loa, tatou palota tele lena, ia mau faatulagaina foi la faiga ia fale palota e lua tetele i Tuanaimato e pei ona masani ai ia palota. A o le tala fiafia e le toatele pe ana ma le 1300 le lola a si o tatou itumalo o lo o alo atu nei i le faiga palota ia Iuni i le aso muamua ma le aso tolu. Ei, o lea ua tagai i le le tau faauma atu au fesili i le fua, le sisigafua. O tau manino le mea lea o le tausaga atoa, o le a le sao o le mea lea faamolemole le faapea se i tau mai se faamaninoga o le mea lea faamolemole. Ia, lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga i le ava lava ma le faaaloalo, e le o ia te au se malosiaga e mafai ona ou tolaulauina ai, ona o lea ua tuutasi le faiva o Pili, ua tautautasi lava lana upega, ua tuu lava i le Afioga i le Tamaitai Palemia, o ia foi lea o lo o Taitaifono i le tatou faamoemoe. Tonu se taimi malama, ia o le a ia sausaunoa ma faamanino uma se vaega e pei ona e fesiligia i le taimi nei. Ia, manaia, tapenaga o le by-election. Toafia tatou sui na ua i ai? Tasi pe lua? E lua sui a le HRPP, o le Afioga ia Soalo Poka, ia faapea foi Soalo Mene, e tasi le sui a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, fetalaiga ia Lomia Tauloa Moefanua Safune i Tuuga Siaaga, e talavou e 43 ona tausaga mai le afioaga o Fatuvalu, ia o ia lea o lo o ave fua i le tatou faamoemoe i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faatasi ai lea ma le fetalaiga ia Foisala, Foisala Lilo mai le Fagolii, ia faatasi ai la ma Falesao Pule Vaialia mai i nai Safune. O ia la lea o laua uma ia e toalua, e tutoatasi i laua. Ae tasi lava le tatou sui filifilia o lo o i ai nei, ia o le fetalaiga lea ia Lomia, ia o lea foi ua aumaia lau faafesili, ia fai lenei taimi e tatalo atu foi Samoa, manatua ane ia tatou faiga palota e moomia e tatou ia le nofoa lea, ina ia maua pea e tatou le numera e faatinoina ai ia tatou galuega fai, ia ae tainane foi o le malosi ina ia mafaigofie le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma le latou Palemene ia tulaga o faiga o faaiuga faapea foi Tulafono, o le suiga o Tulafono, faaopoopo o Tulafono, toese Tulafono, a maua lava le numera o le a faigofie foi ia latou ona faatino uma e ala lea i le numera. Le a se vaavaai faa... Le a sau vaai foi lele taumate i le tulaga o le palota i le tulai mai i le tapenaga i le taimi nei? O le tapenaga ua auala ua fai ai tapenaga. Ou te iloa foi na o tatou lava lea e fai ai le tulaga lea o le fai mo tatou banners, ia pei ona outou silasila ai o lo o maua ia banners i le uafu i Mulifanua, o lo o i ai ia le ata o le Afioga Tamaitai Palemia ma le tatou sui tauva ia Lomia Tauloa Muafanua Siaaga, ia faapena foi ma le ata tele o le faalauiloa a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ma o lo o tatau foi ia isi ia tatou ie ma fua i le tatou uafu tele foi i Salelologa. E le gata i lea, ua uma foi ona tufa ata o le A4 ma le A3, e le gata e faapipii pasi, ia e faapea foi ona tufa agai i aiga ma nuu ma faleoloa. O lo o i ai lava le tapenaga o le vaiaso fou foi, ia o le a i ai foi se auala matou te agai atu i Salafai, ia ma savalia foi le itumalo ina ia fesoasoani pea i le tatou faamoemoe. O le tulaga lava e pei i totonu o le lola, o le lola e malosi tele le numera a le afioaga lea o Samauga. Ia lea lua sui o Samauga lea lea i ai. Ia faapena foi ia le lola i Fagalii. Ia manatua la e faletolu atu i latou ma Paia. Ia faletolu ia, ia lalo aua e pei faapena le tauina o le Gagaifomauga, le amata atu i Matavai, Faletagaloa, ia ma Fatuvalu. Ia le faletolu la lena, ia o lea e omai ai ia, ia Lomia, Tauloa, ia faatasi ai foi ma Falesa o Pule Vaialia. O le tapenaga ia o lo o taumafai lava i le mea sili. E le faigofie foi faiga palota ona o lo o taumafai lava le, le nuu latou ia e sapasapaia lo latou sui. Ia, ma o le mea foi lea sa tupu e lima foi ia numera sa tatou i ai i le faiga palota lea na manumalo mai ai le afioga ia Vaele Iona. Ia, lea na faamanuiaina lava ona o tatou fuafuaga, ia tasi lava le sui tauva. Lea la ua maua, e le i faigofie ona tasi le tatou sui tauva. Sa tatalo mai foi ia na isi sui toalua ma malaga mai ia afioaga e momoli mai, ia sa talanoa atu lava le Taitaifono e ala foi i le ioega a le Afioga Tamaitai Palemia ma le Komiti Faafoe ona o le tulaga o le sailiga o le manumalo, e ao lava ona tasi le tatou sui. O lea la sa talitonu loa ia nai sui tauva lea ma latou afioaga o le agai loa latou i Tutoatasi. Ia pei o lea ua e fesili mai i tapenaga, o auala uma na sa uia e tatou Komiti ma le Taitaifono, ia faapea foi le fautuaga mai le Afioga Tamaitai Palemia ina ia faatino uma mea uma e tasi lo tatou sui tauva. Ia, talosia ia, talosia ia ia le faamoemoe o le by-election ia po o le palota laitiiti, ia, ua lea ua manino lava e tasi lava le palota o lea o le a fai. O le vaega taua lava lea vaa faamolemole o le tapenaga mulimuli o le tapenaga lava o le tatou $51 miliona lea. Maua se taimi ma le Minisita o Tupe i se taimi o muamua, ia ona ia, ia, onosai mai, ioe, mea a tatou o le onosai lava e fai ai, onosai ia lea ua toe oo mai. O le tapenaga o le tatou $51 miliona, pei o le tapenaga mulimuli lena e agai i ai le ta tautua faamolemole. O le a se tulaga o i ai le tapenaga lea faamolemole? Vaa mo le silafia. O le taimi nei ua toatele lava itumalo ua maea ona sailia ia sui foi ia e faia galuega. Lea e i ai le latou CEO, lea la ua i ai foi ma le latou project manager, ia faatasi ai foi ma le latou tagata lea e faamaumau uma ia faamaumauga. Ia ma o lea ua maea mai le, tele ina maea mai le motu i Savaii. Ia ua faamoemoe foi la e faapena foi le tatou motu nei i Upolu. Ia ona agai, ona avatu loa lea o le tupe mo le faatinoina o latou maota po o ofisa tutotonu, ia ma amata loa lea o galuega. La foi ua tele ina uma ona lesitala ia nai a tatou itumalo, ma ua i ai foi ia le talitonuga pe a faapea ona o le utiuti manatua o Me nei, uma loa ia Iuni, ia la ua toe tuuina atu e le Komiti ma le Faigamalo le avanoa e faauma uma tupe ia se mea o Iulai. Lea e avatu e amata ai tapenaga, tapena le lotoifale e ala lea i le ofisa tutotonu, faataunuuina ai foi ia totogi o le aufaigaluega toatolu, faatasi ai ma alauni o latou 14 o lo o filiina e le Komiti a le itumalo, ia faatasi ai foi lea ma le faatotogaina o le ofisa a latou ia e ala i tulou o kesi, nofoa, computers, faatasi ai ma le internet, mea faapena. Ia afai lava e uma atu le Iulai ae le i uma lava ia lenei tupe, ia la foi ua i ai le ioega e mafai ona toe faaopoopo atu i le tupe lea e avatu ia Iulai, lea e ave ai le miliona i itumalo taitasi. Ia ma ua fiafia foi la i ai ia nai sui faipule, ia faatasi ai foi ma latou komiti, ona ua mautinoa e le o i ai se latou tupe maumau o lea lava e faaaoga e latou ia nai seleni ia mo le tapenaina lava. O le auga atoa ia mautu le tapenaina o le lotoifale e mafai ai ona faatino ia fono a komiti o le itumalo faatasi ma sui o le nuu ma sui tamaitai o nuu ina ia matuā lelei ma faafoe lelei le tatou faamoemoe. Manaia ua vaai atu lava i le fiafia mai o i latou i le faatinoina o lenei foi poloketi sili ona tele, ia aemaise o le taunuu o le taunuuga ia oo ia i latou lima vaivai. O se tala fiafia lena lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga Samoa i lenei foi itula. Malo, faafetai, lea la ua manino, lea lava la ua o le 200,000 lea la amata a. Sao lelei lau Susuga Tuilaepa. O i ai se foliga faamolemole vaa o le tulaga foi lea o i latou ia na tetee, tai pei o le o le a se foliga o nai itumalo na, pei o Faleata 3, ua oo ane se latou i le mo le tapenaga o le vaega lea. Ia, lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga Samoa, o le mataupu na sa fai sina luga lalo i ai ia le Komiti Faafoe, ae ua uma ma maea foi ona ave le tusi e saini ai le Taitaifono i afioga i faipule le 20 itumalo e le o i totonu o le FAST, e alagatau ia i latou na soalaupule ma le afioga foi i le Sui Taitaifono o le FAST lea ma le Failautusi ina ia matuā mausali lelei le numera, le numera e tatau ona aumai i totonu, e 8 le numera a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae 7 le numera a le HRPP. I le 7 lea o lo o i ai i totonu le Taitaifono o le Afioga i le Faipule, le 8 lea a le FAST o lo o i ai i totonu le Sui Taitaifono a le FAST ma le Failautusi. Afai e oo atu i le taimi e tufa ai tupe e le i oo mai ia suafa ia, ia ona toe vaavaai foi lea o le Komiti Faafoe i se auala e mafai ona faafoe ai. A o le tele lava o afioaga, o lea ua oo mai totonu ia tusi na, o lea ua tali mai tusi, e ala lea ua aumai tonu ia tali a sui ia toavalu a le FAST. Ia la foi e talitonu ia le HRPP e faigata ia i latou le latou galulue, ia lea ua ave i ai le tusi maumausali lava le afioga i le tatou Taitaifono, o ia foi lea o le Minisita o Tina ma Tamaitai ma Agafesootai, le afioga ia Leota Laki, ina ia mafai ona soalaupule i totonu o le itumalo, ona mafai ai lea ona faatino i le latou 200. Manatua o le poloketi, o le poloketi sa i ai totonu, la i totonu o le anavatau a le FAST, ma e tatau lava ona faatino pea e le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e alagatatau ona galulue faatasi ia ma le Itu Agai, ina ia mausali ma mautinoa o lo o alo lelei e tusa ma taiala o taialaina ai le tatou faamoemoe. Faafetai tele lau galuega faafailautusi. O lea lava la ua e maimoaina, o lea lava ua faasolo mai le poloketi lea ina ia ua faataunuuina. Ua agai mai, o le a se tulaga o le o ataata mai le tulaga o le miliona pei, aua e pei e agai lava, e pei o le fuainumera lava lea pei e ala ai ona teena e le toatele foi o nisi o sui usufono, e le taunuu, e le taunuu. O le a sau silasila faa-Failautusi, ua agai mai le fuainumera lea i le isi Tala o le Tupe o lo o lumanai? Mautinoa lava lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga Samoa, mautinoa ua lava tapena le faigamalo e mafai foi ona i ai ia miliona lea a le itumalo e tasi mo le 51 itumalo, 51 foi miliona mo le faatinoina. E le o se tala avane ai, ua maea lelei ona tapena le Afioga i le Minisita o Tupe faatasi ma le Minisita o Tina ma Tamaitai ma Agafesootai, ia pei lava o i laua lea e mamafa ai le uluulu o le laau mo le tapenaina o le lotoifale mo le faatinoina o le tatou poloketi. Ma mautinoa ia lea tulaga e le masalomia. Taimi foi saunoa ia le Afioga i le Minisita o Tupe, ia ona tou fofoga foi lea i le mea e sau ai. Ia, onosai mai, onosai mai. Talofa vaa o lagona mai. Ia, lena, ioe. O le mea tatou e faapena, tai pei o le lauga a le faifeau foi lele, a, ia, toeitiiti ona outou le toe vaai mai foi lea ia te au. Ia toeitiiti foi ia ona outou toe vaai mai, faapena lava mai le onosai, ioe, ia ona e le iloga lava ona lelei ia upega tafailagi ia ma le initaneti i le tatou atunuu. Ioe, lava mai mau ma le toovae ma lava mai le onosai. Ua ou fiafia ua ou vaavaai atu i si au uo lea ia Lapen, ioe, ua ou fiafia ua ou vaai atu pe negative lava lana talanoa, ae faafetai o lea ua mafanafana. Ioe, o le feau tele lea mo tatou. Ioe, pe faapena foi la le auaunaga a le tatou, pe te palauvale mai lava i luga i i, ou te leai se taimi e faapea ou te tago atu ai e aveese lou igoa mai i, e te palauvale, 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 pule lava oe. E i ai le taimi e faapea atu ai le agaga o le Atua ia te oe, sole, o le a e palauvale pea, o le a e palauvale pea, se i atamai ia, faafetai tele, ia o lea ua toe oo mai le tatou Malo. Ia, o lea ta te i le vaega mulimuli, pei o lena sa faaauau mai pea lau saunoaga i le vaega lea o le tapenaga lea o le 51 faamolemole. O le tulaga fiafia lena aua o taeao foi i le itula e 12 e toe usuia foi le fono, le fono la lea e i ai le Komiti Faafoe o le tatou miliona, ina ia mautinoa ua lesitala uma lava itumalo taitasi ona o le tupe e tatau lava ona alu ese i le vaiaso lenei. Ia, atonu o le vaiaso lea, aua o lea o le a faauma le masina, pei o le tulaga lena ina ia mafai ona totogi ia le aufaigaluega, ia maua foi alauni o tatou Komiti e 14 o itumalo, ia faatasi ai foi ma le faatotogaina o latou maota, ia po o ofisa, ia faamautinoa ofisa. E i ai foi la isi afioaga e manatu latou ona ua le manao e topelau ia latou ofisa, lea la ua fai ia lisi, la ua i ai ma ia latou ofisa e lisi muamua a mo le tausaga, a o tapenapena ai le fauina o le latou fale, latou ofisa tutotonu, la foi la e talia, la foi e talia lava e le afioga i le Minisita o lo o faafoeina le tatou poloketi. O le auga atoa ia faaaoga le tupe lea mo le faalelei o le ofisa tutotonu, ia tainane foi le tapenaina o le lotoifale. Ia e oo mai le tatou miliona ua sauni uma ia autau malolosi i le faatinoina o so o se vaipanoa ina ia mautinoa mausali ai ia tatou vaega i le fauina o tatou poloketi. Faafetai tele, lea la ua manino le tele o vaega o le tatou poloketi 51 miliona, 51 itumalo. O le lava la ua laugatasia uma le 51 itumalo. E leai se itumalo o toe tetee i le taimi nei. Ia, lau Susuga Tuilaepa, na te faafofoga mai ai le itumalo la e tetee. Fai mai e le manao ia. Ae mo lou silafia la Tuilaepa, o na e faaleo mai e le sui lea o la e tetee, a o la ua resitala ia sui a le FAST ia e toavalu. O lona uiga la, a tetee latou, ae faatino mai e le tatou aiga, e faatino mai e le toavalu lea ua mai resitala, a, ia le poloketi. Ia ona manuia lea na o isi afioaga, ae le manuia ai lona nuu lea. Ia o le mea la lena, e le foi le tatou poloketi, e alu le tatou poloketi. O le faipule lava na te teena, e le o afaina la ia tatou le mea lena. O le a alu pea ia i lona ia itumalo e tau atu ai lona faasausili, lona teteeina o le poloketi. A o lea ua uma ona fili le toavalu lava le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o i latou la ia e gafa ma le faataunuuina o le poloketi. Tulaga na lea ua tapena ai le tatou poloketi. O le mafuaaga e talitonu lava le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, afai lava e musu ia le afioga i le faipule ia e auai mai le tatou poloketi, e aua ne i afaina ai fua le itumalo. E le afaina ai fua le maaveave le fua e ala lea i le lou faalemagā lea e sasa solo, ia ae tatau lava ona manuia tagata uma. O le auga la lena o le faamoemoe Tuilaepa ma le faafofogaaga a Samoa. Malo faafetai, matagofie. Lea la ua manino uma le vaega o le poloketi le 51 itumalo, lea ua manino le 51 miliona, ae le o manino mai itumalo. Sole, ia na o ni itumalo sole le mananao i ni tupe alii, a. Na o ni itumalo e le mananao e develop o latou itumalo, a ua manumalo le loto o le tagata, a, le mafaufau o le tagata. Anyways, le fono lea na usuia ananafi. Ia. O le a se leo i totonu o le Aiga Faaupufai, o le a sau faafogafoga i totonu i le lio faale-Aiga Faaupufai? Sole pe le i atoese itula o le fono alii. O le a sau tau faalogologo i siufofoga o le Tamaitai Palemia ia ma le lau faafogafoga i le se leo i totonu, fiafia, faanoanoa, e i ai se faaletonu, se aumai sou finagalo faamolemole. O le tulaga foi lea i le talitonuga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, o le mafai ona pulea aloaia lelei le Palemene. Ia e silafia i latou ua mafua ai ona tolo ia nisi vaega, ona e i ai sailiga sa tatau ona faatalanoaina ai ia Tuilaepa o ia lea le Taitai o le Itu Agai, sa tatau ona faatalanoaina i se aso o lea vaiaso, a o agafua ai le ia le faamoemoe i le aso Lua. E manatua foi la la na silafia lelei ia e le sui la lea, lea sui faipule e fai le fono i le aso Lua, ia peitai atu ia ua tiai ona tofi faafaipule ae agai atu e fai ona tofi faa-Taitaifono o le lakapi, lea ua agai atu ai i fafo e tusa ai foi ma lena faamoemoe. I taualumaga ma Tulafono a le Fono a Fonousu a Samoa, e mafai ona e le fono ona ua e gasegase. A o se isi lava vaega e le talia i totonu i tusa ma Tulafono Tumau. Ia pei la o le faanoanoaga lena afioga lava i le tatou Fofoga Fetalai, ona ua le amanaia atu foi ia le tulaga ia, aemaise foi o la e maaleale ia tulaga o le e tatau ona faatalanoaina ia lana susuga e aumai se lipoti a i latou lea na fili mai totonu o le Maota Fono i Palemene, latou te sailiiliina le tulaga lea o le contempt of parliament, le tulaga o upu le gau i totonu o le Palemene. Ae ua le gata e le o i ai lona tino tulou, ae ua le mafai foi ona fesootai atu e ala i aga foi e masani ai fesootaiga lea e tau e tatou le Zoom, ia po o le a lava ituaiga auala e mafai ona fesootai mai ai. Faanoanoa foi le Afioga i le Taitaifono o le Komiti, Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, ia Valasi Luapitofanua Selesele Tafito Toogamaga, ona ua foliga mai e le o amanaia foi le latou Komiti. Ae faafetai ia o le Palemia lava o lo o faufautua ona o tulaga mamalu ma tulaga taualoa e tatau lava ona i ai se avanoa e suesueina ai le sui lea. Ae e faigata lava afai lava e alu alu ae teena, ia le fai lava le faaiuga a le Afioga i le Fofoga Fetalai, tusa ma le malosi o lo o ia te ia. Ae se i toe fai atu lava le tala lea i lau Susuga Tuilaepa. 10 tausaga na tatou mataituina le leo e malosi o le taitai sa i ai, le leo malosi e na te faatonuina ia le Afioga i le Fofoga Fetalai. E manao e tuli, lea e tuli, a manao e faanofo i lalo, lea e faanofo. Lea la ua oo mai i le taimi nei, o ia la ua Itu Agai, o lea ua ia i tatou le Malo, tatou te le fai ma sui. Tatou te o lava i ala o mea, ina ia mautinoa e Samoa o lo o mauiumaea pea ia le Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ma Tulafono e masani ai le Maota. Le gata foi lea o le Afioga i le Tamaitai Palemia o lo o tauaveina le Malo, o lo o ia te ia foi le tofa faatamalii, tofa manino ma le tofa faale-Atua e fusi ai so o se vailiu e ono nenefu ina ia mafai ona faamaninoina. Ma e le avea foi le vaivai o se tasi, e vaivai uma atu ai i tatou. Ae a faatonutonu folau lo tatou sa e ala i le finagalo o le Atua i ma Tulafono, e tatou te iu i se tulaga manuia, matagofie, ma tapena aua ia i latou o lo o agai mai o lalo vaoa, e fai mo i latou le maota mo le aso a taeao. Matagofie, faafetai tele. Le a sau silasila i le loloto o lo o i ai le tofa a le Tamaitai Palemia, tainane le Fofoga Fetalai, feagai ma le mataupu lava lea, o lo o tumau le mau o le toovae ia ma le faifaimalie pea o faaiuga. O le a sau tala i le vaega lea faamolemole? Ana le seanoa lena ua e saunoa i ai, te manu e ono tupu se faaiuga a o le i suesueina ia le sui faipule lea. Ae e aliae foi malama. Malie. E mai le laolao, ia ma o lea ua outou silafia foi, o le vaiaso lea, ia le aso 24 o le aso Lua lea, o le a toe tuuina ai le fono. Le fono la lea, ia o le a tatala atoa ai loa le auafa, tou faafofoga ai foi Samoa i taualumaga uma e pei o lea na toloa mai ai le aso e pei ona outou saunoa i ai. Ma paga lea, ia, ua saisaitia foi laulo o Taemanu Savae, ua i ai lava auala e tatau foi a moe le toa, atonu e ala mai, ua atoa tino o le tama. So le ese le faigata o lea mea o le mau i lalo. Ese le faigata, so le faafetai o lea lava la e fai ma faleaoga a le atunuu. Leaga e oo foi i tagata Samoa na faatalitali i le fono lea ananafi, faapea o le a sau ai se, ioe, ia pei ua tulai mai, ua faateia uma ai, aemaise foi le au tautua le au taumalele ma le matou matamata atu i fafo nei. Ia, ae ui o lea, o a mai le soifua maloloina o le taitai o le Malo? Tautia le manuia, faafetai i le Atua i lona agalelei faifaipea, tuuina atu ia te ia lona filemu, o le meaalofa lena mai le Atua. O le filemu e mafai ai ona faasoasoa i le finagalo, ia ona tatala mai lea o le auafa e ala i saunoaga ma tuleiga, e ala ma amioga, aga tausili, aga faatamalii, e pei lava lea tou te molimauina mau lava le toovae o le taitai. E le tii, e le soona tā, e le soona lafo, ae fili i tai lona ia itula e mafai ona sausaunoa. Malo, faafetai. Tai ia, se i tau send atu le mea lea. Ioe. Ia, ou te manatu, o lea foi la ua aumai lea tala fiafia, maua le soifua maloloina. O le a sa, o lau fesili mulimuli i le vaega lea, o le a sau tagatagai, pei ona ou fai atu lau Afioga Vaa, o le FAST, o le Malo, o le Malo, o le FAST. Tasi le mea lena o lo o tapena mai ai le tele o mea, a o fai lau Afioga ma aotusitusi o le tatou vaega. O le a se vaega ua oo i ai faapasene mai e lau susuga faamolemole le anavatau na ave i le atunuu, o le a se savaliga a le FAST i le taimi nei? Ua tele ni mea ua faataunuuina o lana anavatau. I lau vaai atu ua maua le 28 30%. Lona uiga tele lava le galuega lea e fai i le 70%. Na manatu lava e ono mafai ona tatou aumaia i luga i le 40% i le tausaga, ia peitai ane lea ua uma atu lava le tausaga e le i maua le vaega lena. Ona e tele foi ni afā na tatou agai i ai ma ni tsunami, tele ni tulaga le maalofia sa tatou le tatou te le i moemiti tutupu mai, a ua tutupu mai tulaga faapolikiki, ia aemaise Tulafono tauave, ia aemaise le teuina o Tulafono fanua ma suafa, ia faapena foi ma le tele o faamasinoga. Ia pei o vaega na e le mafai ona tatou lafoai, ae tatau lava ona ave i ai le faamuamua a le faigamalo, ia faapea foi ona faanofo filemu ai Samoa. Pei o le tulaga lena. A o le mea sili, o lo o i ai lava ia tatou vaega ua faataunuuina. Ia pei foi lea na outou silasila mai, o le vaiaso le Aso Faraile lea na matou i Savaii. Ia sa galulue ma le aufaifaatoaga ma tufa ai mea toto o le ava. Ia o le vaiaso foi lea a sau matou i Savaii foi mo le faamaopoopoina foi o nisi foi oloa na tuuina mai e mafai foi ona tuuina atu mo le aufaifaatoaga. Ia o la ua amata foi ona tufa ia tatou i Tumua nei, la foi ua o latou e tufa agai i tagata taitasi. Ia e pei o le mea lea e fai e matou na tufa agai i le sosaiete a le aufaifaatoaga Salafai. Ia pei o nai vaega na o la e faatino galuega e tatau ona faatino. Le gata la o manuia penisione, lea foi ua manuia tagata taitasi, ia e faapea foi ona manuia e tai pei lau pasese o vaa, lesitala taavale, ia o vaega uma na ua faigofie foi na tauavea ia le tatou anavatau, ae le i taitai afa ia le tatou faamoemoe. Tele le vaega e tatau ona tatou aloina, ia talosia ia le amataga o Iulai, o le a malu le sami ona folau saoasaoa ai lea ma ape foe uma i tatou, ae a leai, ia tatou fetaui ia mafa ma, Ia, malie. Ma tulaga faapena lau Susuga Tuilaepa. Faafetai Vaa, lea ua manino le tele o mea, ia o lau fetalaiga foi o le tagata o le ola soifua faaleagaga, feagai ma ia le tino o lo o tatou i ai nei. Ia o lea ua ta tulai ona o le ta taimi lea ua le toe tele se ta taimi o totoe. Tuu le avanoa, o le a ni mea e le i oo i ai le ta talanoaga e te silafia mo le faafofogaaga a Samoa? O ni mataupu taua o lo o e silafia mo le taimi nei, ia aumaia mo le nonofo silafia o le tatou atunuu ma le faaaloalo. O le tulaga lava lea na tulituli lava e le faafofogaaga Samoa, ua toe a toatasi le sui le totoe maea ia le sailiga lea na fili mai totonu o le tatou Palemene i latou e fai ia suesuega faapitoa mo Tuilaepa ia faapea foi le fetalaiga ia Lealailepule. Ana seanoa ae e tali ia le susuga ia Tuilaepa, se manu o tatou maua lava le tali ananafi. Tatou te le matua foi pe o le a le mafuaaga, aua e pule lava le Atua, a o lea tatou te tatalo ia agaleleia maia le Atua, aumaia se filemu mai se laolao toafilemu e mafai ai ona folau ia lo tatou sa ia aua le faamoemoe. Ou te fiafia i lou talitonuga i le taimi nei, ona e tausolomua i le Afioga i le Tamaitai Palemia faapea foi le Afioga i le Fofoga Fetalai, ona taofi iumaea. Malie lava. E le gata e polokiki, ae i ai le aganuu. Le aganuu lea le tatou te faapelepele ai, e le avea foi le leaga o se isi ma auala tatou te lafoai ai, a o upega na fauina ai o tatou e tatou matua, o le faaaloalo, o le tatou amanaia o isi o tatou uso a tagata, ina ia mafai ona tino mai le tatou galuega. Samoa, sao lelei lo, a tou sa'i ma tou tiga, ia ua talafeagai. A o le matou tatalo, tatou galulue faatasi e maua se ai o si o tatou atunuu, ina ia aua ne i fou e mala ia le tatou sa folau, agalelei mai le Atua ia fou mai i manu, ina ia manuia pea le tatou agai i luma. O le matou lea oleole atu, tatou tatalo faatasi, ina ia aumai le poto, aumai le faaaliga o le mafaufau, o le alofa, ina ia utuina ai le Afioga i le Tamaitai Palemia, o le Fofoga Fetalai ma i latou o lo o pulea le tatou faigamalo i lenei tau. Ia tainane foi lea itu i le Itu Agai, tau ina ia latou maua le tofa faale-Atua, ina ia tatou galulue faatasi o le manuia lautele o Samoa. Matou tala atu lea i lenei itula. Ia, manatu faafetai tele i lau faaaliga ia ma le tofa tatala. Lea ua faafogafoga le tatou atunuu, ia e pei o lau tapenaga o le tapena mai lava i totonu o le lotoifale o le tatou Aiga Faaupufai, pei ona fai atu pea le tala, o le FAST Faatuatua i le Atua Samoa, o le Malo fou, o le Malo fou o le Faatuatua i le Atua Samoa. Lea o lo o fai ai oe, ia, e vae ma lima i ai, e te vae mama, te lima mama e faia feau, ioe, a le Tamaitai Palemia, ia, ma le mamalu o le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. Malo le finau, faafetai le tautua faamaoni. Ioe, lea lava e matamata atu, ia, e ui ina e te le i pale mai i le faiga palota, a o lea lava e vaai e sulu o le tino lou tulai mai e faamaoni, ia, ma le lua vaavaalua, ia, ma le sui foi o le ua fai ma sui Palemia, le na lua taufetuli mai. Ae momoli atu le agaga faafetai, ia, ona o lo o vaaia lava ma lou soifua ma lou laumata fiafia e sagisagi e tautua le atunuu e ala i le Vaega Faaupufai. Ia manatu Vaa, tele pea ni ta tala i se isi foi taimi, ae mo le taimi nei, ia, tuu ia le avanoa e te faatofa mai, ia, ma fai mai se ta tala mulimuli faatofa mai i le atunuu. Ma le faaaloalo. Ia, a o le i faatofa atu i le atunuu, ou te iloa o le aso Toonai o le a maua ai lau asia, ia ua matua ua tumu tagata e valaau, e le lava pusa na e aumaia lau Susuga Tuilai. Ia, ma lou silafia le a tufa fua uma e fai meaalofa mo le tatou. Pisinisi gau mea ka ua ali. Ai faafetai. O lea lava ua maua mai le tala o le Aso Toonai lava e maua ai ia le, e le tatou napia le momoli mai. Ia ua tele lava i latou e valaau mai, faafetai foi mo le amanaia mai o matou nei, ona o vaai atu lava i lou lalelei, e faapena foi le matou fia aulelei foi e pei ona ta feiloai i lea aso ma lea aso. Ae i lenei itula Samoa, e i ai lava le agaga maualalo, ona e matamuli lava naunauta foi lava e masuisui ai le lima. Ia, amata ai foi ona fai le tala le talafeagai. Ia lafo ia i Fogavaatele, faatafea i le auau, i se tala ma se leo foi ua paulua ma le tusa ai ma lou finagalo, o le naunau atu lava ina ia manuia le tatou faamoemoe. Ia, ae agalelei le Atua faamanuia tele i lau Susuga Tuilaepa ma le Pulega, tainane foi le faafofogaaga Samoa i so o se tafa o lo o e faafofoga mai ai, matou te alolofa tele mo outou, o lo o manuia foi Samoa e ala i la outou tatalo leoleoa i lea aso ma lea aso, ia ma o lo o matou manatua ma matou tatalo atu foi mo outou. Soifua ma ia manuia. Faafetai, ka feiloai i le telefoni. Soifua ma ia manuia. Ia, lena le atunuu e, ioe. Matagofie tala tuuina mai, ioe, pei o le faamoemoe o le ma auaunaga mo oe, ia o le failautusi o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa. Ia e na te logo puialii lau faafofoga, logo puialii lau faafofoga ma sau faalogo, ia po o a mea o lo o agai i ai totonu o le Vaega Faaupufai o lo o faia le Malo i le taimi nei. Le vaega ua taua o le Faatuatua i le Atua Samoa, e pei o ia lea e fai ma aao tusitusi, e vae mama o lo o tautuaina le Tamaitai Palemia, o lana Kapeneta, ia ma le mamalu o le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. Ia, lea e lomaloma mai le tatou, pe tele ni fesili na ou fia fesili ai i le tatou Malo lea na uma atu nei, ae pei ua ou manatu tuu leaga e aafia ai mea tau Tulafono, lea la e mulimuli mai le susuga i le Papalii, ia, e na te auiliilia ma toe faamanino le vaega lea, ia, mo lau faafofogaaga Samoa. Mo le taimi nei, ia, o le a ta se tatou pese lea, vae foi tatou foe, ia, atonu e fetaui tonu ma le taimi, ia, e oo mai ai le tatou Malo, ia, o Malo mulimuli feagai ma lenei aso. Ae tusi mai lau faafofoga. Pe solo mai mauga luluina mea uma. U te tele le gogolo le sami O te le fefe o tautai o e lou atua Le pule i le ea Le sami le fanua Pe solo mai mauga Luluina mea uma. U te tele le gogolo o le sami O te le fefe o tautai o e lou atua Le pule i le ea Le sami le fanua o te malosi Galue pea Tatalo Finau pea Ua mau lou loto ia O e lou atua O lou mana O te mawhai ai mea uma Pele funga mai le vine Le mati le olive Faaumatia le lafu mamoe i le fanua Tumau lou fiafia ia oe E le mafai ona suia lou naunau ia oe O te malosi Galue pea Tatalo Finau pea Ua mau lou loto ia Oe lou Atua o lou mana O te mafai ai mea uma O loo soifua oe e ufiufi mai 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 O te malosi Galue pea Tatalo Finau te mafai ai mea uma. O lou mana o te mafai ai mea uma. Ioe, manaia nai pese faapea a. E manaia fai ma ta le tatou. Manaia fai ma tatou apaapa, ioe, i le tamaloa na te faafilemu maia outou finagalo ma sota loto, ioe. Lea fai ma apaapa i ai pese faaleagaga ia. E maua ai le mea lelei mo i tatou. Ioe. Manatua foi na ou fai atu a faatalitali lea ua ou vaai atu toe 6 minute ia ona oo mai lea o le tatou malo mulimuli feagai ma lenei aso. O le malie ia o le fesili foi lele na ou avatua analeila, o ai oe? E ese mai pe a ta faapea, o ai foi lou igoa, o ai foi oe, o ai foi, e pei o le manino ma malamalama, o lea ta te fia malamalama, ae fesili loa faapena le tagata, o ai oe? Aemaise lava pe a i ai se feeseeseaiga, o lona uiga ua e fesili, ioe, e te le iloa le tagata lea, e te le iloa, e te lua le feagai ma lea tagata. E sili oe nai lo tagata uma. Ia ae vaavaai lava la i mataupu ia tatou te talanoaina, ia ona tago lava lea o oe e fai ane i ai lau faatatau ma lau vaai, ia o le a le ituaiga tagata. E i ai tagata ia e feagai ma tatou i le taimi nei. Ioe. Fau i faanoi, fau i excuses, fai atu lea excuse, fai atu lea excuse, fau ane lea excuse. Ioe. E uma ane lava lenei tausaga ma lenei, ma lenei fia tausaga, ia o le mau excuses lava lea e feagai ma tatou. Sorry. Ae vaai foi la i le upu foi lea fai mai, le tala foi lea masani ona talatalanoa ai, ioe, le a foi le tala? E iloa oe i lau gagana. E iloa oe i lau gagana. E le o faamatala mai po o le a le ituaiga gagana e te tautala ai, pe te faapalagi, pe te faa-Samoa, pe lelei lau tautala, pe faaaloalo lau tautala, pe leai. Ou te talitonu, e le o i ina e ave i ai le upu lea, e iloa oe i lau gagana. Ae faamatala mai e le tala lea ia te oe ma au, e aoaia oe e ou matua. Ioe, ae vaai ese le manaia o le faiga o le upu. E iloa le tagata i la gagana. E le faapea e iloa pe ou te faaaloalo i lau gagana. E iloa, ioe, e iloa le tagata i lana tu ma lana savali. E iloa le tagata i lana tautala. E iloa le tagata i lana gagana. O le a le mea o lo o tausaili? Saili pe na aoaoina lelei tatou. Ioe, manatua, o tatou uluai faleaoga lava ia. Ioe, o tatou uluai faleaoga lava ia o tama ma tina, si toeaina ma si loomatua. E ta te alu atu loa la o ta palapalauvale i mea e nofo, ioe, o ta fai o ta le mafaufau ai ma faaalia o ta uiga paaa i mea e nofo ai tagata. Pau lava lea o le tala e faalogo, ioe, te faalogo atu lava i le loomatua po o le ka fefe, se kama ai, se akalii o ai. Ioe, se vaai e iloa lelei lava le tagata i lana tu ma lana aga. E iloa lelei lana tu o lana savali. E iloa lelei i lana gagana. Ioe. Manaia ia o nai ia tulaga faapea. O luga o le tatou tautua ma le auaunaga, ou te le taea le tagata e sau e finau mai i lona mafaufau lelei, ioe, po o le a le ituaiga upu foi lele e faamatala, ae na te sau loa lau lauvavale mai luga i i, na le fiafia loa lea o le tatou, ioe, ou te le aveesea, ou te le tago e aveese, ae o le mea taua, ioe, e te toe faleaoga lava oe, aua e te palauvale, palauvale, e palauvale mai luga i i, e vaai mai, leai lava ma se isi e popole atu ia oe, e kea atu ia te oe, ina te i lava lea ua faapea, sole, Se pei ia ua ka faavalevalea solo, ioe, pei ia o ka ika le faavalevalea le i mea ia. Sui ia la ta gagana, ioe, sui ia la ta tautala, sui ia le mea, ioe, ua igosia faasoloatia i te tagata. Se i tau ane foi i ai se mafaufau faapena. Ioe. A o le uiga lea o le tala, e iloa oe i lau gagana. E iloa le tama ma le teine i lana tautala. Ioe. E te talitonu foi la, e i ai lava taimi e te faalogo ai i lau tautala atu i luga nei, ae le faapea la ou te tautala atu i luga o le mea pei ou te fia malie. Ou te tautala atu i luga o le mea o lo o i ai lou fatu ma lou loto mafaufau tino ma le agaga atoa e momoli atu ai, pe le logomalie i lau faafofoga, ae te faalogo mai e avatu atoa i lou tagata atoa. E faamatala atu i ina, leai ou te le o faatemeteme, ou te le o faatalatu i au tala o lo o fai atu, ou te talanoa e le gata o upu e tuusao, ae avatu sao ai lou mafaufau o lou, ioe, po o lou loto ma le agaga atoa. Ina ia ina ia fai ma faleaoga mo au lava ia ma tatou uma o lo o mafai ona faalogologo. E iloa oe i lau gagana, e iloa au i lau gagana, e iloa au i lau tu ma lau agaifanua, e iloa au i lau tu ma lau savali. Ioe, leai lava ma se isi o tatou e fiafia i le mea o le tagata e faasausili, e faamaualuga. A ou fai atu nei ia te oe, o ai oe alii Anakose e te, o ai oe? A o lea ou te iloa le igoa, o Anakose le igoa. Ioe. Ae e avatu faapena le fesili e faamatala atu ai lou ola faamaualuga, lou ola faasausili, o lou ola, so mo tatou ia e faafogafoga mai, e te faia loa le fesili lena i se tagata, ona e iloa loa laia lea. E ese le ituaiga soifua ma le ituaiga ola lena e te ola ai. Aua le lotea fua i latou o palauvale mai, aua le faia foi sau tala. Ioe. Just leave them alone. E palauvale, palauvale, palauvale lava, e faapea ifo ai i lona loto, sole, kua sese i sini le mea lea ou te i ai. Lea ou te filo ai i mea e i ai tagata aoaoina lelei e o latou matua. E se mea ou te le faapea ai pei o latou nei? Vaai i le taua. Ioe. E palauvale, palauvale, fiu e palauvale, e le o tali atu i ai se isi o outou. Ioe, o lea foi ou te talanoa lelei atu i ai, ona faapea loa laia lea, ae, o au la le vale saupau lea e filo i mea e i ai tagata aoaoina lelei. Ae a e tali i ai i le palauvale, ia pau lena o le mea, ioe, e tali lena o le mea o le sau ai loa o le palauvale ma le logo lelei, ioe, ae leaga o lea e i ai nai faifeau, e i ai nai faletua ia e tatou te, e le logo lelei, e le logo malie i le latou faafofoga. E pei ona ou fai atu, e i ai le taimi e tau mafamafa ai lau gagana, a o lau gagana e avatu lava i le mea ua ou malamalama e tatau ona faaaoga i le taimi ma le taimi e tatau ai. Ioe, e le alo i se ata o le laau, e le fealofai le talanoa, ia ae taumafai lava ina ia, ia, lea o le a agai mai le tatou Malo i totonu, toe nai minute, ia, ona agai mai lea o le tatou toe malo faaaloalogia o lenei afiafi, ia, ae lelei pea, ia, le mau mai o le toovae, ia ma i tatou ia. Manaia ia o lea mea o le talanoa i le malamalama, talanoa i le malamalama aoaoina lelei. Ae tou te iloa outou, pei o le mea lea ou te talanoa soo atu ai pea i le mea o le taua o le malamalama i le natura o mea o le ola lenei. A faapea e 500 le aofaiga o Samoa, e le mafai ona 500 tagata uma o Samoa e le palauvale. E tatau lava ona sipa ese ai se tagata sili ona palauvale, pe toalua, 23. E talitonu e uma le olaga lenei, e le faapea ua amiotonu, ua amio lelei uma tagata Samoa, e le o toe i ai se tagata palauvale. O le mea lena, ia tatou malamalama. O le mea foi la lena e faigofie ai ona ou malamalama i le tagata palauvale, pe a ou malamalama i le natura o le olaga lea e te soifua ma tatou ola ai. Ia, se mea lau faafofoga, ta se tatou pese lea, faatalitali ai le oo mai o le tatou Malo, ia, lea ua oo mai. Ia. Ia, faatalofa atu i lau susuga Papalii, le paia o lo outou aiga Sa Malietoa, tainane ioe le mamalu o le tou aiga i le Gataiala. Faafetai ua faaavanoa mai lou taimi, ia se i fai foi sou sao i lenei vaega o le lalolagi. Pei o lena lava ua iloga i ina i le tatou itelagi i Aotearoa, ia i le lua tautua foi ma le fetalaiga ia Tui, ia e taumafai e faamanino ma faamalamalama ia nisi vaega o le tatou atunuu, aemaise lava i mea tau Tulafono. O le mea lea, ia, e le toe tau faailoaina ia lau susuga, e le toe tau faailoaina foi i le atunuu o lo o tagata uma ia e mulimuli ia te oe, o tagata uma ia e faitauina ia lou finagalo ma le tau faamaninoina o le tatou atunuu, lea foi ua mafuta mai i lenei taimi o le aso. Ia ae avatu ia lenei avanoa, ia e te faatalofa mai, sii le tofa ma faatalofa mai i le tatou atunuu, ia o maimoa atu ma faalogologo atu. Ma le faaaloalo. Ia, faafetai. E faatalofa atu foi ma faafeiloai atu i lau susuga Tuilaepa, ia, aua le paia o le usoalii a le Malietoa, ia, aigata le paia o lo outou aiga Sa Malietoa, ia, tuu foi le alaalafaga o Usoalii ma le mamalu ia Mago ma Luasiufanua, ia faapea foi le tatou leitio o le siufofoga o le taeao fou, ia, i lena itu o le kelope. Ia, e fono faapipii foi i le faafeiloai ia lau Susuga Tuilaepa i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu ua mafai ona maua mai le ta polokalame i lenei auli, aua o lea ua ta le 4 ia matou i taimi a Niu Sila. Ou te le iloa la po o le a le taimi na i ina ia tatou i Amerika. Ia, o le taimi lena ia i matou i Niu Sila nei, lea ua ta le 4. Ia faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu ua maua mai le ta polokalame i lenei auli, faafetai. Ia, o le saunoaina Papalii o lea ua tea le 9, ta le 9 ia i matou, lona uiga e 5 lava itula e eseese ai, e fai si televave o matou i itula e 5. Ia, o lea e vaavaai atu sulu o le tino, se se pe ua toe vaai se toeaina alii lau susuga alii. Malo, malo le folauga. O a mai le aiga, o a mai le faletua ma le nofo-alo, ia o tina matua foi, o a mai le aiga. Ia, avatu le faafesili a lau Susuga Tuilaepa o lo o manuia uma mea uma. Faafetai foi i le alofa ma le agalelei o le Atua i lana pule faasoasoa ia te i tatou, e le gata i le ola, ia o lana foai i lea aso ma lea aso, maua ai pea le manuia. E talitonu foi, ia o le toatele foi lena o le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Malo, faafetai. Ia, e i ai nai vaega mafuaaga lea o le taumafai ia maua se ta taimi Papalii, ina ia sui foi le faafofoga a le atunuu i lenei vaega, ia aemaise le matou vaa o lo o taupati atu i inei i le Malo tele. Ia, e lelei lava le faasoa mai, ia, aua le nofo silafia o le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi. Manaia lau faalogologo atu i le lua talanoaina i le vaiaso na tea nei. Ae i ai le mea malie e lelei pea ona tagai ona o le taimi faamolemole Papalii, leaga o lea e lua Malo sa feagai ma lenei aso, ia e lelei loa le ta vave agai i le ta mataupu ina ia faigofie ma talafeagai ma le tatou taimi. Na pei e faaiu faapea siuleo o lau susuga ma le saunoaga, e le tatau ona tatou tuuaia ia le Faamasinoga. E le tatau ona tatou tuuaia le Faamasinoga i le mataupu o le toe tulai mai o tamaitai e toatolu lea, lea na tulai mai i le, ioe, i le Faamasinoga, i le tali a le Faamasinoga. Ae afai la tatou te tuuaia ia le Tulafono, o le fesili Papalii, o fea tonu o le Tulafono lea o lo o faaletonu A o ai foi na tusia ma tapenaina le Tulafono ua ala ai ona i ai se manatu, tatou te le tuuaia le Faamasinoga ma le latou tali, ae tatou te tuuaia le Tulafono. Se i faamanino si vaisua lea faamolemole. Malo faafetai. Faafetai saunoa i lau Susuga Tuilaepa. Faafesili atu lava lau Susuga Tuilaepa, na e manino mai lava lau faafofoga i lo matou talanoa atu. Na e manino lelei. Ia, lea manino lelei. Ia, faafetai. O le tulaga o le faafesili Tuilaepa ona o le tulaga foi lea sa pei ona ou taua foi i tasi foi o faatalatalanoaga e faatatau lava i lenei mataupu. E le tatau ona o tatou tuuaiina le Faamasinoga i le tulaga o le mataupu lea e pei ona tuuina mai ai lana faaiuga. Ae i lou lava la talitonuga, ou te tuuaia le tulaga i le Tulafono i lona tusiaina ma lona fausiaina e pei ona faataoto mai ai le Tulafono. Ia, e tau ia o le Tulafono o le 10%. Ia. Le teuteuga lea o le Tulafono Faavae. Ia, o lea ua maea ona fai faaiuga a le Faamasinoga Maualuga Tuilaepa i le mataupu lea i sui usufono faaopoopo tamaitai o le Fono Aoao Faitulafono, tusa ai ma le 10% o lo o faataoto mai i le teuteuga o le Tulafono Faavae o le 2013. O lea foi la ua mautinoa mai ai le tofia o Aliimalemanu ma Faagasealii i lalo o le fuaiupu 41P(P) o le Tulafono Faavae, ina ia faamalieina ai le 10% o sui tamaitai e tatau ona i ai i le Palemene. Lea ua maea ona fai i ai le faaiuga a le Faamasinoga o Talosaga Apili, o le 10% e tatau ona le itiiti ifo i le toaono sui tamaitai e tatau ona i ai i totonu o le Palemene i se paeaiga faa-Palemene. O lona uiga la, o Aliimalemanu ma Faagasealii, o sui tamaitai lea ua faaatoa ai le toaono o sui tamaitai e tatau ona i ai i le Palemene. E ese mai la i le tofiga o le Afioga ia Toomata, o lo o tofi i lalo o le fuaiupu 44 puipui 1 puipui E o le Tulafono Faavae. Ma o le uluai taimi lea ua faaaoga ai le fuaiupu lea o le Faavae. O se taimi lau Susuga Tuilaepa ona ta oo mulimuli atu ai lea i le toe faamaninoina o le tulaga lea. A o le fesili e pei ona tuuina mai, o lea o le tulaga lea ua ou tuuaina ai le Tulafono ae le o le Faamasinoga. Aua o le tulaga lava sa taoto ai le tele o le finagalo o le atunuu, e na o le toalua e tatau ona moomia e faaatoa ai le toaono. Ae peitai, o lea ua sau le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga, ua toatolu lea ua tofia e le Faamasinoga, ma tulai mai ai le numera o tamaitai i le toafitu, ae le toaono, e pei ona i ai le tele foi o finagalo o nisi o le atunuu. Sa ou tuuaina la le tusiga ma le fausiaina o le Tulafono, mai lava i le amataga o lenei mataupu seia oo mai lava i le taimi nei, e faatatau lava i le 10% o sui tamaitai e tatau ona i ai i totonu o le Palemene, ae le tatau ona tuuaia le Faamasinoga, ona o lea lava sa faatino le pitolaau a le Faamasinoga e tusa ai ma lo latou valaauina i lalo o le Tulafono Faavae. O le faauiga lea o le Tulafono. O le upu moni lau Susuga Tuilaepa, e matuai tele le faaletonu i le tusiga o lea Tulafono. Pei o lea ua taua o le Tulafono o le 10%. Ia. Pei o le silafia, ia o le Tulafono lea ua faaletulafono ai le numera o tamaitai e tatau ona i ai i totonu o le Palemene, ma sa pasia e le Palemene ia Iuni 2013. O le Tulafono la sa faatulai mai e le HRPP, a o tulai mai le foe i le taitaiga o le Malo. O le taimi foi la lea, o lea e avea le afioga ia Aumua Leaguai ma Loia Sili a le tatou atunuu i lena taimi. Ua mafua ona ou taua lea tulaga Tuilaepa, ona o le Loia Sili ma lona ofisa e gafa tonu ma le tusiaina o a tatou Tulafono. O lea la sa fai ai le teuteuga o le Tulafono Faavae ma pasia ai e le Palemene ia Iuni 2013. Lea na faapea mai ai, e le tatau ona le itiiti ifo ma le 10% sui tamaitai e tatau ona i ai i totonu o le Palemene mai lea paeaiga i lea paeaiga. O lo o folasia manino lava la i le fuaiupu 44 1 A puipui A, e tatau ona le itiiti ifo le 10% le aofaiga o sui tamaitai e tatau ona i ai i le Palemene, ma ina ia manino, o le 10% e tatau ona le itiiti ifo ma le toalima tamaitai e tatau ona i ai i le Palemene, po o le faa-Peretania lea e aumai i totonu o le Tulafono, i le Tulafono Faavae, for the avoidance of doubt, is presently 5. O lona uiga la, o le a lava e manino mai i le tusiga o le Tulafono, ina ia aveese se tulaga faanenefu foi lea 10% o le numera o tamaitai e tatau ona i ai i le Palemene, e le tatau ona itiiti ifo i le toalima. Ma o lo o manino lava la le teuteuga o lea vaega o le Tulafono Faavae e pei ona pasia ia Iuni 2013. Aua afai e maea le maea ifo le faiga palota aoao a le atunuu, e le o atoa le toalima o tamaitai e tatau ona i ai. O lona uiga, e tatau lava ona faaatoa le toalima, ma e filifili mai la i se sui tamaitai e le i faamanuiaina i le faiga palota, ae sa ia mauaina le pasene maualuga o palota mai lena faiga palota. Ona avea loa lea o lena tamaitai ma sui faaopoopo po o le additional member lea e sau i le Tulafono Faavae, e faaatoa ai le toalima o tamaitai e tatau ona i ai i le Palemene, e tusa ai ma le faataatiaga lea sa pasia e le Palemene ia Iuni i le 2013. Ona oo mai loa lea i le 2016, matau mai tui i le faasologa pei o le o le suiga o le Tulafono. Oo mai loa i le 2016, fai loa le faiga palota aoao a le atunuu. Ma e tusa ai ma faamaumauga i le faiga palota aoao a le atunuu i le 2016, e 24 tamaitai sa tauva i le faiga palota, mai le 164 sui tauva sa tauva mo le faiga palota o le 2016. O le taimi lena, i le Tulafono o Faiga Palota, e 43 itumalo palota sa i ai. E 37 itumalo e na o le toatasi le sui e tatau ona filifili mai ai, ae 6 itumalo lea e taitoalua o latou sui tauva e tatau ona filifili mai ai. Lea la e maua ai nofoa atoa o le Palemene i le 2016, e tatau ona 49. Mai le 49 la nofoa o le Palemene sa i ai i le 2016, e na o le 24 tamaitai sa tauva i le faiga palota o le 2016 mo se avanoa i nofoa ia e 49. E maea ai la le faiga palota aoao a le atunuu i le 2016, e na o le toafa tamaitai sa filifilia mai ai, o le afioga ia Fiame, o le afioga ia Gatoloai Faana, o le afioga ia Faimalotoa, ma le afioga ia Aliimalemanu. O le taimi tonu lava la lena, sa uluai faatino ai loa le malosiaga o le Tulafono Teuteu o le Faavae lea sa pasia ia Iuni 2013, lea e faapea mai, e tatau ona le itiiti ifo i le 10% sui tamaitai e tatau ona i ai i le Palemene i lea taimi, i lea taimi, po o le 5 tamaitai e tatau ona i ai, e tusa ai ma le faamaninoga mai e le Tulafono Faavae. Ona o lea ua le o lea la, ona o lea ua e le o atoa le toalima e tatau ona i ai i le 2016, lea la sa filifilia mai loa le afioga ia Faaulusau Rosas Towers, ona o le afioga ia Faaulusau sa ia mauaina, sa tauva i le faiga palota, ae peitai e le i manuia, ae i le moomia ai o se sui tamaitai e faaatoaina le toalima o tamaitai e tatau ona i ai, o le afioga ia Faaulusau, sa ia mauaina le pasene maualuga o palota mai le faiga palota mai isi tamaitai uma sa tauva ae le i faamanuiaina. O le uluai taimi la lea Tuilaepa, lea sa faatino ai loa le malosiaga o le teuteuga o le Tulafono Faavae lea sa fai i le 2013 i le moomiaga o le le itiiti ifo i le 10% sui tamaitai e tatau ona i ai i le Palemene, po o le toalima. E maea lelei la le paeaiga lea sa mavae atu nei, mai le 2016 i le 2021, e le i toe moomia lava le faaaogaina o le teuteuga lea o le Tulafono Faavae, po o le Tulafono lea o le 10%, ona e le i faamavae mai se isi o sui tamaitai nei e toalima sa i totonu o le paeaiga e pei ona mavae atu nei. E ono avanoa ai se nofoa sa umia e se sui tamaitai filifilia e toafa, lea sa ou taua po o le sui tamaitai faaopoopo, lea sa i ai faaulesau. Ona oo mai loa lea i le faiga palota o le 2021, i le Tuilaepa i le maea ai o le faiga palota aoao o le 2021, e toalima tamaitai sa filifilia mai i le faiga palota. O le afioga a Fiame, o le afioga a Mulipola, o le tofa a Matamua, o le afioga a Faimalotoa, ma le afioga ia Leota Timaleavai. O le talitonuga lava la sa i ai, o lea ua atoa le toalima o tamaitai e tatau ona i ai i le Palemene. Ma e le tau moomia la se sui faaopoopo e tusa ai ma le Tulafono o le 10%, lea sa pasia i le 2013. Ae peitai, ia ua faateia uma le atunuu i le tuuina mai o le pepa o tofiga o alii ma le manu e le Ao o le Malo, e pei ona fautuaina ai e le Komesina o Faiga Palota. Ua filifilia le Afioga a Aliimalemanu o se sui tamaitai faaopoopo e atoa ai le numera o tamaitai e tatau ona i ai i le Palemene. O le uluai taimi foi la lea Tuilaepa, lea ua manu ane ai, ua le toalima tamaitai e tatau ona i ai e pei ona tautala i ai le Tulafono Faavae, ae ua toaono ina ia faamalieina ai le 10% o tamaitai e tatau ona i totonu o le Palemene. O i ina la, lea sa amata ai loa faamasinoga, pei ona tatou molimauina i si o tatou atunuu, mai ia Me le tausaga na tea nei, ia seia oo mai lava i le ina ua fai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga, lea ua tofia ai ia tamaitai e toatolu. O le faaletonu la i le tusiaina o le Tulafono o Tuilaepa ma le fausiaina o lenei Tulafono, ona o le la e matuai matilatila i totonu o le Tulafono Faavae, le fuaiupu 44 1A puipui A, o lo o faapea mai ai le moomiaga e tatau ona le itiiti ifo i le 10% le aofaiga o tamaitai e tatau ona i ai. Ma toe faapea mai ai le Tulafono, ina ia manino, o le 10% o lona uiga e 5 sui tamaitai e tatau ona i ai. Faaupuga lava ia lea i totonu o le Tulafono Faavae, Tuilaepa. Ia, ia. O le, o le a fua la i le faaupuga lea ua aumai e le Tulafono, sa i ai. Aua le, o le, toe foi tua se faamatalaga, o le teuteuga lea o le Tulafono sa i ai, mai le 2013, e oo mai lava i le taimi nei, o lo o i ai pea le faaupuga lea i totonu o le Tulafono Faavae. O le 10% o le 5 sui tamaitai e tatau ona i ai. E le i toe faia ai se suiga a Tuilaepa. Ia, lea la sa fai ai, fai ai loa le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga ia Me 2021, ina ua ave e le FAST le faaiuga a le Komesina o Faiga Palota i le Faamasinoga. Lea sa filifilia ai Aliimalemanu e avea ma sui faaopoopo. Ma faapea mai ai le Komesina e tatau ona toaono sui tamaitai e tatau ona i ai i le Palemene e faamalie ai le 10% e pei ona aumai i le Tulafono. O le faaiuga la a le Faamasinoga Maualuga lea sa fai ia Me 2021, sa split ia finagalo o Faamasino sa faia le faaiuga lea a le Faamasinoga Maualuga. Aua e pei ona silafia e le toe tau faailoaina. O Faamasino e toalua, le Afioga ia Niava ma le Afioga ia Lesatele, o lo o faapea mai, o lo o manino le Tulafono Faavae, o le 10% e tatau ona toalima sui tamaitai. Ma o le faaupuga lava lea sa i ai ina ua teuteu le Tulafono Faavae i le 2013 seia oo mai lava i le taimi nei. E le i toe faia la i ai se teuteuga o le Tulafono Faavae. A o le isi faamasino e toatasi, le Afioga ia Vui, sa faapea mai le Afioga ia Vui, o le 10% o sui tamaitai e tatau ona i ai, e tatau ona toaono. Ae peitai, ia o lea sa faaaoga le mea tau o le majority ruling, aua o lea e lua finagalo o i le toatasi. O lea la, O lea la na aumai ai loa le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga, lea sa fai ia Me 2021, e tatau ona toalima sui tamaitai e tatau ona i ai i totonu o le Palemene. Ia lea na tatou iloa uma, o lena faaiuga lea sa toe apili e le HRPP ma aumai ai loa le faaiuga a le Faamasinoga Apili, ua faaaoga le finagalo o le Afioga ia Vui e pei ona aumai i le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. Ma faapea mai ai le faaiuga a le Faamasinoga Apili, o le 10% e tatau ona toono. E ui lava la ua fai le faaiuga a le Faamasinoga Apili i le mataupu lea, ma faauiga mai e le Faamasinoga Apili o le 10% o sui tamaitai e tatau ona i ai i le Palemene e toaono, ae le toalima e pei ona tautala i ai le Tulafono Faavae. O le faaletonu lea ua tulai mai, ina ua fai le faiga palota i le 2021, ua 51 itumalo palota e tusa ai ma suiga o le Tulafono o Faiga Palota. Ae matau mai la lau Susuga Tuilaepa, o le 2016, ina ua fai le palota, e 49 ia nofoa o sui usufono o le Palemene. I le silasila la a le Faamasinoga Apili, o le lima lea e tau mai totonu o le Tulafono Faavae, e pei ona teuteuina i le 2013, o lo o faatatau i le 10% o le 49 nofoa o le Palemene sa i ai. O lea la ua suia nei nofoa o le Palemene mai le 49 i le 51 i le faiga palota o le 2021. Lea la ua foi ona siitia foi le numera o tamaitai e tatau ona i ai i le Palemene mai le toalima i le toaono, ona ua le toe 10% o le 49, ae ua 10% o le 51. Ia, Tuilaepa, o tulaga lava na i fuainumera. Ma e matau eseese foi le atunuu, Tuilaepa, ma lana faamasinoga i le 10% o le 51. Aua e mau isi o le 10% o le 51, e tatau ona lima pe a round ia fuainumera. Ae mau foi isi ma le faamasinoga o talosaga, o le 10% o le 51, e ono, pe a round foi fuainumera. Ona e leai se mea tau o se, aua lea na taua, e leai se mea tau o se, vaeatu le faafofogaaga a le atunuu, e leai se mea tau o se fasi tagata, po o se vaega o se tagata. O le a lava la le faataatiaga i le tulaga o le matematika o le 10% o le 51 nofoa o le Palemene. A o le itu lava ou te fia faataua pea, ona o la e matilatila mai i le Tulafono Faavae, o le 10% o lona uiga e lima. E lima. La i totonu o le Tulafono Faavae. O lea la ua fai mai le Faamasinoga Apili, o se faaletonu lea ua tulai mai i le tusiaina o le Tulafono. Ma faapea mai ai, sa tatau lava i le Palemene ona toe teuteu le Tulafono Faavae ina ua siitia le numera o nofoa o le Palemene mai le 49 i le 51. Ae peitai, e le i faia lea tulaga Tuilaepa, e le i faia se teuteuga. Ia, e faailoga fesili foi lena tulaga. Aua afai lava sa finagalo le Palemene e faatumauina pea le lima, e ui ua suia le aofaiga o nofoa mai le 49 i le 51, o lona uiga e tatau lava ona, o lona uiga, e tatau lava la ona lima. Malie. Ae afai ua matuai galo lava i le Loia Sili ona fautuaina le Palemene, e tatau ona fai se teuteuga o le Tulafono Faavae e aveese ai le lima ona ua siitia numera o nofoa o le Palemene. Ia, e faailoga fesili foi lena tulaga. Aua o le taimi lena mo le silafia lau Susuga Tuilaepa, o le taimi lena ua tulai mai le Afioga ia Lemalu, Herman Wessler, e avea ma Loia Sili. Lea sa suia ai le Tulafono o Faiga Palota mai le 49 nofoa o le Palemene i le 51 nofoa o le Palemene. A fua foi la i le finagalo, ua mea uma ia o mea, o mea ua uma, ua uma ona tutupu, sa tatou molimauina, sa tatou faalogologo i ai. Ua a fua la i finagalo o le Taitai o le HRPP, e onaina le Tulafono lea o le 10%. O lea sa ia faailoa manino, ina ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga e tatau ona lima, ae le ono. Lea sa matuai sa'i ai i faamasino ia e toalua. Ua tau manatua le tulaga na Tuilaepa. Lea sa matuai sa'i ai le taitai o le HRPP ia Niava ma le Satele. Malie. Ae matuai sapaia e le taitai o le HRPP le finagalo o Vui. Lea sa faapea mai, e tatau ona toa. O lona uiga la, a fua i le finagalo lea o le taitai o le HRPP, e onaina le Tulafono lea o le 10%, lea sa faatulai mai le 2013. Sa tatau lava la ona o latou suia le numera 5 la e aumai i le Tulafono Faavae i le numera 6. Aua e matuai, o le upu moni, Tuilaepa, e matuai eseese mamao le numera 5 ma le numera 6. Ae peitai, Malie. E leai se suiga sa faia i ai. Ae faatumauina pea le 5 sa i ai i le taimi a o 49 nofoa o le Palemene. Seia oo mai lava i le taimi ua 51 nofoa o le Palemene, o lo o tumau pea le numera 5 i lalo o le Tulafono Faavae. Afai la o se mea sa tatau ona faasao ma toe teuteu le Tulafono Faavae, e aveese le 5 ae tuu i ai le 6, ina ua siitia nofoa mai le 49 i le 51. O le upu moni Tuilaepa, sa tatau la ona fai, sa tatau ona faatino lena teuteuga. Ia, ae peitai, e leai se mea sa faia. Ia, ua tatou le iloa la, lau Susuga Tuilaepa, ua tatou le iloa la, po o se galo nimo, po o se galo sio, po o le atunuu. E pei la o le tulaga lena Tuilaepa, o lea ou te iloa, aua o isi tulaga i le faaletonu o le tusiaina o le Tulafono, lea lea ou te sa'i i le tusiaina o le Tulafono, ae le o le Faamasinoga. E na ona faapea mai o le Tulafono, e tatau ona le itiiti ifo i le 10% tamaitai e tatau ona i ai i le Palemene. Ae matuai gugu lava le Tulafono, pe leai foi se vaega o le teuteuga lea o le Tulafono Faavae e faamanino mai ai po o ai tonu lava e onaina le tiute e faatino ai le 10% lea pe afai e moomia lona faatinoga. O le upu moni tui lea gugu ai le Tulafono i le tulaga lena. E le o i ai se vaega o le Tulafono o tau ai lena tulaga. O lea foi la ua aumai le faauigaga ma le faaiuga a le Faamasinoga o Apili e faatino e le Komesina o Faiga Palota. E ui lava e le o i ai se vaega faapea i lalo o le Tulafono Faavae. E oo foi la i le taimi e tatau ai ona faatino le 10%, pe afai ua moomia lona faatinoga. E matuai gugu foi lava le Tulafono Faavae i lea tulaga, ona e leai se faasinoala o aumai ai, o faapea mai ai, o le taimi lea e tatau ona faatino ai le 10%. O lea foi la ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga Apili, o le taimi e faatino ai le 10%, pe afai ua maea lelei tagi o le faiga palota, maea ni palota laiti, ma ua le toe i ai nisi palota laiti ma nisi faamasinoga o le palota e tulai mai, faatoa faaaoga loa lea o le 10% pe afai o i ai se moomiaga i lena taimi. E ui lava la o lea ua aumai i le faaiuga a le Faamasinoga o Apili lea tulaga, ae i lou talitonuga lau Susuga Tuilaepa, sa tatau lava ona aumai manino i lalo o le Tulafono. Ma le tele o le gaogaosa. Tele le faauiga eseese ua i ai nei. Lea ua faapea mai ai ua fai siusio o faaiuga a le Faamasinoga. E leai, e le o le tulaga lena. Na mafua ona taumafai le Faamasinoga e faauiga tulaga ia, ona o la e gugu le Tulafono. E le o i ai se vaega o le Tulafono o faasino mai ai le taimi e tatau ona faatino i ai. Ia, o le isi faaletonu tele o lo o tulai mai i le Tulafono lava lea o le 10% Tuilaepa. E leai, ae silasila le Tulafono Faavae ma le taimi na fai ai le teuteuga lea i le 2013 i le Tulafono lea o le 10%. E leai se tulaga o taoto mai ai se e calculate ai le sui tamaitai lea e maualuga le pasene o ana palota sa maua mai, e tatau ona faatumuina le 10%. E leai se calculation o i ai, a o le mea e tatau ona i ai, e tatau ona i totonu o le Tulafono. Aua ana faapea i totonu o le Tulafono, e le tele nei mau gaogaosa, ma e le tautigaina foi le Faamasinoga e tau faauiga lea tulaga ma lea tulaga. E pei la Tui, ona o le tali o lau fesili pei ona faafesili mai ai, po o a la faaletonu o le Tulafono. Ia o faaletonu na o le Tulafono. Ma o le upu moni, lau Susuga Tuilaepa, o faaletonu ia o le Tulafono, lea na mafua ai lava ona le mautonu si o tatou atunuu i le maea ai o lana faiga palota ia Aperila 2021. Lea lava e oo mai lava i le masina nei, o lo o i ai lava le tulaga faaletonu lea. o le Tulafono lea o le 10%. Ae o le agaga ia o le Tulafono lau Susuga Tuilaepa, o se agaga lelei, o le faatauaina o le sao o tinā ma tamaitai i totonu o le Palemene. Lelei le agaga o le Tulafono, a o le tusiaina, o le faaupuina ma le fausiaina o le Tulafono, lea la e tulai mai ai le tele o faaletonu ia ma le tele o fenumiaiga ia lau Susuga Tuilaepa. Tai. Tai Pali, o lea ua manino lelei le vaega lea o le fesili, ia o talitonu foi o lea ua faafogafoga ma le manino. E moni na talanoaina muamua, ae i ai nai vaega mulimuli o nai aulape o le fesili ina ia manino po o le a se mea ua faaletonu ai lona tusiga o le Tulafono. Lea la ua manino lelei i le afiafi nei, momoli atu le agaga faafetai tele. O le a la sou taofi Papalii na o oe lava ia? Tatau ona faaauauina le 10% lea pe ua tatau ona fai i ai se suiga i lau i sou lava finagalo na o oe? O le upu moni lava lau Susuga Tuilaepa, ua tatau ona toe silasila le faigamalo lea ua tulai mai i le faaupuina o le Tulafono. Pei ona ou taua Tui, yeah. E lelei le agaga o le Tulafono, ina ia faapea ona i ai pea le tulaga ma i ai pea nofoa o tina i totonu o le Palemene. O le upu moni, afai ina ia uma ae se faiga palota, o le 51 lea o nofoa o le Palemene, ae leai ma se tina e tulai mai ai. O le upu moni, a le fai, a leai se Tulafono ina ia i ai pea tina i totonu o le Palemene, ia lona uiga na o le Palemene na o alii, le a uma ai faiga palota. E 51 alii sa filifilia mai i itumalo palota e 51. O le itu lena Tui, ou te talanoa atu ai, le taua o le agaga o le Tulafono, ina ia mafai lava mai lea paeaiga i lea paeaiga ona lagona pea le leo o tinā ma tamaitai i totonu o le Palemene. A o le tusiaina la ma le fausiaina, e tatau ona silasila totoa i ai. Aveese nei mea o pasene, ma o le mea lea ua tupu mai ai le vevesi. Afai lava e tautala i, e tatau ona i ai le faataua, ma e tatau foi ona i ai pea sui tamaitai i totonu o le Palemene. Aua toe faapasenea ma le tele o le fenumi ai, ae tuu i ai se fuainumera. E tuu i ai se fuainumera ma ia faaupu le tatou Tulafono i le plain language. Lea ua tau i le faa-Samoa, o le gagana tuusao, le gagana e manino, e po o ai lava e faitau i ai, tasi lava le faitau, iloa le agaga o le Tulafono. Ae aua le tusia a tatou Tulafono e faaaoga ai le ituaiga technical language lea faa-loia. Lea la tulai mai ai le tele o fenumiaiga. E tulai mai ai ua ese lava le faauiga lea ma le faauiga lea ma le faauiga lea. Ma tulai mai ai le tele o finauiga, o finauga i luma o le Faamasinoga. Ae a tusi le Tulafono i le gagana tuusao, le plain language, e faigofie foi ona malamalama. Ma i ai lou talitonuga, e tumau pea le agaga o le Tulafono i le faatauatinā, ae aveese nei mea o pasene, aveese foi le mau, aua e silasila i le vaega lea o le Tulafono, o le tele ia o le mau puipui la i ai, ua tele ai le fenumiaiga, ae tuusao lava le gagana e tatau ona i ai. Afai e faataua tinā, faataitaiga, tuusao i ai, e le tatau ona itiiti ifo i le toasefulu tinā i totonu o le Palemene. A uma la le faiga palota, a uma mai le faiga palota e le o atoa le toasefulu o tinā e tatau ona i ai, ia ona sue mai loa lea o le tinā o la e maualuga ana palota e faaatoaina le toasefulu. A ua le, a ua aveese lenei mea o le pasene, ua a talanoa loa i le pasene, e talanoa i vaega mea. O lona uiga, ia, e vaai atu le faafofogaaga a le atunuu, e faapefea ona faavaega mea le tagata? E le talafeagai. O le tulaga lena lau susuga, ma ou te fiafia, ou te faafetai au i le faigamalo lea ua tulai mai. O lea o le a toe silasila i le Tulafono lea. O a uma vaega ia na laga e le Faamasinoga, lea e tulai mai ai le tele o le fenumiaiga i le Tulafono, e tatau ona faaaoga e le faigamalo lea ua tulai mai nei e toe tusi ai le Tulafono lea ma toe fai ai ni teuteuga o le Tulafono. Ia, ma aveese le tulaga lea pei ona ou taua, o la e lava e matilatila mai le Tulafono Faavae, o le 10% e tatau ona lima. Ia, a o lea ua tatou o i le faaiuga lea ua aumai e le Faamasinoga, o le 10% e tatau ona i ai e toaono. Ia lea ua tele ai foi ia le lagalaga o finagalo o le atunuu, ae tatau foi ona aveese. Aua e pau le mea, e ui lava o le faaiuga a le Faamasinoga, ae pau le mea e aveese ai le tulaga lea, o se Tulafono e pasia e le Palemene. Afai lava la e pasia e le Palemene le Tulafono pe toa-10, ia ua aveese ai foi ma lena fenumiaiga sa i ai, o le 10% o le 51 e 6. Ia o le upu moni lena Toi. Manaia. Faafetai lea ua manino lelei Papalii le vaega lea. O le vaega 441E, lea e manino lelei, o lea foi la ua fai mai ua maua mai ai le avanoa o toomata i le 441E lea i Falealupo. O le mea lea pei ua toe lagalaga ai le leo o nisi tagata foi i le vaega lea, uma ona e faamatalaina muamua, ae pei o le siuleo lea ua sau, e le i official, e le i faatautoina ia le tamaitai o Leota, ioe, e fai ma faipule o Falealupo. A o lea la ua aumai le, ioe, o lea e foliga mai na malo i le palota, ae le i official, e le i avea, e le i faatautoina, e le i avea o se faipule. Se i faalautele le vaega lea faamolemole i le avanoa lea ua faapea ua maua ai le avanoa o Norah ona o le vaega lea, faamolemole. Malo faafetai, faafetai i lau Susuga Tuilaepa, lea foi ua taua foi lau fesili mai i le tulaga lea. Aua o le tulaga lava i le 44 1E, Ia. Lea ua tofia ai le Susuga ia Toomata. O le uluai taimi foi lenei faatoa faatino ai le vaega lea o le Tulafono. Malie. Aua e pei ona manino mai totonu o le faaiuga tusitusia a le Faamasinoga Maualuga lea sa tofia ai ia tinā nei e toatolu. E fa lava auala la e faataoto mai e le Tulafono Faavae e saofaga ai tamaitai i totonu o le Palemene. E fa auala. Lea ua faapea mai le Faamasinoga Maualuga, lea e faataoto mai e le Tulafono Faavae. Lea la faapea mai le Faamasinoga Maualuga, o le auala muamua e saofaga ai se tamaitai i totonu o le Palemene, pe afai o se tasi o itumalo e 51 o itumalo palota, ua filifili mai ai se tamaitai. A, lea e tautala i ai le fuaiupu 44 puipui 1 o le Tulafono Faavae. Lona uiga, lea la, o le, o le, o le, o le fuaiupu la lea 44 puipui 1, o le sui tamaitai sa filifilia mai e lona itumalo i le faiga palota. O lea la na maea le tatou faiga palota i le 2021, lea sa filifili mai ai le Afioga a Fiame, o le Afioga a Mulipola, o le Tofa Matamua, o le Afioga ia Faimalotoa, ma le Afioga la ia Leota Tima Leavai. E ui lava, Tui aua e sao lou finagalo, e ui lava e le i faatautō i latou nei, ae o la ua i ai le pepa o tofiga ua maea ona sainia e le Ao o le Malo, lea e tau o le Warrant of Election, pepa na o tofiga lea sa saini e le Ao o le Malo. O le pepa pito sili lena ona taua. Aua o lea ua maea le faiga palota, palota tele a le atunuu, ua uma foi le faitauga aloaia o le faiga palota, e tusa ai la ma le faasinoala o le Tulafono o Faiga Palota, o le tiute o le Komesina o Faiga Palota, o le logo o le Ao o le Malo, i sui ia ua filifilia mai e itumalo taitasi o itumalo palota ia e 51. O le tiute la o le Ao o le Malo, o le saini e le Ao o le Malo, o le pepa e faamaonia ai le sui ua filifilia mai faiga palota. So once loa la e saini le Ao o le Malo i le pepa lea lea tau faa-Peretania o le Warrant of Election, po o le pepa o tofiga, ua lava ma totoe lena faamaoniga e faamaonia mai ai o oe ua avea ma sui filifilia o le itumalo. E tusa lava la pe le i, aua o le mea lea o le faatautoga, lea foi na faamanino e le Faamasinoga Maualuga. It's only a ceremony. E pei na o se, e pei na o se sauniga foi lea e faamamalu ai se tofiga. A o le upu moni lava ia o le tofiga, o la ua i ai le pepa faaletulafono e faamaonia ai le tofiga. O le a la lea pepa faaletulafono Tuilaepa? Lea ua pepa faaletulafono lea e tau o le pepa o tofiga o le faiga palota, po o le warrant of election, lea e saini ai le Ao o le Malo. O le, o le, lea foi la na faamanino mai lava e le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga le tulaga lea. O le lona lua la Tuilaepa o auala e saofaga ai se tamaitai i totonu o le Palemene, Lea la e tautala i ai le 44 1 P puipui P o le Tulafono Faavae. I le 10% lea, afai loa e mautu ai le Palemene, ua certain le Palemene e le i atoa le numera o tamaitai e tatau ona i ai i le Palemene, faatoa activate loa le vaega lona lua lea e saofaga mai ai tamaitai. O le vaega lona lua la lea, lea na tautala i ai le Faamasinoga, lea sa filifilia mai ai le Afioga ia Aliimalemanu ma le Afioga ia Faagasealii. O i laua la ia, o i laua tonu ia i lalo o le Tulafono o le 10%. Lea ua faamalieina e laua ia toalua le aofaiga e tatau ona i ai i le Palemene e tusa ai ma le faasinoala o le Tulafono ina ia le itiiti ifo tinā ma tamaitai i lalo o le 10%. O lea la ua pei la o le Afioga ia Aliimalemanu ma le Afioga ia Faagasealii, lea ua faatoaina le 10%. O le vaega lona tolu lea e tautala i ai le Tulafono Faavae, e saofaga ai se tamaitai i totonu o le Palemene, pe afai o se nofoa sa umia e se sui usufono faaopoopo, ma ua le mafai ona toe faatumuina lea e se tamaitai sa tauva foi i le faiga palota ae sa ia mauaina le numera maualuga o palota e tusa ai ma le faasinoala a le Tulafono. Lona uiga la, se faataitaiga, afai o le a se mea o le a tulai mai i le Afioga ia Aliimalemanu ma le Afioga ia Faagasealii i totonu o le paeaiga lea ua alu i le taimi nei, e ono avanoa ai se nofoa o sui usufono faaopoopo o lo o la umia i le taimi nei, faatoa activate loa lea o le vaega lona tolu lea. Lona uiga, e tatau ona toe fili mai foi se sui mai se tamaitai sa alu i le faiga palota ae sa ausia le pasene maualuga o palota e tatau ona i ai. A tuu la le faatulagaga lea i le taimi nei, i le toatolu lea ua tofia nei, o lona uiga, o Lolo ma Tauama lea e sosoo. Malie. O le a la se mea e tupu ia Faagasealii ma Aliimalemanu, o Lolo ma Tauama e tatau ona sau i totonu pe a faapea i totonu o le paeaiga. O le vaega la lona fa a lau Susuga Tuilaepa, e saofaga ai se tamaitai i totonu o le Palemene. Lea la e tautala i le 44 puipui 1 E o le Tulafono Faavae. La e manino lelei le faataatiaga mai o le 44 puipui 1 puipui E. La e faapea mai le Tulafono Faavae, afai ua avanoa se nofoa sa umia e se tamaitai, lea ua filifili i ai se alii, na te faatumuina lea nofoa o le sui tamaitai. O le sui tamaitai na ia maua le fuainumera aupito i maualuga o palota mai lena faiga palota, po o le faiga palota talu ai, e tatau ona avea ma sui usufono faaopoopo. E manino lava. A fua la i le tulaga lea i ai, o lea ua avanoa le nofoa lea sa umia e Leota Tima Leavai ina ua faamavae. Lea la sa toe fai le faiga filifiliga a Falealupo. Ua le toe filifilia mai ai se tamaitai, a ua filifili mai ai le alii, le tofa ia Fuiono Tenina Clayton. O le tulai mai la o le susuga ia Toomata i lalo o le fuaiupu lea 44 1 puipui E, e le faapea ua sui tulaga i le nofoa o Falealupo. E leai. E le o le nofoa o Falealupo lea e sui tulaga i ai Toomata. O le nofoa o tamaitai lea sa umia e le susuga le Afioga ia Leota Tima Leavai. Ona o lea faapea mai le Tulafono Faavae i le 44 1 E, pe afai o se sui, o lea tautala i le mea e tau o le sui filifilia. Lea po o lea tautala le vaega lea, mea e tau o le sui filifilia. Filifilia. O lona uiga, o le sui sa filifiliaina mai i le faiga palota. E le o tautala le 44 1 E i se sui usufono faaopoopo. A lea faatoa uma ona ta faamalamalamaina i le 44 1 D o le Tulafono. A o le 44 1 E, o la e tautala i le mea e tau o le sui filifilia. O Leota Tima Leavai la, o le sui filifilia. O ia na manumalo mai le faiga palota a Falealupo, o ia o le tamaitai. A o lea foi e faapea mai le Tulafono, afai e uma ae toe fai le faiga palota ae le toe filifilia mai ai se tamaitai, a ua filifili mai ai se alii, e tatau lava ona toe tofi se tamaitai e faatumuina le nofoa lea sa i ai le tamaitai sui filifilia. Pei o upu na lau susuga Tuilaepa, lea manino mai totonu o le Tulafono. Ma o lea foi na faapea mai le Faamasinoga, Lea sa aumai, aua o le tau e tau ia, e tau ai alii ma le manu, o Faagasealii ma Toomata. E tau i latou o sui usufono faaopoopo. E le taua i latou o ni sui usufono filifilia. E moi lava la o i latou uma o sui usufono o le Palemene, ae eseese. E i ai le mea e tau o le sui usufono filifilia, o i latou ia na filifili mai le faiga palota. E i ai le mea e tau o le sui usufono faaopoopo, o i latou la ia na filifili mai lalo o le malosiaga o le Tulafono lea sa fai i le 2013. La le faapea mai, o le a tonu le uiga o le upu lea o le sui usufono faaopoopo. O la e faauiga mai e le Tulafono Faavae i le mataupu 44.5 e faapea, o le sui usufono faaopoopo o se tamaitai, o ia lea o se sui usufono o le Palemene e tusa ai o le fuaiupu 1B, 1D po o le 1E. I silasila la Tui, ae manino lelei. O lona uiga la, e tutoatasi le isi fuaiupu mai le isi fuaiupu, e le o faatasi le fuaiupu lea, ona o lea e faaaoga mai e le Tulafono le upu lea po o le a faa-Peretania o le or, O-R. E le o faaaogaina mai e le Tulafono le and, A-N-D, a faa-Samoa o le ma. O lona uiga, a faaaoga le ma, faataitaiga pe faapea mai, fuaiupu 1B ma le 1D ma le 1E. O lona uiga la, e fesootai uma fuaiupu ia. Malie. A o lea e le Tulafono i le upu lea po o le, po o le faa-Peretania, or, O-R. O lona uiga, e tutoatasi lea vaega o le Tulafono mai lea vaega o le Tulafono, po o le faa-Peretania, either, either 1B, either 1D, either 1E, e mafai ona filifilia mai ai se sui usufono faaopoopo. La e manino lava le Tulafono. Malie. Manino le Tulafono i le faauigaga o le upu o le sui usufono faaopoopo. E ui lava la ina eseese ia vaega o le Tulafono na tofia mai ai Lima le Manu, Faagasealii ma Toomata, a o i latou uma lava e tau o sui usufono faaopoopo. Ia pei o le faamaninoga atu lena tulaga, na tulaga lau Susuga Tuilaepa. Faafetai tele Papalii mo le fofogaina o le vaega lea. Ma lea ua foliga ua manino atoatoa. Ia pei o le mea la, lona uiga, e le toe tulia la i nisi mea po o ni faatautoga po o le a, ua lava si fasipepa lea na saini mai e Le Ao o le Malo e faamaonia ai ia le vaega lea o le Tulafono. Vave lava si au fesili lea Papalii. Mo le, o le taimi, timing. Aisea na le faaaogaina ai loa le 44E, 44 puipui, 44 puipui L, i le taimi e le afioga i le alii sa avea ma ia le misio. Aisea mea na le faaaoga ai loa le Tulafono loa i le taimi lava lea ina ua faamavae mai ia. O le upu moni lau susuga, o le upu moni lau susuga Tuilaepa, e le i iloa e le Komesina le faaaogaina o le vaega lena o le Tulafono. E, na te le i iloa foi faauiga le Tulafono. Ae ana le oo foi le finauga lea i le Faamasinoga, e le faamanino mai e le Faamasinoga le taotoga e taoto ai le vaega lea, le fuaiupu lea o le Tulafono 44 1E. Aua o le upu moni, ana le fai nei le tagi a toomata, e le mafai ona iloa lea vaega o le Tulafono. Ae e tatau ona malamalama lelei le, le sa avea ma Komesina o Faiga Palota i lea faauigaga o lea vaega o le Tulafono ma lea vaega o le Tulafono. La foi la e manino, afai e i ai ni vaega foi ia e pe tautai e na te le iloa le faauigaga, e muamua fesili i le Faamasinoga Maualuga. Malie. Na aumai le Faamasinoga Maualuga le mea tau o le Declaratory Order, e tau mai ai na a mea o le faamaninoga lea o lea fuaiupu ma lea fuaiupu ma lea fuaiupu o le Tulafono. Ae peitai, lea lava sa faatino lava le mea o lo o sa i ai le tomai o le Afioga i le o le sa avea ma Komesina o Faiga Palota. Ia lea la ua faasao mai e le Faamasinoga, o le tele o isi vaega ia sa ia faatinoina, e sese, e le o sao le faatinoga. Ma e, ma e lagona ai le faanoanoa, e pei ona ou fai atu lau Susuga Tuilaepa, o le tiute lea o le Faamasinoga Maualuga, o le faauiga o le Tulafono Faavae. Afai la e i ai ni mea e faapogisaina ai so o se isi la, po o se Matagaluega, po o le Kapeneta, po o le Malo, po o le Palemene, po o a tulaga e tatau ona i ai, e tatau ona fesili i le Faamasinoga Maualuga e aumai le faamaninoga. O le upu moni lava la e tusa ai ma lou fesili mai, lau Susuga Tuilaepa i le taimi, a le po e le iloa e le sa avea ma Komesina le faauigaga o le fuaiupu lea o le Tulafono. Ua ana faapea na te iloaina, manu ua leva tatau ona activate le lea vaega o le Tulafono, ae o lea faatoa manu mai ina ua faamanino e le Faamasinoga Maualuga. Ae a silasila foi la i le faauigaga a le Faamasinoga Maualuga, o lo o sosolo lava le faauigaga a le Faamasinoga Maualuga i le faaupuina o le Tulafono faatasi ai ma le agaga, le intention a le Palemene na fai ai le Tulafono, aemaise o le faatauaina le ave i tinā ma tamaitai. Faafetai. Faafetai tele lau Susuga Papalii, manino lelei le faafofoga a le tatou atunuu i le vaega ia. Faaii foi o tatou e taumafai e maua mai le isi aoaoga, ia ae lea foi la e sili ona le malamalama i latou sa nonofo mai i nei mea ma fai ma Komesina. Ui o lea, ua tea lena taimi. Papalii, o le vaega mulimuli o lea ou te tau matau atu sole pei e faagasegasea alii lau susuga. Pei o lea e le o atoatoa lou malosi. O le mea lea, ta fesili mulimuli lea. Tuu isi mau fesili ia, leaga o lea o le a ta mafuta ai i vaiaso uma. Ioe, tuu la nisi fesili ia mo se isi taimi. A o le fesili mulimuli lea e, ua ou vaai atu sole pei ua tau lagona aumai le leo faanoanoa o si ou uso a Fofoga Fetalai. Ua lagona le faanoanoa o le Fofoga Fetalai ona o le le usitaia. Ou te le iloa po o ai tonu lea e faatatau i le le usitaia ia ma le aumaia o le Komisi Suesue e faatinoina lea vaega. Ae peitai, o lea la e tau faalogologo atu i iuleo ma iutala, o ai tonu le tagata lea e le o savalia? E pei o lea e foliga mai o le tagata ua fai malaga ese ma alu ese atu, ua ona le, ia aemaise lava o Tulafono o mo mea o tulaga tau taualoa, o le amio i totonu. O le a sau silasila i le vaega lea o le Tulafono feagai la ma le tulaga lea, lea ua aumai le manatu o le Fofoga Fetalai, fai si ona faanoanoa tele i le vaega lea. Se i faalautele le vaega lea faamolemole Papalii. Faafetai, faafetai i lau Susuga Tuilaepa, o lea foi ua e taua lea tulaga ma sa ou faalogologo atu foi i le fonotaga a le Palemene i le faasiusiuga o le fonotaga lea sa valaau i le aso Lua. Ia lea na ou faalogologo atu ai ua aumai ai le faanoanoaga o le Afioga i le Fofoga Fetalai ona o le tulaga o le lē aloaia ma amanaia e sui usufono o le Palemene le tulaga e pei ona faataoto mai ai le lafo sa faatuina mo le toe usuia o le fono a le Palemene i le aso 17 o Me ina ia mafai ona toe lipoti mai ai le Komiti o tulaga aloaia ma amio taualoa. O le upu moni lava lau Susuga Tuilaepa, o le lafo lea sa faatu e le Palemene talu ai ma lea na pasia e le Palemene, na mafua ona faatu le lafo lea ona o lea e manino le Tulafono Tumau i le tulaga i le faataatiaga o le kalena o fonotaga a le Palemene. O le la la ua uma ona faataatia uma ia le kalena o aso ma taimi ma masina e usu ai le fono a le Palemene e tusa ai ma le faasinoga o le Tulafono Tumau. Lea lava e tau lava ia Tesema o le tausaga nei le faatulagaga lea. A o lea la sa faatu le lafo e faataatiaese le vaega lea o le Tulafono Tumau ina ia mafai ai ona usuia le fono a le Palemene ina ia toe lipoti mai ai le Komiti ua tofia, Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa, lea sa suesueina le faitioga tusitusia a le Afioga i le Sui Palemia e faasaga i le Susuga a Tuilaepa ma le Tofa Lealailepule. O lona uiga la o se faamatalaga i lea tulaga lau Susuga Tuilaepa, e le o se tulaga e ave e mamasania i se silasila a se sui usufono, aemaise ai o le taua o le mafuaaga ua faataatia ese ai le vaega o le Tulafono Tumau lea ua faatulaga ai fonotaga a le Palemene, ina ia mafai ona usuia le Palemene ina ia toe lipoti mai ai le Komiti. Taua tele la le lafo lea na faatu, ma o lea foi la na manino i le lafo faatu, o le aso 17 o Me e tatau ona toe lipoti mai ai le Komiti lea sa faia le suesuega. Ma o le taua o tulaga ia, ma ou te lagona foi o le tulaga lea o la e tau agai mai ai se faanoanoaga o le Afioga i le Fofoga Fetalai. O le upu moni ia, ua mamasagia le lafo lea na faatu. O le upu moni lava lena lau Susuga Tuilaepa. Moni. Ae a faatu loa se lafo i totonu o le Palemene, ae pasia e le Palemene, e tatau ona ave i ai le faataua ma le faamamalu ma tulaga aloaia e pei ona faasinoala mai ai Tulafono Tumau. O lona uiga la, se tagatagai a le Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua le mafai ona tino mai le galuega a le Komiti na fuafua, le mafuaaga na ala ai ona toe usuia le fono a le Palemene i le aso 17 o Me, ua tau mai ai i le Afioga i le Fofoga Fetalai, ua mamasagia ma leai se aoga o le lafo e pei ona pasia i totonu o le Palemene. O tulaga la na, lau Susuga Tuilaepa, o le isi tulaga i lau vaai i le tulaga e pei ona faavae ai le faanoanoaga o le Afioga i le Fofoga Fetalai, o le lē faatauaina e sui usufono o lo o aafia i le mataupu lenei le tulaga o lo o agai i ai le suesuega a le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa. O lona uiga, e faa, i lau ia la fauiga i le tulaga lea, aua o lea tatou te iloa uma, o lea sa malaga le Susuga a Tuilaepa i le fonotaga a le Iuni Lakapi a le Lalolagi, po o le IRP, i le, pei ona faatasi atu ai. Lea ua le mafai ai ona faatasi atu i taimi sa mania ai e le, e le Komiti, ia ma tulaga i le fonotaga lea na valaau, lea na valaau nei i le aso 17 o Me. Ua, ua toe lagona, o le tasi lena o mafuaaga ua le mafai ai ona faatino ma faamaea le galuega a le Komiti, ona e le o i ai i Samoa le Susuga a Tuilaepa i le taimi sa faatino ai le galuega. O lona uiga la, e manatua foi lau Susuga Tuilaepa, o le, o la e manino le Tulafono Tumau i le faataua e tatau ona ave e sui usufono o le Palemene i le fonotaga a le Palemene. Lea, lea na saunoa, lea, lea saunoa manino ai lava le Afioga i le Fofoga Fetalai. Po o le a lava ni tuatuanoa, po o le a lava ni tulaga, seia vaganaa lava le tulaga ua matuai gasegase lava le, le sui usufono. Ia ma tulaga i le, i, i tulaga foi ia i poloaiga i faalavelave faafuasei. Faatoa mafai laia ona toloa pe le mafai ona auai se sui usufono o le Palemene. A o se isi lava mafuaaga, e le taliaina e le, e le taliaina e le Fofoga Fetalai. O lea la e tau iloa atu, ae pei ona ou taua, le taua o le mea lea o tulaga aloaia ma amio taualoa, lea e agai tonu ai le suesuega o le Susuga a Tuilaepa ma le tofa lea a le Pule. O le taua o lea tulaga, ona o le fatu lea o le faatinoga o so o se galuega a se sui usufono o le Palemene. A o le faataua lea lau Susuga Tuilaepa, e muamua tutulai sui o le a faatauto, e to laulau tulaga aloaia ma amioga taualoa. O le mea lea na to laulau tulaga na, ona e taua tele tulaga ia, ma e tatau ona teufatu, teuloto e se sui usufono o le Palemene, tulaga aloaia ma amio taualoa, ae le i agai atu e tuu lona lima i luga o le Tusi Paia e fai lana tautoga o le loto faamaoni. O le taua ia o tulaga ia, a lea e foliga mai, e faataaloga i vai le faiga o tulaga aloaia ia ma amio taualoa ia le Palemene. Ia au la ia, ua talafeagai le sa'i o le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua talafeagai lona finagalo, aua o lea te manatua, i le taimi foi sa ou i ai i le Malo, ia, pe a ui atu i fonotaga. Tasi lenei mataupu, e ese le sa'i ai o le Susuga a Tuilaepa o tulai mai foe i le tofi Palemia. E matuai, e matuai faamamafa e Tuilaepa le fono a le Palemene. A fono loa le Palemene, taatia uma nisi tulaga, ae omai i le fono a le Palemene. E masani, e masani ona saunoa i ai Tuilaepa. Masani ona saunoa i ai i le taimi a o tulai mai le tofi Palemia. Le taua o le auai o sui usufono i le fono a le Palemene. O le faataitaiga o lau tala o le mea lata mai lea na, lea na ala ai ona ia faatuina le lafo e fai le suesuega ia Fiame ma Laauli ma, ma Leatinuu ma Olo a Tuilaepa ua tau manatua le lafo lena. Na mafua ona faatu e Tuilaepa le lafo lena. Ona fai mai Tuilaepa, sa tatau ona tuu uma mea la, ae omai i le fono a le Palemene le usu. Lena la lea na faatu le lafo. Ua lava lena e tau mai ai ia i tatou, o la e silafia le Tuilaepa le taua o le auai i le fono a le Palemene. Ona e uma, e masani lava ona pese ai, aemaise lava pe a silasila atu le Susuga a Tuilaepa, e le o saofai mai se faipule i se nofoa. Ma le upu lava lea e masani ona ou faalogo o saunoa i ai le Susuga a Tuilaepa i le taimi a o tulai mai le Palemia, o nofoa ia tatou te i ai, o nofoa o itumalo. O la e taputapuai mai tatou itumalo, o la e faalogologo mai tatou itumalo, O fea la e fai ai pe a faapea e fai le fono ae fesiligia e le itumalo, o fea ea o i ai le matou sui lea na tofi ai? O fea o i ai le matou sui? Upu ia masani na saunoa i ai le susuga a Tuilaepa. E lava ma totoe lena e tau mai ai Tuilaepa le faataua e tatau ona ave i le fono a le Palemene. Ia ua nei la, ua leai se faataua ua ave e Tuilaepa. Ua faataua atu ai le fono a le Iuni Lakapi a le Lalolagi, ae le faatauaina le fono a le Palemene e pei ona pasia ai le lafo e toe usu le fono a le Palemene i le aso 17 o Me i le mataupu lea. Aua o le mataupu, pau lava lea o le mataupu na ala ai ona toe sui le kalena o fonotaga a le Palemene, o le mataupu lea e faatatau ia laua ma Lealailepule. Ae paga lea, o lea ua faatalitali uma le atunuu, ae toe tulai ai le Taitaifono o le Komiti, faatu le lafo, e toe tolo seia maea. A o le tulaga lena a lau Susuga Tuilaepa. Ma ia au ia, e matuai ou faasaoa le le fiafia o le Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o le tiute lea o le Fofoga Fetalai, lau Susuga Tuilaepa, o le tausi o le mamalu o le Palemene a Samoa. Ona o lea e tapuai le atunuu. O lea e tapuai le atunuu. Ma e fesiligia le Fofoga Fetalai i le faatinoga o lona tiute i le tausiga o le mamalu o le Palemene. Pe afai ae uma ae le, ae valaau ai se fono a le Palemene, e le o auai mai se sui usufono. Ona fesiligia loa lea o le Afioga i le Fofoga Fetalai i lana tausiga o le mamalu o le Palemene. O le tulaga lena lau Susuga Tuilaepa, ou te faafetai foi ma faamalo i le Afioga i le Fofoga Fetalai i lona logosaia o nei tulaga e tulai mai. Aua o le upu moni, a na faapea o au la e Fofoga Fetalai, ua leva ona au uma tagata ia mai le fono i le lē tausisia o tulaga aloaia ma amio taualoa i totonu o le Palemene. Ia, o lau ia na faasoa atu lau Susuga Tuilaepa. Ia, faafetai tele Papalii, tusa o lou tiute ma faiva aua le faamalamalamaina o le tatou atunuu i vaega ia. Ua ou manatu e le o vaavaai atu foi ma ou faalogologo atu i lou siufofoga, se le o atoa le malosi. Manatu o le a tuu isi ta fesili ia mo le vaiaso fou. Ioe, faiaso le alii, lea foi e lagolago mai lo tatou atunuu ia ma faafogafoga mai, e le o atoa i lou siufofoga. Manatu le tau talafeagai ma le ta taimi. Ae mo le taimi nei, ia maia se vaega mulimuli, ia ma maia faatofa mai le tatou atunuu, ia ma faamaea ai le ta polokalame o lenei afiafi. Ae mai ia te au nei ma le tatou Ofisa Tutotonu nei, momoli atu le agaga faafetai. Tele le sao, tele, ia e moi sa talanoaina muamua, ae i ai lava nai vaega laiti na ala ai ona toe tulituliloa i fesili, lea la ua manino atoatoa i lenei lava aso. O le mea lea, ia, avatu ia lenei avanoa, Papalii, e te aumaia le faaiuina o le ta polokalame, sii maia le tofa aua le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ma le faaaloalo. Malo, faafetai, faafetai i lau Susuga Tuilaepa. Ia, e avatu foi malu i puega i le faafofoga mai o si o tatou atunuu, e le gata o si o tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i ina i Amerika, i le mea o lo o i ai le tatou leitio o le siufofoga o le taeao fou, ia, a o le so o se tafa o le lalolagi o lo o maua mai e le tatou atunuu le ta faasoa i lenei afiafi. Faamalulu atu ona o le matau mai i le le atoatoa o le leo. Ia, o taimi lava ia o tulaga o le malulu Tuilaepa. Ia manatua foi lea sa ou i le laumua i Wellington i le weekend na tea nei. E pei o lea ou te iloa o le laumua lea ua ou lavea mai ai, e fai lava si malulu o le laumua. Ia ma nisi mea, a tau Wellington, ia e le tau ai le latou au foi lea o le hurricane. E agi lava le savili a Wellington. E pei la o le savili lena lea ua ou lavea mai ai i Fulu. Ia ua faaletonu ai ma le leo latou ia. E faamalulu atu ai i le faafogafogaaga a si o tatou atunuu i le le atoatoa foi o le leo e momoli atu ai le tatou feau a le tatou polokalame i lenei aso. O lenei taimi lau Susuga Tuilaepa, lau Susuga le Usoalii a le Malietoa, se leaga e o isi uma Tuilaepa, lau Susuga Tuilaepa, le isi afioaga, e faalupe latou o alo o le Malietoa. A o le faalupega o lau Susuga Tuilaepa, ma na le pau foi lea o le Tuilaepa i totonu o Samoa e faalupe o le uso alii o le Malietoa. O le eseesega lena. O le eseesega lena. A o lau susuga e le o se atalii o Malietoa, o lau susuga o le uso o le Malietoa. A o le mea e momoli atu ai le agaga o le faafetai i lau susuga i le usoalii a le Malietoa, ia ua tau foi ma se toa i lau faatoatoa ma lau faatofalaiga o le tatou polokalame, ma e matamata atu pea i le agaga o le fiafia o si o tatou atunuu, aemaise o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i ina i Amerika, ia ona o lau faasoa i le polokalame o le siufofoga o le taeao fou, ia pei ona maua ai foi e le tatou atunuu nisi o tulaga o mea o lo o tutupu mai i si o tatou atunuu i Samoa. A o lenei taimi, ia o le a foi se matou upu, se matou gagana ua paopapa po ua le tusa ai ma la outou faafofogaaga ma la outou silasila, ia faamagalo mai so matou le atoatoa, faamagalo mai so matou vaivai, ia e matua atu i ina le tofa ma le faautautaga. A o lenei taimi lau Susuga Tuilaepa, aua o lea ua maua, o lona uiga o vaiaso uma lava ia o le a ta faatasi ai. Ia e manaia foi e ta te faasoa ia tulaga foi i nisi o mea o lo o tupu mai i le atunuu, ia aemaise ia tulaga i le faapolokiki latou ia, ia ma le tulaga i le Tulafono ma le tatou Faamasinoga. Ia o lenei taimi, manuia tele lava toega o totoe i lenei aso lau Susuga Tuilaepa, ia ma le polokalame a le tatou siufofoga i le taeao fou. Maua foi so matou ola ma so matou malosi, tatou toe feiloai ai i le vaiaso fou. Ae o lenei taimi, faasoifua ia. Ia, faafetai, tai Papalii, faamanuia le Atua i lou soifua auauna i le tau faamaninoina o le tatou atunuu. Mo le taimi nei, tatou e feiloai, ta feiloai i le telefoni, ia ma tapena atu ai le vaiaso fou. Mo le taimi nei, ia alofa atu i le aiga ma faasoifua. Faafetai. Ia. Ia, Ioe. O le mea lava lea sa naunau i ai le tatou polokalame, ioe, ina ia mafai ona maua se avanoa ia i le susuga i le Papalii, na te faamanino, ioe, ia le gata i totonu o Niu Sila ma Ausetalia, ia ia oo mai nei, ioe, ia oo mai nei i le Malo, i le Malo tele, aua lava le taumafai. Se i ai lava le tagata lea e fai atu le ma polokalame ae fai mai e tuu ia ia polokalame i Samoa ae talanoa ia Saina ma ia e i ai lava taimi o mataupu eseese uma faapena, ia ae lava mai le onosai, se o avanoa ia, pei lava o le naunautaiga o le tatou tautua, aua ne i saluina se mea i lalo o se fala. Ioe. Ia uma atu foi le tatou vaitaimi, ae faatoa toe onoono ae foi i se isi mea, ia e toe onoono ae, ua leai se isi e fia talanoa i ai. Ioe. A o lo o atili ai lava ona faapologaina ai, ioe, tulai mai foi se isi taitai, taitai le alofa i le lumanai, ia o le ituaiga mea lea. Ae lelei le faapupula ma faamanino o lau faafofogaaga Samoa, faamatala i lau fanau. Faamatala o tiute ia o tatou faamatala i outou alo ma ni tatou fanau, ia aua ne i toe pule saua se tasi i le lumanai, ia ma ni nai tagata ma se tamai faalapotopotoga, nei o Samoa o le atunuu tofi. Ioe, o le atunuu e le, o le atunuu ua uma ona totofi, o ona vaega uma, ua uma ona ioe, faailoa vaega uma o le atunuu i ona i lana aganuu, o lana gagana, o vaega uma. Ioe, e le se atunuu e sau e faavalea e se tagata e toatasi, ia po o ni nai vaega o ni tagata. O le mea lea e taua le fai o nei mea uma ma faleaoga i so o se Samoa. Talavou, tagata matua, ioe, tamaitiiti, faasolo ina fai ma talavou. Talavou e faasolo ina fai ma tagata matua, aua ne i toe lapelapea tulaga ia faapea o le faavalea e le tagata e toatasi po o se vaega o ni nai tagata latou te faia mea sese ma tulaga mai ai, o Samoa e le o se atunuu e malamalama ona tagata. Ia faapena, faafetai tele, ia Samoa i lau faafofoga mai i lenei vaega. Vaega mulimuli o lau tautua, ia se i tatou o i tatou tala fou mai Samoa. Ia manatua, e le i i ai se tatou auaunaga i le aso ananafi. Lea leaga o lea ioe, e totogi le tatou tamaitai faia mai le tatou tala fou, ia e le aoga la le totogi, ae aumai le faafofoga mai, tatou news ia ananafi ma ananei, lea o le a taumafai e avatu uma nei mo la outou faafofogaaga, usi mai lau faafofoga. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma Natamua. O se taunuuga filemu lea na molimauina i le Palemene o le aso 17 o Me 2022 i Mulinuu, ina ua usitaia ai nei e le Fofoga Fetalai o le Maota, Lio Papalii Taeumasepaʻu le poloaiga a le Faamasinoga e faatautō loa e avea ma faipule o le Maota se vaega o tamaitai na tauvā mai le palota tele o le 2021 lea ua omai i totonu faipule faaopoopo e toatolu, ae o se vaega lea i le malae i Tiafau i feofoofoaiga o lenei aso. I fafo mai o le Maota i le finagalo faaalia o le Afioga i le sui usufono Tamaitai o le itumalo o Anoamaa, le Afioga ia Toomata Nora Leota. Molimauina ai le faaula e le isi tamaitai sui usufono fou o le isi foi tamaitai sui usufono ma alo ane i le faasalalau mo le faalauiloaina o a latou afioga. Ae o le lagona faafetai foi na faaalia e le Afioga a Fagasealii Sapoa Feagiai Le taumate o le agaga faafetai lava lea e tasi mai le Afioga a Aliimalemanu Alofa Tuuau. Ua atoa ai nei le 7 o tamaitai sui usufono o le Maota, ae 54 ai sui usufono o le Paeaiga Lona XVII o le Palemene a Samoa. 31 nofoa a le FAST ae 22 le HRPP ma le nofoa e tasi o avanoa o Gagaifomauga 2 lea e palotaina i le aso 3 o Iuni. Mai lava i le Palemene o le aso ua agia mai ai le tusi atu lea o le isi foi sui usufono o le Maota e faitio i le isi foi sui usufono o le Maota. E ui ina o lo o faalilolilo mai saunoaga e pei o le ala o mea e tusa ai ma Tulafono Tumau o le Maota i mataupu faapea, peitai ua leva ona salalau atu i le au faasalalau le tusi faitio lona lua lea, ae ua poloaia ai nei foi e le Fofoga Fetalai le Komiti Faa-Palemene o Amio Taualoa e silasila ane i le tusi faitio lona lua. Ae o taualumaga o le tusi faitio muamua a le Afioga i le sui usufono o Gagaemauga Nu.1 Tuala Iosefo Ponifasio, o le Afioga foi i le Sui Palemia o le Minisita o Lafoga ma Tupe Maua, e faasaga lea i le sui usufono o Faleata Lealailepule Rimoni Aiafi ma le sui usufono o Lepa Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Sa poloaia foi le Komiti Faa-Palemene o Amioga Taupulea e lipoti mai i le fono o le aso, peitai, e le i maua se faaiuga a lena Komiti e pei ona saunoa lona Taitaifono, le Afioga ia Valasi Toogamago Tafita Selesele, talu e le i atoa le latou tapenaga. O se mataupu sa le i fiafia ai tele le Afioga i le Fofoga Fetalai, ma ia saunoa i lona finagalo faaalia i ata mua o ituaiga mataupu nei a o tulai mai ai i le tofiga. O le aso fono lenei e le o aofia i le tatou kalena o polokalame o aso fono o le Palemene. Peitai, ona o le lafo na faamaonia e le tatou Maota, na atofa ai le aso fono lenei mo le toe lipoti mai ai o le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa i le mataupu tau tulaga aloaia e pei ona faatonuina ai e le Fono Aoao Faitulafono. O lea na fofoga aloaia o le tatou Maota i le lafo na tatalo mai ai le Taitaifono ma le Komiti. E silafia uma foi e lo outou mamalu mafuaaga autu o le maea o iloiloga a le Komiti. O lenei foi mataupu, sa silafia uma lava e i latou o aafia ai le tuuina atu o lea mataupu i le Komiti ma le taimi ua faamaonia e le Palemene e toe lipoti mai ai. O le faanoanoaga o le Nofoa, o le lē amanaia o le mamalu o le Palemene. Seiavagana o ni gasegase ma ni faalavelave tutupu faafuasei, ona faalavelavea lea o le tatou auai i galuega fai a le Palemene. A o isi lava tuatuagia, e tatau lava ona faamuamua lo tatou valaauina. Sa le tatau ona tulai mai lenei faafitauli, aemaise e o lo o manaomia e le Komiti mo latou mataupu pei ona i ai i luma o le Komiti. O lea ua toe tolopo galuega a le Palemene, ia, e lagona ai lava le faanoanoa. Ae silafia lelei e le tatou Maota, ia tumau le mamalu o le Palemene. Alolofa sui mamalu ia tautuana lo tatou valaauina. O lo o tatalo ma tapuai mai le atunuu mo lana Palemene. Ua faasolosolo lava ina toe foi Samoa i le soifuaga masani ai pei ona sa sau ai a o le i pesia tatou i le faamai. E pei ona faasolosolo mai ai e le Malo ma faalauiloa mai lana Afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa. Ua i ai suiga ua faataoto i lalo o Poloaiga o Vavao mo le isi 2 vaiaso, ma o nei fetuunaiga e aofia ai. O le a soloia itulā o vavao mo le feoai o tagata ma ua mafai ai ona fegasoloai le atunuu i taimi uma o le aso. 2. Le amata ona faasee atu i kamupani vaalele ma ofisa malaga le faatinoina o avanoa mo vaalele faatulagaina o malaga i le malaga o le Aso Sa nei, 22 o Me 2022, ma faasolo atu ai seia oo ina tatala atoa tuaoi faava o Malo o le atunuu. 3. Le tatalaina atoa o tuaoi faava o Malo o le atunuu mo so o se tagata i le aso 1 o Aokuso 2022. 4. Le toe a'e o kolisi uma a le Malo, kolisi tumaoti ma kolisi a Ekalesia, atoa ai ma aoga faaauau uma i le atunuu e afua atu i le aso Lulu nei, 18 o Me 2022. E faapea foi ona a'e aoga tulagalua i le aso Gafua 30 o Me ma aoga amata i le aso Gafua 4 o Iulai. E tumau pea isi aiaiga e pei ona i ai i le taimi nei. O le faalauteleina o a tatou poloaiga o vavao, o le a faailoa atu i tulaga masani o faasalalauga mai lo tatou Malo. Le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma Anatamua i lenei itula, manuia lenei foi afiafi. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma Anatamua i lenei foi afiafi. Ua molia ai nei e leoleo le tama e ana le atalii lea na saisai ma le nofoa ae pue ane le ata ma tuu i luga o le Facebook. O le ata lena na taape ai i luga o le social media i le masina o Fepuali, ma aapa sao lava i ai le toomaga moe puapuagatia i le latou faapaaga ma le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui mo se fesoasoani i ai. I suesuega lea ua taunuu o le aso 31 o le masina nei e valaau ai le tama lea i le faamasinoga e tali ona moliaga. Ae o lo o i lalo o le vaaiga a le toomaga moe puapuagatia le atalii na sauaina. O lenei mataupu o le a tatou tulituliloaina pea, talu e i ai isi sootaga i nisi foi o gaoioiga faasolitulafono e pei ona maua e tatou suesuega. E le i maua se tali mai le sooupu a le toomaga moe puapuagatia i le taimi nei. Na maualuga le silasila a le Afioga i le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa i le pale atu a le faaopoopoga o le latou itupa i le Maota aua fesaagaiga ma alii faipule mo le isi 5 tausaga o le nofoaiga ua savalia nei. O lana faafeiloai aloaia i afioga i faipule ua pale atu ua atoa i ai le 7 o tamaitai o le Maota o le Palemene o Samoa, ma saunoa ai le Afioga i le Palemia o le agaga o le Tulafono ina ia faamautinoa leo o le ituvai o tamaitai i le atunuu i totonu o le Maota. Ma ou te momoli atu ai le faamalo i a outou afioga i tamaitai sui usufono filifilia. Malo le tauatai, malo foi le onosai. A o lea ua tuta lo outou sa, afifio maia, tala mai aao, tatou galulue faatasi aua se manuia o le tatou atunuu. Tamaitai faipule ia Aliimalemanu e le fou i le Maota pei ona ia saunoa, sa umia tofiga i le Komiti vagana ai faipule le Afioga ia Faagasealii ma le Susuga Toomata. Saunoa foi le Afioga i le Palemia o le lona lua ai lenei o nofoaiga ua faaaoga ai vaega o le Tulafono ia mautinoa o i ai tamaitai i le Maota. O le Paeaiga 16 na tulai mai ai le tamaitai e toatasi ia Faaulutau, a o lenei nofoaiga ua i ai lona eseesega. Ua faaaoga ai le vaega o le Tulafono o Faiga Palota e ofi atu ai le isi tamaitai e suitulaga i le faipule tamaitai na faamavae, lea ua sao mai ai i totonu le Susuga Toomata Nora ina ua faamavae le Afioga a Leota Tima Leavai. O le siisii ai o le siufofoga o le Fofoga Fetalai o le Maota i le fonotaga a le Palemene i le aso Lua, 17 o Me, na atagia ai lona lē fiafia i le taunuuga na i ai tapenaga a le Komiti Faa-Palemene o Amio Taupulea. O lo o atagia mai ai foi lana saunoaga i ituaiga o faanoi e tatau ona talia ma lē talia e le Palemene mo ana sui faipule e lē auai i le fono. O le faanoanoaga o le Nofoa o le lē amanaia o le mamalu o le Palemene. Seiavagana o ni gasegase ma ni faalavelave tutupu faafuasei ona faalavelavea lea o le tatou auai i galuega fai a le Palemene. A o isi lava tuatuagia, e tatau lava ona faamuamua lo tatou valaauina. Sa le tatau ona tulai mai lenei faafitauli, aemaise e o lo o manaomia e le Komiti mo latou mataupu pei ona i ai i luma o le Komiti. O lea ua toe tolopo galuega a le Palemene, ia, e lagona ai lava le faanoanoa. Ae silafia lelei e le tatou Maota, ia tumau le mamalu o le Palemene. Alolofa sui mamalu ia tautuana lo tatou valaauina. O lo o tatalo ma tapuai mai le atunuu mo lana Palemene. I nisi o tala, o le fonotaga a le Palemene o le aso 17 o Me 2022 lea na faaopoopo mo le toe foi ane ai lea o le Komiti Faa-Palemene o Amioga Taupulea ma se lipoti o le latou suesuega. O le suesuega i le tusi faasea a le Afioga i le Sui Palemia Tuala Iosefa Ponifasio faasagai faipule e toalua o le HRPP na faamaonia la solitulafono e le Faamasinoga. Peitai, o le fuafuaga a le Fofoga Fetalai ma le aso fono 17 o Me ua le ogatusa ai lea ma tapenaga a le Komiti o Amioga Taupulea a le Palemene, ma toe tatalo atu ai le Taitaifono o le Komiti le Susuga Valasi Togamaga Tafito Selesele mo se avanoa e faamaea ai le latou tapenaga. Talu ai e le i maea lelei iloiloga a le Komiti tau o Tulaga Tau Aloaia ma Amio Taualoa i le galuega na tuuina mai e lenei Fono Aoao Faitulafono, ou te tulai atu ai ma le faaaloalo e faatu le lafo e faapea, Muamua, ina ia tusa ai ma aiaiga o Tulafono Tumau 166(2), e talosagaina ai se faatagaga a le Fono Aoao Faitulafono mo se taimi faaopoopo e faaauau ai iloiloga a lenei Komiti. Lua, e talu ai o le taua tele o le mataupu o lo o iloiloina e lenei Komiti, ua faataatiaese ai le Tulafono Tumau 30(2) ma avanoa ai le toe tauaofia o le Palemene i le aso 24 Me 2022 e toe lipoti mai ai le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa. O le lafo lea lau Afioga. Fautuaina e le Afioga i le Sui Palemia faapea le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. O le fesili, po o le a faamaonia le lafo, o ai e finagalo i ai saunoa mai i le ioe. A ese le leai. O le Komiti o Amioga Taupulea a le Palemene e toa-9 faipule o lo o i ai. Ae ua fesiligia ai nei e se vaega pe aisea na le faaaoga ai auala o fesootaiga televavave i a latou tapenaga. O le aso Faraile o le vaiaso talu ai na tulai ai le Afioga i le Palemia, Fiame Naomi Mataafa i luma o le Komiti, faapena foi i le Afioga i le Sui Palemia e ana le tusi faitio ma le Afioga i le Faipule o Faleata, Lealailepule Rimoni Aiafi i le Aso Tofi. O le isi faipule o aafia i le tusi faitio a le Afioga a Tuala, o le Susuga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi, molimauina mai o lo o malaga i Niu Sila. Ma ua pasia ai le toe foi ane o le Palemene i le aso 24 o Me e faaoo ane ai le tapenaga a le Komiti Faa-Palemene o Amioga Taupulea faatatau i le tusi faitio a le Afioga i le Sui Palemia i faipule e toalua o le Maota o taua i luga. Le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma ana atamua i lenei afiafi faaopoopoga taimi lava lenei le aso a taeao. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. E au Rupio's Tuna Market i te tonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, tofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fia atu matala atu o aao i le El Rupios Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau, vai le te se nei mai mau. A fifi malu o le tama, vai le lau ulu nei matalatala. Le lau fai fapito i te tonu, vai i masae pape o se pomu. Vela mai loa o le tama se whaalai. Ngā pese ange so le ngā leo Sofia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu lenei taimi. Ka ki koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. Moni. Taimi o le ia aemaise a le tama le ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi na tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Auriupe Tunas Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i nei. E maua uma i na se te alu atu uma le le Auriupe's Junior Market, i totonu o le aai o Long Beach i le 521 o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, 90805, o lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le El Rubio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. El Rubio's Junior Market. Ia. Na o vaega o tatou faasalalauga faapisinisi, ia, pei o lea e taualuga i ai le tatou auaunaga o lenei afiafi. O ne i galo ia te oe o lea ua taunuu mai i o tatou fanua ia le koko Samoa, ioe mai Samoa, ia valaau mai i inei i le tatou ofisa pe te valaau mai i le 562 370 0062, ia pe a fia oka sau koko Samoa. Koko manaia le manogi, ioe, tupe ma Samoa, koko ma oe, ioe, aua te popole mai i le matou tautua ma le auaunaga. Le gata foi la i le vaega lea, o lea ua tapena e le tatou ofisa nei, ia ma i latou uma o i latou o lea faapea sa tautuaina le atunuu e ala i lana manu Samoa, po o le a le tausaga sa e i ai i totonu o le au a le tatou atunuu. Ioe, e taua lava, ia o lea pei o lea e tapena e le siufofoga o le taeao fou, ia le vaega mulimuli foi lele o le function after match pe a fai ai le meaalofa i tama taaalo, ia pei ona faatinoina foi i le taimi muamua. E valaau atu ai foi ma le faaaloalo ia i latou uma sa tautuaina ia le manu Samoa ma po o le au a le tatou atunuu, ia tatou galuega faifaatasi lea e tatou te tapena, e tapena la e le Samoa ua tasi ia ma i latou foi ia i le fua ia le welcome e faafeiloai ai le tatou au, ia ae tapena e le leitio ia ma ni tama tuai o le Manu Samoa o i Amerika nei o mafai ona faafogafoga mai, ia e tapenaina ia le vaega mulimuli po le Aso Sa. Ioe, po le Aso Sa pe a uma taaloga, ia o lo o i ai la ma le matou pepa o le Meka, ioe, e fesoasoani ai ia e faatupe. O le matou faiga o le tupe e maua i le matou tapenaga e tuusao lava e tofu le tama e valaau ma lana teutusi. Ioe, tuusao lava i lima o tama taaalo, lima o le au officials, o lima o i latou o lo o fai ma faiaoga, e tuusao lava i ai le teutusi, ioe, a le tama taalo. Ioe, ma i latou uma o lo o omai. A faapea e toalua 10 le malaga o lo o omai, ia o le 20 foi lena o teutusi, ioe, e matou te tapenaina e ave uma lava e tuusao lava i tama, ia o latou o lo o tauina le taua. E pei e faapena le faamoemoe, ia o lea foi o lo o faatauina la le matou pepa, ioe, e $5 i le poloka e tau o le Meka Bingo, pei e tau faapena lona faauigaina, po o le Meka Sheet, ioe, e $5 i le poloka, 75 poloka le pepa e tasi, o lona uiga e 375 le sheet e tasi faapea. Ioe, valaau mai le tatou ofisa, o oe lena e te lagolagoina. O le faamoemoe, o a mea matou te tapenaina, e leai ma se sene e tasi matou te taofia, e oo lava i le po lea i le taimi o le Siva Samoa, o a ni alofaaga o aiga, se pene e tasi faapea matou te le pule ai, matou te le tago ai. O le faamoemoe maualuga ia ave le fesoasoani a tama fanau a Samoa i Kalifonia nei, e ave, ioe, e tauia ai lo latou tautiga, o lo latou afu, ioe, aua lava le avea o le fua a le tatou atunuu i ni mea nei o lakapi ma faagatama. E le faigofie, e le faigofie ia auala, a o sia foi mea se i o tatou aoga ai i lo tatou atunuu. Lagolago mai, ioe, valaau mai i lau telefoni 562, o le tatou leitio, ia ma le susuga ia Filitoga Lameta. E pei o le foi sa leva ona tautua i lana Manu Samoa e le gata o le taitoafitu, ia a o le toa-15. A o faafogafoga mai tatou uma sa taaalo i le tatou tautua i le tatou Manu Samoa, lei valaau mai moomia lava lo tatou omai, ioe, ma acknowledge ai outou i lea po, ia aua foi manatua, outou ananafi, a na leai ananafi, e leai se aso. Latou la o lo o taaalo i le taimi nei, o le latou tapenaga e fua i ai le aso a taeao ma tupulaga fai mai. A lelei faatumauina, ia omai tupulaga o tumau lava le au a le tatou atunuu i luga i lea vaega e le o aveesea ma le ipu, ia, ma le filifiliga o au o le lalolagi. Taua tele la le vaega lea, a o e faafogafoga mai oe e te support pe te sau mai i Manono, Apolima, Savaii, Upolu, Manua, Tutuila, o Aunuu, o fea lava, Samoa lava, o le Samoa. Ioe, $5 le tau o le poloka, 375 le sheet atoa, ioe, valaau mai i le telefoni, ia, pe a e manaomia e te fesoasoani ma togi sau maa, ia aua lava le lagolagoina o le au a le tatou atunuu. Taunuu mai nei i le aso 27, 28 taimi o taaloga, ia o se taimi e muamua, le vaiaso lava lea e taunuu mai ai nei i le masina o Aokuso. O lona uiga o le aso 28 o Aokuso o le a faataunuuina ai ia taaloga i le aso mulimuli o le tournament, ia ma fai ai loa le faamoemoe lea o le tuuina atu o meaalofa, ioe, a le tatou community Samoa i inei, ia e fai meaalofa ai i tama taaalo, ia mai lava i le head coach, faasolo mai ai i le au ofisa, o le au fomai, seia oo lava ina laugatasia, ioe, o le faamoemoe maualuga, ia e $1,000 i le teutusi a le tama taaalo, ia faaopoopo ai ma nisi vaega o le sailiga tupe, ia ma i latou uma. E le itiiti la le matou faamoemoe, e le itiiti la matou tapenaga, ia aua lava ia le lelei ia ma le alofa i tama fanau o le tatou atunuu. Ia, e le gata i lea, o le vaega o le life insurance, o le life insurance ia po o le FFS, le igoa o le tatou, o lana product, o lana main product, o le Index Universal Life po o le IUL. Ioe, e i ai la vaega ia, vaega e taua o le living benefits, tele na matalanoa atu ai. E ala ona taua o le living benefits, ia o le a lava le tupe o lo o deduct mai ia oe, e mafai ona e faaaogaina le tupe lea a o e soifua pea. Ia, pei e foliga mai pau lea o le insurance o le life insurance e lea e tau maua ai ituaiga tulaga faapea. Living benefits e mafai ona e faaaogaina, lona uiga e mafai ona e loan mai ai a o e soifua pea ma e faaaogaina le tupe o le life insurance. Lea e le gata o le living benefits, a o le vaega e taua o le cash values, ia e i ai la ma le vaega lea e mafai ona e faaaogaina mo faalavelave faafuasei, o maliu, o faaipoipoga, pule lava oe po o le a le ituaiga faalavelave e te, ioe, e te faaaogaina i ai, ae mafai ona faaaogaina i lalo o le category lea o le cash values. Faapena foi la e fesoasoani tele i lau retirement. Ia mo nisi faaaliga, mo nisi faamatalaga atili ina ia malamalama, telefoni ane pe fesootai mai ia le afioga ia Mataafa Ratami Fatilua i le telefoni 971 323 4732. Toe faafofoga mai Mataafa Ratami Fatilua ma Laau i ai le telefoni lea 971 323 4732. Fesili i ai e faamalamalama atili atu ia te oe ia le life insurance. E aoga tele aemaise lava tatou i atunuu i fafo. Ioe, ia aua ne i tupu ae faaletonu faalavelave, ia ae tausaili se mea, ioe, e tua i ai i toe taimi o le ola nei. Ia pe valaau ane foi i le tamaitai i le faletua ia Cherie Fatilua i le 503 328 4649. Toe faafofoga mai, telefoni ane ia i le faletua ia Cherie Fatilua i le 503 328 4649. Ia, e manatu o nisi na aua ne i galo, valaau mai sau koko Samoa ina ia mafai ona tatou lagolago i lo tatou Malo ia ma fai faatoaga a lo tatou atunuu. Koko Samoa ma outou, tupe ma latou, e leai se matou i inei. Ia pe faapena ia lau faafofogaaga Samoa. Nisi na vaega, ma le vaega mulimuli lava o le tautua, o le tatou vai o le Asia. O le tala moni lea lau o le uo mamae i Samoa, maua lou tala fiafia nei, ua foliga mai ua hopeless. O le mea na tupu i lona vae ma ua foliga ai ai ua tigaina na ou valaau i Samoa ma ave i ai fagu Asia na o le lua lava i le aso 3 aso talu ai. Ae ua ou faafetai i le Atua, valaau mai nei ma momoli mai le agaga faafetai ma melotagi mai le uso, faafetai tele, ioe, as a life saver ua manuia, ioe, i le inumaga i le Asia, tasi lua fagu, pau lava na o fagu na ave i ai, ua laveai ai le soifua ma le ola, ia o lea foi ua o ma paaga, ia o le mea lea, o le tatou Asia, fagu Asia, e le toe tau faamatalaina, ioe, ona o le tatou taimi ua vave, ae o le vai e aoga mo lou soifua ma lou ola. E le tau faamatala po o le a se faamai e aoga i ai, pau le tala o le fomai o musele o outou tino, soifua maloloina musele o tatou tino, o le malosiaga foi lea o tatou e feagai ai ma faamai o le ola nei. E le, ou te le o fai atu pe promise atu a mea o le a kiu ai le mea lea, lea mea, ae o le vai lava ia, o le vai o le fomai o musele po o cells o le tagata soifua. Ioe, valaau mai i le telefoni mo i latou o faafofoga mai Niu Sila, valaau ane i le 021 292 3601. Telefoni muamua lena mo Niu Sila, mo le Asia, ioe, ia o le vai ma le gel, ia po o le lotion. Telefoni Niu Sila 021 292 3601. Le isi telefoni lona lua i Niu Sila lava, 021 208 2571. Toe faafofoga mai 021 208 2571. Telefoni na e lua i totonu o Niu Sila mo Ausetalia, faafofoga mai o le telefoni muamua i Ausetalia o le 034 454 1413. 034 454 1413. Fesili mo le tamaitai o Lucy. Ioe, o le isi telefoni i Ausetalia lava, ia valaau ane i le 041 614 2715. Toe faafofoga mai le isi telefoni i Ausetalia o le 041 614 2715. O mo tatou i nei i Amerika, Amerika Samoa, ioe, ma so o se territory o le atunuu nei o Amerika, valaau mai i le 562 370 0062. Mo i tatou i Amerika Samoa, valaau mai i le landline, i le landline o le 562 248 2471, po o le telefoni o le fale, ioe, e te valaau mai ai 562 248 2471. Ia, ou te talitonu o vaega mulimuli ia o lau tautua ma le auaunaga mo oe Samoa, ona ou tuua ai foi lea o le tatou nofoa faasalalau i lenei itula afiafi. Ou te le i tuua la, masani lava ona faauma atu lau auaunaga mo oe Samoa. O le aso o le a faataunuuina ai ia le tusi e pei ona poloaiina ai ia lenei tautua ma lenei auaunaga ma le community Samoa i totonu o LA nei, ia e matou te avatu ai se tusi e faamanino ai le mataupu ua lagalaga ai ia lenei alaleo ma le community Samoa i inei i Kalifonia, ia i lo tatou Malo o lo o i aao o le faigamalo ia le taumafai e saili ia le tulaga faafaigofie ona ave le agalelei ma le alofa o le diaspora po o le diaspora tagata taape o lo tatou atunuu i le lalolagi, ioe, tapena mai se app i Samoa e tatou te lafo aso ma tatou velo maa i ai aua le tautuaina o lo tatou atunuu. Ioe, e ese mai le remittance, o le remittance e indirect, e tatou te o i o tatou aiga, o tatou aiga fai faatau faatoa maua ai se avanoa e maua ai se seleni e faaaoga mo le atinae o le tatou atunuu. But o le app lea e talanoa atu ai tatou, is a direct, e direct ia lana tautua e alu sao lava i le faigamalo po o ai lava le faigamalo o lo o tulai mai. Ia tatalo ae ia aumai se tali lelei, aumai se tali faamanino ma faamalamalama e le Tamaitai Palemia ma le tatou Faigamalo, ia aua lava le manaoga o Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia e faaiu atu faapena le tautua Samoa, ou te le i tuua le tatou nofoa nei, ia e o upu masani lava i le tatou Faigamalo o lo o tulai mai. Malo le tautua, malo le faamalolosi, malo le finau, malo le lototetele. Pau lava o lenei, ia tumau ia te outou le alolofa ia Samoa ma ona tagata. Saili muamua le manuia mo tagata lautele, ona maua lea o lo outou manuia e faamanuia outou e le Atua. Itiiti foi le manuia o Samoa ma tagata lautele pe a outou faamaoni i outou tiute ma faiva. Aua ne i tatou toe tilotilo pei o faigamalo talu ai, faafetai i mea ua faia, a o le lautelega o le tautua ina ia saili le manuia o le tagata ma se vaega o ni tagata, ae laitiiti ai le vaai i tagata lautele o le atunuu. Faamoemoe maualuga lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Sui Palemia, o alii ma tamaitai o le Kapeneta, o le Fofoga Fetalai ma lana Sui Fofoga Fetalai, o le Taitaifono, ia tainane foi le isi itu o le Itu Agai, ia ma le Palemene atoa o Samoa. Manuia outou faiva uma. Ioe. Alolofa ia Samoa ma ona tagata, tumau le faamaoni, ou te le faaaogaina i le mea tau o le amiotonu. Aisea? Leaga e le se upu faafalefono le amiotonu, o le upu faafalefono o le faamaoni. Tumau le faamaoni, faamanuia e le Atua. O le upu o le amiotonu o le upu faafalesa. Ioe. Ma e oo foi lava i le falesa, e leai se isi o tatou na te maua le amiotonu a le Atua. Tatou te fiu e taumafai e saili na o le fia amiotonu, leai se isi o lalo o le la e amiotonu. Maua lo outou faamaoni, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le mamalu o le Kapeneta e tautua i Samoa. Saili muamua le manuia o tagata o le atunuu, ona faatoa maua lea o se mea, ioe, mo outou. E sili atu faamanuiaga a le Atua mo outou, a le o outou o a outou fanau, ina ua moni lo outou alofa ma lo outou agalelei ia Samoa. E le tuulafoaia, e le tuuaunoaina outou i le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Aisea? O upu o le alofa e avatu sao ma e tuusao atu lava ia te outou. E tou te le alolofa loa ia Samoa, o se Malo e vave foi ona pau. Vave foi ona pau maulalo, ioe, ma le toe fiafia i ai le atunuu. Ae a outou alolofa ia Samoa ma faamanuiaina outou i outou ala uma, e fiafia le atunuu, fiafia tagatanuu o le atunuu ma faamanuia outou. Faamanuia foi le Atua i outou ala uma, manuia tele oe Samoa. Ia, o le tatou pese lea, ou te le i tuua le nofoa nei, ou te faatofa atu ia te oe, ou te faamalulu atu. A ua i ai se upu ua sasi, le tautamalii lau faafofogaaga, e poto lava le tautai, ia ae le atoa i'a o lona vaa. O le mea lea, ou te faamalulu atu i le atunuu, o i ai se sese o le tautua ma le auaunaga, se gagana ua sala i lau faafofoga, lafo i nuu le aina e pala i ina ma timuia ai, e te le toe faalogo i ai ma e toe vaai mai i le tautua ma le auaunaga. La outou auauna masani, Tuilaepa Faafetai Lio Sua. Tatou toe feiloai i se malama o muamua. Mo le taimi nei, soifua ma ia manuia. Ave lou ola ia aoga, Le Alii e auveau. Ave o aso ua totoe, E via ai lau afio, O lou alofa ua naunau. katoa ia fai mo oe e faavavau. Ave ou lima ia fai ai mea e aoga ia te oe. Ave o vae ia aoga e femoe i lau feau. O lou alofa ua naunau e auauna atu ia te oe ia e talia katoa ia fai mo oe e faavavau.